Тухон хаандан мумаана питим яла. Кыра ордах питтен олох кэнники булохум баарбаппын, кимиэрэ хотторохум баарбаппын, куруук ону дьолуна тигин. Хону манна холбу манна мохтуора мөлтөх болгон тугун тохту туоратаа тигин. Холобур компьютера кэн туга бо компьютерген тохтуха тигин биин тохтуха тигин үөрэнэ тигин хатигин. Омок тылын билбэп омок тылын үөрэтэ тигин. Орда бартыр. Хайда хайда нар хайда хайда ханада. Нар хайда хайда ханада. Бу саска үөрэнэ жа бартыр. Николай Кириллович, наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Олох биир час бүттигинэн ахан қалды, не час. Интернетке киинте кэпсэтэ хоннук буолар. Онон же кыдьык эйиэхэ бу тус олоххор ситиһиини, доруобуйаны туох бар үчүгэйи бу хаха хэрин олохтоохторун аттарыттан. Онно мэхэн абар эйиэхэ бу Дьокуускай онно саха хэрин бочуоттаах гражданина диэн аат иҥэри ханаада хаян даҕаны. Тоҕо дьэтэр 12 сылы быһа бу оҕолор хайдыларга анаабыккын де. Онон дьэ мэханабар эйиэхэ бу хаамай бочуоттаах ааттары батын иҥэри ханаада. Она биэхэ ыҥырыбытын ылынан кэлбиккэр барҕа махтал. Оннуттан күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр тайм-аут биэриини хас чэппиэр ахсын көрүн, аныска эфирдэргэ биһиги сыл бастыҥнарын ыҥырыахпыт. Онон дьэ бары хас чэппиэргэ 2 чааска быһа эфиргэ көрсүөхпүт. Үтө күннен күндү күөх экраны көрөөччүлэр, күндү спорду таптааччылар уонна хапсаҕайы сэргээччилэр эһэханан саҕа көрдөрөр уонна иһитиннэрэр компания каналыгар уонна Маман каналга YouTube трансляцияга быһа эфирга таҕыстыбыт. Ол курдук оттон манна хапсаҕайга олус улахан республиканскай турнир МВД бириһин быһа биэрдин көрө олороҕут. Ол курдук дьэ билигин сотору кэминэн оттон биһиги күүстээх отубут бары таххан киирсиэхтэрэ манна Бу эбиэт иннинээҕи программаҕа 90 килоҕа диэри уолаттарбыт номнуо тахсаннар туста охсубуттар. Билигин 90 килолаах эр дьоннору көттөрөн саҕалыахпыт. А көбүөрүттэн хапсыһыны эһиэхэ анааммыт тириэрдиэхпит. Ол курдук оттон иһитин кытта бүгүн бииргэ үлэһиттэрэ спортивнай комментатор Дьулустаан Захаров. Ону таһынан миэхэ бүгүн сотору кэминэн эмиэ манна иккис комментатор тиийэн кэлэн эһиэхэ анаан кэпсиэҕэ-ипсиэҕэ. Дьэ билигин оттон 90 киллээттэргэ Николай Попов, Гаврил Сивцев бу уопсайа 90 килоҕа 27 бөҕөс баарыттан манна тэбистэннээх уолтар олох олбохтор иһин мантан киһэ телевизорга бэйэҕит көрөөрүн ону механавар олох интэриэһинэй уонна олус үчүгэй киисилэр буолуохтара. Николай Попов нам, Гаврил Сивцев нам. Николай Борисов, Ариан Мярин бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ис дьон сотрудниктара тустар түһүлгэлэригэр 90 киилэ ыйааһыннаахтары көрөллөр. Алексей Нэрэ. Кустулов орто Халыма, Хадырга минуттан уолтар тахсаннар киирсиэхтэрэ. Билигин оттон эһиги нитиэр Николай Попов Нам улууһун бөҕөһө уонна Гаврил Сивцев Нам улууһа тахсаннар хапсыахтара. Былырыын манна 9 киилэҕэ эмиэ олус элбэх хапсааччы кэлэн киирсибиттэриттэн эрэллээхтик бастакы миэстэни Алексей Кутуков ылбыта. Кини бүгүн эмиэ таххан күбүргэ тустууга эһиги ниитэр дьэ бу Николай Попов Нам улууһа тахсан утарсааччытын кэтэһэ турар. Кини утарсааччыта Гаврил Сивцев эмиэ Намтан төрүттээх уол таххан хапсыһыаҕа. Николай Попов оттон көрөрбүт курдук олордоптур буолбут уолбут бу бөҕөс уруккута Дыгын оонньуутугар хаста даҕаны кытта сылдьыбыта. Бэйэтэ многоборец быһыытынан биллэр. Билигин кини эмиэттэн бу эмиэ спортивнай журналистика өттүгэр үлэлии-хамныы сылдьар эдэр киһи буолар. Киниттэн билигин хата киирсэрин көрүөхпүт. Бу киирсиэгэнтэн Николай Борисов Үөһээ Дьааҥы уонна Ариан Мярин Томпо хапсыһыахтара. Нэрэ көрбүт курдук Николай Попов уонна Гаврил Сивцев хапсыһыылара саҕаланна. Хапсаҕай көрбөтөхпүт биһин оттон олох маннык таһымнаах күрэхтэһиилэри быһа эфиргэ холбоммотохпут иһин хастааны ый буолла. Ону да билин көрөппүт. Кини утарсааччытыттан Гаврил Сивцев оҕолорго республика биир күүстээх хапсааччыта буолар. Кини сааһа олох эдэр. Ол эрэн кини билин оҕолорго таххан эр дьоҥҥо таххан эмиэ олус бэктээхирдик хапсыһа сылдьар эр киһи буолар. Федерация кубогар Нам улууһугар бу эдэр ыччаттарга кини бэйэтин бу тугун олох үчүгүйдүк көмүскээн эмиэ бэртээхэйдик киирсэн Нам хамаандатыгар наарлаах оскуолалары аҕаллаабыт бөҕөс буолар. Онон дьэ хата киирсии буоларын көрүөххэ Николай Поповка бу үрдээх кэнники кэмҥэ тэтэнээхтик киирсэ сылдьар уол таххан утарылаһа сылдьар. Мэхэнавартан тэҥ хоос киирсии буолара улуу Николай Попов Николай Попов төһө даҕаны туох арый биллэр спортсмен буоларын быһыытынан кини утарсааччыта эдэр кэскиллээх онуттан чаҕылыйа сылдьар уол диэн этиэхпитин баҕарабыт. Нэргиси салҕанар ким даҕаны о где билигин Гаврил Сивцев утарсааччытын кэннэ тахсаары гынна бу бөҕөс оттон быйыл Ааспыт сылга ыытыллыбыт Андроһоп бирииһигэр Тааттаҕа олус үчүгэйдик киирсэн бээтин ыйааһыныгар ыччат уолтарга бастаан баран салхыы абсолютнай түһүлгэҕэ эр дьоннору кытта эмиэ олус таһаарыылаахтык киирсибитэ. Полуфиналга тиийэн баран Павел Березиҥҥа кыл мүччү кыайтаран күрэхтэһииттэн туораан хаалбыта. Билигин кини Николай Попов диэнтэн тимир курдук эттээх-сииннээх кыахтаах бөҕөһү кытта киирсэ сылдьар. Дьэрэ билигин Николай Попов атахха киирдэ, уонна туманта кини ыыппата буолуо. Олох сүүрдүк киирэн. Ох, декоттарын кэбистэ. Дьэ уотурбут хапсыспыттара номнуо 2 мүнүүтэттэн тахха ааһа оҕуста. Билигин онтон кинилэр уопсай быраабыла быһыытынан 4 мүнүүтэ киирсэллэр. Үстэһэр Оо, хада бу! Көрөбүт курдук Гаврил Сивцев, утарсааччыт Николай Попову биир күүстээх оттон бу күрэхтэһиигэ оттон кыайан хотугар бир хапсаадьыты үһэттэн күлээритэн төрт балга түһэрэн кыайын ситиһэн дьэ эдэр уол өссө күүскэ сайдан иһэрин көрдөрдө. Онуттан Гаврил Сивцев мантан ылата биһигинини дьэ улахан күрэхтэһиилэргэ элбэхтик көрбүт буолуйа аныгы. Дьэрэ билигин Николай Борисов Верхоянскай Үөһээ Дьааҥы эдэр кэскиллээх хапсаадьыта таҕыста уонна кини утары Ариан Мярин дэбилин хатлааһыны көрөбүт. Гаврил Сивцев икки атахха киирэн салхыы синньигэс биититтэн кууһан сиһигэр көһөн бу атаҕынан киэҥник хардыылаан киирэн зашагование албаһы оҥорон үрдээх кырыһылы албаһы көрдөрдө. Билин дэ эһигин инитэ бу Николай Борисов оҕолорго Россия призера буолар финалиһа күнү тустууга кини сааһа олох эдэр билигин кини 17-тигэр 16-тыгар уол буолуохтаах уонна кини утары Ариан Мярин. Ариан Мяринеттон Томпо ула билин кини сылфуга үрэх кыһатын ыла хаджар онтон биһи уолу элбэхтэ көрбөт булахпытына де билген бу ханда кисерин көрүлэн эребит мантан бу кортилерге кисере улу капсара диэн онтон бидди көр түспүт киһи өрүү көртөһө киссе хапсыһа сылдьан баартылыр онтон билин бу уолтар мантан биһи көрөт кибирбит неме элбэхтэ кергетеллер булуя саныбын. Дere Көрөбү Николай Борисов. О кады билин утурсачыда Ариан Мярин атаққа керін уолун әдір қапсажыды ырхан балахыня тутан турар. Унаттан билин атаған лох ыппат. Көрөбү күдүгөттө бу Николай Борисов эр жонноргытта бастыгытын таққан қапса хайжар. Кенеттон оскологолору кис кисерете бу кемнерге диэри. Унаттан билин көрөбү күдүк атақтадан кебehen халқы суллан қалла энигынан кыргы кыны хитисте Ариан Мярин. Томпа Сувуфу. Хотулуулинге федеральный университеттен тон сылын ақсын күштәх мастырдар өскү үйіне сайда тураллар. Оннотон қапсағайынан бәлереме утумнақты әтчілер олтар әлбәқтер. Олықтан мидестере де білген бұл көрі бүкіндік Ариан Мярен. Дәрі білген олыс интехне киси болуға Игорь Сафарнеев. Намулуға онна Клим Иванов Бүлі. Білемнен ехтері Пантелеймон Наумов, Павел Верховцев. Жолығы жуға кейсілер амантanya болатылықтара, мантан кеха үрүй бихин тебиге болун. Онотон билер көрөр жонно гутугар бараларыгар этен маман каналга холбонун, онотон МВД бирихигер капсаага улахан түһүлгэ ытылла турар денге сыттытыкырын сөп. Онотон механавар бу капсагайдары көрөн хөлбэх киһи үөрен көтөн кыдык тааны күчтаах уолтардаах улахан капсагайдыр уолтардаах эбитти саныыр доннор манны калаңыт көртихине иле харакытынан көрөкөтүн сөп. Ол бетер маман каналга холбоноңут эметтон берине бу трансляция көрүң. Дере Игорь Сафарнеев кыһыл муннук таққан киссен кейтен ыга хаджар кине турсачыдоттон Клим Иванов, Клим Иванов бүлүү уола болар. Бу олтун сүддән настроениялах ол болатчы курутун кураттиге кыттар кетаққа субду түһәтлән әлбәттә кайтлачы бу богос онуттан бу Клим Иванов бәтеттон о када Игорь Сафарнеев атака кидде онуттан турсачыдын коттарын кебисте. Игорь Сафарнеев тен текитигинче он тет сыл түмгүнөн саха херин хамай бастыгы бастың чулуу хапсаажысын үрдүк сүкпүт спортсмен хыджар хигинни иннигитигер онуттан бу Игорь Сафарнеев бәтэ намтан намга билген олорор намгаттан баарныгынан үлелир он таханантан бу богос быйыл хатыр агай конта агай конуганнара төр Дальний Восток көңүл тустуга Дальний Восток нөрүнгүри коркытылуут Дальний Восток чемпионатыгар олох үчүдүк тустан 2 место болла. Дәрі билген Игорь Сафарнеев атака кидде, оны турсачытын аргыйдык сулларан кыйын хитесте Игорь Сафарнеев. Игорь Сафарнеев өтөн бәді бөлүттөн төрүттен оларын билген намга күтөттен нам хамөттө бир мааны күтөтө бола хаджар бакыры ондан атын солун көмүскүр. Онда кини бир дойдулаан Клим Иванову сулларан нам хуман термето урдаак наарлагаш кону ағалла емит бихиге этиэп бажамагарабыт. Игорь Сафарнеев олус кыры хөдүк сулларан баттаха кыйын сетисте. Билинде салхытон Пантелеймон Наумов сунтар, онна Павел Верховцев. Мә хаңалас модун кисеттереди бу. Әме олох жүгө киси болуга, мен аттан эме моксыны бәм катайбын Пантелеймон Наумов Саха Республикадан бу яһанын эме бир лидери болар. Аны таханын кенеттон бәтә Республика Петрелсе бирин чемпионна қаңлас қапсаған категория кыйлага МВД бирин призера Альбак республиканский кортилер кыйлактыра котулактыра болар. Оны таханын кене Российская Федерация көңүл тустугу спорту мастера кенен туры Павел Верховцев. Павел Верховцев эметтон кене кемнерге күскө капса капсайдан ол болар. Бу болтун үйөрүнө сылларыгар хабарсы корукка тиен бу Қапсағай Федерациятын арыян Қабарсқа дәреме Қапсағайға сығыран тәббит бауыс болар. Онна тоңхан көрттейінік ұйтан Қапсағай ұлған бу таз дойдлуга тақырығырме жөй үлелері оңыр хөджетки ені тепте мағарау. Білін кене манна сақа херигер үйраған бүтерен келен модун спортивный кейінігер Лекіне кеох муттан қапса хajар. Дәрі киси салғанар Павел Верхусовтан шөббат қамсатын көрді, оларын көтөрөн кебисте. Бу киттели хатыр Пантелеймон Наумовтан Сунтар командаттан Манчарын оларын быйыл ме кыттын ол бута гохон килега оларынтан анно кина гохон тустубута билин бу тогон киле хапса хаджар яхана таккы кудду көрөбүн мантан торттан көрдөккө онтан Пантелеймон Наумов мехеген меттен бир хамай чувстволах албак албастардаах элбэх приемнаах капсаажытынан биллер киһи болар. Удер бу норокка кирен икки даха кирен салхы утарсаачын тери көтөн. Кылбар кыйын Пантелеймон Наумов Сунтар. Сахайын спортун мастера капсайга мындатан күн тустугар Российская Федерация спортун мастера Пантелеймон Наумов утарсаачытын ол сүйді сулларан бәттәхай кыйны седисте. Билигинде катлаһын көрү бу Павел Верхосов бәтә түһәтлән сагалаабыт эбит қаңасы литинен атаха иере хатаабыт онтон икки хонон анныгар илитин уган Пантелеймон салхы билеген лаппыян шобадык төбөтүнен кирен бу кедакка түһән тиери көтөн басы кыйтын соруна. Уопсая бу кураттыгаттан 477 477 капсаажыт мин диэт уолтар кэлэн кисе хажыллар дәрі билген эһиги инитер иккен бир спортивный дыбырыска сахахерен тон бары көрүннерин центрыгар эрчиллер уолтар тагастылар модун спортивный кинге эрчиллер уолтар Вячеслав Наговицын модун аунтаханан кинини утары Андрей Тарской модун таханнарда кесенерлер уолтар кеме бәйбелерин чөйдүк билселлер Вячеслав Наговицын эме өркемнегеттон аухон килага кисибите билигин бу былыры былырыңыттан яханы таккан тогон килага кисе ажар Вячеслав Наговицын бәден намтан төрүттә бу кылмынтон капса ажар бөгөс кини турсачы Андрей Тарской көк минуттан бәте вяхажаңытын төрүттә бу отыр кентон Петр Никитевич Бурцов Саха Республикатын төлөх мастерыгар эрчилленнер эрчилленнер кеһеттен кеһая ахсын эрчиллен бу хапсагай кыһатын бара хаджар багастыр көрөбү кудук Вячеслав Наговицын турсачытын бидадаганы тари баккара элитинен тайнатарын кебисте чөбадыгы жина хапсагай аба оңордо Вячеслав Наговицын тон Аллах шөйдік кейтен суллара. Жара билин хигин интертаслар Иван Борисов, Мә Қаңалас, Роман Жирков, Кебәйе. Көрөккайың да киси боларын бу Иван Борисовтан бәдә Мә Қаңаластан төрүттә биликини Кутугулу Илиңи федеральный университетка әрчиле хаджар өрәк кыһатналар. Онуттан бәдә хотурдаата бу республика чемпионатыгар аспын нәдәлләгә көңүл тустуга биһиге атып тустук бут Николай Сакача биригер ол үчүдүк кисен экис местә тагыста. Тоғын кекилләтергә билигинде Иван Борисов утары тахан капса хаджар Роман Жирков кебәйе. Роман Жирков кебәйттен бәдә Азия оғлары призеры болар. Меттон капсагайы Муннугутта хандерде кайын кебәй мукучуттан төрттә Михаил Васильевич Иванов бир бастыкы итиләчте болар. Оннар чилленде бу Роман Жирков эме Ағодан баладаны әббәк кортейлерге кыттан чүнді керсетләбит бол. Халқы бу андагара Улуханна кепилебете екайын кине оғартағана бу толухан кыпсажы болуға болга биһиги эрилбит дах улахан диддоннар бахтарата онта Роман Жирков хандагарари нерген таппаккадо әбетер бәйта чүнді кисен о көрө көрө бүкүндүк Иван Борисов Роман Жирков бите хононон таныккон атака кирен сөбадык хаян котан берен Иван Борисов отырсачытын сулларан бәт кырыхылы көн хитисте Иван Борисов алхы кисеркипке тагыста. Бакета атактабыдан халкы сөбадык Туора хадьайан киһитин сулларан дьэ Иван Борисов кисэргиргэ тахсар чиэскэ тигистэ. Дьэрэ иһигин нитер Александр Халыев кыһыл муннук Таатта биир эмиэ Сахабыт сирин бастыҥ бөҕөһө Йыккайын Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа Хаҥалас хапсаҕайын призера Роман Цыпанин бириһин абсолютнай чемпиона Бөҕө Тарахай бириһин призера Александр Халыев кыһыл муннук уонна кини утары таҕыста Саха сирин аатырбыт хапсааччыттартан биирдэстэрэ Былатыан Саабынап Үөһээ Бүлүү. Былатыан Саабынап дьэ уол харда киирсэрин билин көрүөххэйиҥ. Бу эмиэ Саха сирин биир аатырбыт хапсааччыта буолар. Былатыан Саабынап ок дьэ бу Александр Халыев ичэ бэйэтэ түһэтэлээн көбүөр таһыгар үктэнэн кэбистэ. Былатыан Саабынап онтон Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа булар Петр Алексеев бирииһин чемпиона Петр Алексеев бирииһигэр абсолютнай кыайыылаах буолан Саха сирин республикатын чемпионун аатын сүгэ сылдьыбыт бөҕөс Былатыан Саабынап. Уһаттарылар көтөҕүллэр чемпиона, Манчаары Спартакиада көтөҕүллэр чемпиона Алексей Варламов Иванов. Аҕырыллаллар Россия уонна Аҕырын спортун маастара Сергей Окороков Амма икки сиэстэрэ уонна Саха Республикатын спортун маастара Николай Парников Намылуха. Бэлэмнэнэллэр аҕыс килэлээхтэр бу көһүөттэр Егор Винокуров, Нэрэ былтын саамына буттан киһитин маны ыйдьар. Көрбүт курдук бу Былтан саабына буттан хаһан баҕарар бүтэһик күннэргэ үлэлээн утарсааччытын сулларан кэбиһэн сөптөөх киһи буолар. Киниттэн кыайан иһэҥҥин үс-түөрт күн хаалбытын кэнниттэн даҕаны киһи босхо барбат. Тоҕо дьиэлэриттэн былтан хаалына үксүн үгүс хапсыһыыларын барытын аҕай күн хаалбытын кэннэ суллартааччы быһырыга диэн хайдах буоларын билин көрүөхпүт. Былтан саҕана оттон бэйэтэ Юрий Старостины, Увар Тимофеевы, ону даҕаны атын күүстээх бөҕөстөрү кыайтыы сылдьыбыт киһи буолар. Ону да кини көҥүл тустуугар Федерация спордун маастара, Азия оҕолорун тыһыынча сыллардаахха Азия оҕолорун бирииһин кыайыылааҕа буолар. Былтан иннигинэн дьэ улахан тустуук буолар. Улахан тустуук, улахан хапсаҕайдьыт билигин иһини тиэр быһыдьар. Онутун Былтан хаҕына бэйэтин олоҕун хапсаҕайга анаабыт киһи кини билигин Модун спортивнай комплекска эдэр оҕолору хапсаҕайынан утумнаахтык эрчийэн эмиэ оттон бииртэн биир күүстээх оҕолору, күүстээх хапсаҕайдьыттары иитэн таһаарталаан иһэр киһи буолар. Александр Халыев оттон бэйэтэ быйыл армияттан сулууспалаан кэлэн, үөрэҕин бүтэрэн баран, армияҕа баран сулууспалаан кэллэ. Уонна билигин бэйэтин төрөөбүт дойдутугар Таатта улууһугар оннуттан кини оҕолору көҥүл тустууга эрчийэ сылдьар киһи. Ылан дьэ Александр Халыев өркөннөргө эмиэ манна Модун спортивнай комплекска эрчиллэн таһаарылаахтык киирсэ сылдьыбыта. Онтон дьэ билигин бу көрөр бу курдук хапсаҕайынан күүскэ эрчиллэн Саха спордун маастарын норматын тута олордо. Ол эрэн кини корочкатын билиҥҥи туругунан ыла илик, сотору кэминэн ылыахтаах. Онтон мастер булуга туох баар условияны барытын дьэ оҥорон баһаран дьэ киһи Александр Халыев. Ахсаанны биир-бииргэ билиҥҥи туругунан Болтан Саввинов хапсыһыыны кыайан иһэр. Кыайтаран иһэр биир-биир ахсаанынан Александр Халыев кыайан иһэр тоҕо дьиэтэргэ ортон кини бүтэһик баалы бэйэтигэр суруммута. Ахсаан биир-бииргэ Билиҥҥи туругунан Александр Халыев хапсыһыыны хотон иһэр. Дьэ Былатыан билигин тугу гынар эбит? Александр Халыев Былатыан саамнап көрсөллөр. Ол Александр Халыев Былатыаны кыайбыта. Онтон ыла ый аҥаара ааста. Дьэ 15 күн хаалла. Былтан саҕана билигин киһитин хонноон анныгар угукта. Онтон ыга сылдьар. Ох, Александр Халыев бары куотан хаалла. Хэттэ күннэ хаалла. 5 күндэ. Билиҥҥи туругунан онтон Александр Халыев хапсыһыыны кыайан иһэр. Бу 5 күннэ хаалла. Уну көрөрбүт курдук биир-биир ахсаанынан ыраас кыайан иһитистэ. Александр Халыев Таатта. Александр Халыев оттон быйыл бэйэтэ былырыыҥҥы Дальний Восток чемпионатыгар тустууга 14 киллэхтэргэ эмиэ тустан үһүс миэстэ буола сылдьыбыт бөҕөс. Онон дьэ бу уол мантан элбэхтэ биһи бу уолу хапсаҕайга көрөрбүт буолуо. Ону таһынан то бу Александр Халыев көҥүл тустууга быйыл Иван Тарский бириһигэр эмиэ бэйэтин күүһүн холонноро буолуо диэммит саныыбыт. Дэрэ билигин халқы эме олус интэриэһинэй киирсии буолуоҕа, ол курдук Алексей Захаров Амма, Владимир Соколов Хаҥалас. Дьэ бу икки эдэр кэскиллээх бу сотору кэминэн тоҕоһун киллээхтэргэ биһиги лидердэрбит буолуохтаах уолтар таххан хапсаһан эрэллэр. Алексей Захаров бэйэтэ Амма көҥүл тустуу оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Онно кинини утары Владимир Соколов Хаҥалас улууһа, Хаҥаластар биир эрэллэрэ буолар бу үөһээ ыйааһыҥҥа Владимир Соколов оттон эмиэ олох күүстээх хапсаадьыт буолан эрэр диэххэйиҥ, хамсаныылаах баҕайы уол, ону таһынан оттон бу бөҕө соҕу сылдьан көҥүл тустууга кимиэхэ даҕаны бэйэтин ыйааһынар олох кыайтарбатах уол буолар. Көҥүл тустууга эмиэ үчүгэйдик киирсэр. Алексей Захаров оттон билиҥҥи туругунан Амма улууһун тобу тоҕоһун киллээхтэргэ бастакы номера буолар. Кини билигин тон СУФУга үөрэх кыһатын сылдьар. Билигин да кини Батарамата көрдөххө Алексей Захаров формата киирбит курдук. Былчыҥ баа буолбут. Ол күнтэ күнэ билэн иһэр. Бу хапсаҕайдырыгар эмиэ тыһыта элбэх хамсаныылардаах. Ол сүрдүк киирсэр уол булар. Өрүүтэн бу Республиканскай квартирага да буоллун, атыннаан квартирага буоллун бу Алексей Захаров куруутун сүрдүк киирсээччи, кыл мүччү үчүгэй кииртилээччи тоһоох, Ньурбаҕа тылы квартирага тиийэн бу Алексей Захаров ол сүрдүк киирсэн бастаан турар. Билигин Амма улууһугар этнаа булуммутун бастакы нүөмэрэ. Кининтэн Александр Ларионовы кытта араа-бараалар Амма улууһун Амма улууһугар тон иккиттэн бидэстэрэ. Онтон дьэ республиканскай партияларга бээтин улууһун чэйин көмүскүрэ буолла. Онтон дьэ бу кини утарсааччыта күөх Владимир Соколов эмиэ күнтэн күн үүнэн сайдан иһэр эдэр уол буолар. Модун спортивнай комплекска эрчиллэр. Онтон Владимир Соколов өйдөөх эмиэ эрэйкэ салбастардаах уол буолааччы, паргиптан ортолооччу, үөһэттэн махсанна тустар уол буолар. Онон дьэ Владимир Соколов эмиэ биир эдэр кэскиллээх хамсааччы буолар. Владимир Соколов туһунан кэпсиирэ буоллахпына бэйэтэ Хаҥаластан төрүттээх Хаҥалас улууһун чөмпө үһүс миэстэлээҕэ буолар хапсаайга. Онон диме үүнэн сайдан иһэр киһи. Оп, хада. Чубарак Алексей Захаров үллэн эрэр. Күүс оҕотунан ылан көрөр плохпотто Алексей Захаров арыйдааны күүстээх буолтаах. Бу Чубадык Александр Владимир Соколов атаха киирбитин Алексей Захаров халқы ити Чубадык утары көрсөн халқы төбөтүн иһин киһитин сулларан кырыһы кыын хитистэ Алексей Захаров. Алексей Захаров оттон Ньурба улууһугар ыытыллыбыт республиканскай күрэхтэһии абсолютнай чемпиона буолар. Онон кини бырааттыы Хоркуптары кыайталаан эмиэ олохтоох уолтары кыайталаан барыларын соһуталаабыта. Билигинэн Соколов атахха шөббат киирдэ, ону киһитэ утары атахтаан халхыы бутору эргийэн бүтөбүтүттэн куһан олох шөтүк быраҕан Алексей Захаров бэт кылбар кыайыны ситистэ. Дьэрэ билигин эмиэ техник киси булуга эдэр уолаттар уоса тубу сүбэһэттэ бөҕөс бу тоҕон килэ киссэриттэн билиҥҥи туругунан 5 киһи Саха сирин спордун маастардара буолаллар. Уоннааҕы атын уолаттар бары да эдэр бэйэлэрин да хаҥа көрдөрөһөйдөр эдэркээн хапсааччыттар тахханнар киирсэ сылдьаллар. Курдук билин кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥаластан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэх кыһатын ыла сылдьар Альберт Нестеров кыһыл муннук уонна кини утары Георгий Данилов Горнай. Көрбүт курдук дьэ Альберт Нестеров оттон эт-хаан өттүнэн эмиэ төһүүтэ сайдыылаах бөҕөс буолар. Быйыл 2017 сылга бу сезоҥҥа иэхэйиҥ бу ааспыт күһүн бу Альберт Нестеров Боотур шоу диэн Алексей Никифоров сырдык кэриһигэр анаммыт улахан хамаанда киирсиигэ Мэҥэ Хаҥалас чиэһин олус үчүгэйдик көмүскээбитэ. Альберт Нестеров онтон хапсаҕайга кини олох үчүгэйдик утарсааччыларын быраҕаттаан дьэ манна эмиэ биһигини барыбытын соһуппута. Альберт Нестеров үүнэн сайдан иһэр киһи буолар. Эт-хаан өттүнэн сүрдээх күүстээх дииллэр бу эдэркээн бөҕөһү. Онтон манта көрдөхпүтүнэ уонан сүрдээх уһун арыйдаҕына тыл курдук көстөр даҕаны киниттэн дьиҥнээхтии кииристэҕинэ бу Эдин қанынан тутуһан көрдөххө үрдээх қамыс курдук булар. Билин дегени күөх мунтан тустар Горный уулун Георгий Даниловы бибир асан қапсыгынык баһылы көһүлү өчөр. Бу кисикентен Ариан Гоголев Намулуха, Александр Ларионов Амма кисектері, Салхы Павел Иванов Қаңалас, Александр Михайлов Модун, Нюргун Сергин Сунтар, Иннокентий Иннокентьев Үйәбілі. Де состав көріп күрдік олық күштәқ. Мантан кәһәдә өсөтүгә хана қапсылар булуктыра бу кисигелер кеннелерден тон биһи тыктабыла билерен битер көһ бүтөнна алтон киләтерге биһи тыктабыла билерен бит қапсыгын сагалыктара Иннокентий Сивцев уна Иван Барашков узалдан тантаханнар қапсыгыктара. Ау қада жара горны ола шобадык де илиттен тороккон Отырсачыдын кәне бидде бар болу түйесіста. Биленде горны ола тақа кидде онна Альберт Нестеровой көбер тахар, күджен тахаран 2 балын бәдия сурунан 2 бир асанын де кене енеге көңі тағыста. Билен көрөбү күндүгөттөн Георгий Данилов горны ола 2 бир асанын қапсыгыны бағылы көхүлү ыджар қапсыгыны кыян иһэр. Билин Альберт Нестеров туутук күтүнөр эбитей көрөк кайын қапсыгы түмкүтүнө балтыра мүйтө қалла билиңи тургунан 2 бир асанынан горны ола Георгий Данилов қапсыгыны кыян иһэр. Былыры онтоманна Егор Рожен он Алексей Кутуков тоғын килләхтерге даққан финалға қапсығылыргар. Алексей Кутуков пикке даққа супту түһән отырсачысын сулларан. Олохарлатык кыйын седиспите, оннотон чемпиондук атын сүгән Алексей Кутуков бастабыта кис места Егор Рожен тақсыбыта, онна үһүс местага тақсыбыта Антон Тойтон. Дәрі Георгий Данилов көрөбү кудук үстә Дұрсачының көбір тағығыр күджан тахаран олық жүдік кисен үш бір асанын кыйыны сетисті. Еңенде бейге горны олын Георгий Даниловы әділі қайын. Дәрі білген олыс үчөй киси болуға Александр Горохов, Жукусой Корат, Станислав Степанов Үйәбілі. Дә, алыс интерехне кисе болуға Станислав Степанов Үйәбілі. Көк мұнтан кейбіт ол Үйәбілі бәғын көрін кәбіхін, сотырдады тобы Үйәбілігі бұчугурас көртейтігер тоғын киләттерге тұстан чемпиондық атын сүкпіті, бәйті комақы тұстуға андойды. Чемпионы олар республика төт түгілләқ призера Үйәбілі бір жоғын қапсажыта олар республика аттан хәттон, ағыхон, тоғын киліға көхі жәнде местлер ол болар бу Станислав Степанов олох чөйдүк капсайдыр ок када бу атакай шобады кетлен көрөр кине турсачы тоттон көк мунуктан тустар Горохов Александр Жукуска көрөт бөгө эдеркен бу була манта көрдөккө каханна анатон иникиден көбөтө кай булак бу бу Станислав Степанов бехи киденче 11 жыллакка киденче 10 жыллакка чөрөпчулугар Петрел Себиригер соһуччу финалга таққан Василий Стручкову кисибитин көрбүппүт. Дәрі билген көрүп күдүк өрө бахан тахаран олох ис өттүттен атаганан өрө бахан тахаран бір халкы бұраған түһөрен кырыһы кыйын Станислав Степанов андай документ хотосту кыйлага республика төтөллах призера Бучбурас бирихин чемпиона Станислав Степанов отырсатысында оз кырыһы сулларан бәтәгы кыйын сетисте. Дәрі білген мен теріне киси болуға Ариан Гоголев Намулуға, Александр Ларионов Амма. Станислав Степанов қада күдді кылбарды қамсамытын білген қытылағыңы көрөбіт бұ. Үйә қон еліттен кейтен атағыттан аллараттан бахан тахаран. Иккisi дәстен барған түйірді, онытан олық кырғы кын сетісті. Ариан Гоголев Намулуға тағысты. Жара Ариан Гоголев ихин бу кыһымунтан тақсан турунан кебисте намулуһун бир метон жохон капсаажыта болар. Ариан Гоголев боттон капсайдаабыта монтан такка болла курутун бу мыннык тахамга хажыржа кайын нар бесел тылы эркир тустар богош кыһымунтан кидде Ариан Гоголев онна кинютары Александр Ларионов. Амма ола Александр Ларионов боттон эме элбек крутилеге меслер богош амма лухун таныме билинги туругунан Алексей Захаров кытта бик биттара бастык номер болта айныгынан бастыга битер киш номер таксан кисе хаджар Александр Ларионов боттон хакында кудук кас көрөчү хайы бехеп сайы бытын кери китерин бары бекке ембилер болта кыт кенне таксан барын жапар гиптан үһәттен барган түһөрөн Оңорбут албаһын WhatsApp-ка даҕаны буоллун, Instagram-га да буоллун элбэхтик көрбүт буолуохтааххыт. Александр Ларионовтан күөх мунуттан тустар уолу ити кэпсээн аһардым. Олох үчүгдүк тустааччы. Ларионовтан оҕо даҕыттан бу көҥүл тустуугу үчүгдүк улахан оскуоланы ааһан билигин бу хапсаҕайга эмиэ алаа дьоһуннаахтык хапсаҕайдыы сылдьар. Хаҥалас хапсаҕайыгар былырыын 2016 сыллаахха 2017 сыллаахха бу уол олус үчүгдүк киирсэн полуфиналга тиийбитэ. Алхы тонна тэҥ киирсиигэ Пантелеймон Наумовка кыайтаран алхы үһүс көртүүттэн туоран хаалбыта. Үрдээх хамсаныылаах эрэккэ салбастары оҥорор, үһээттэн бырахсар. Оннуттан харса хабары киирсэр Александр Ларионов билиҥҥи туругунан биир нол саанынан бэйэтин эмиэттэн опыттаах хапсааччыты Ариан Гоголевы утарсааччытын хотон иһэр. Ахсаан 0-1-гэ Александр Ларионов туһатыгар. Сергей Игнатьев Хаҥалас Улбаан Бапасытов Таатта, Алексей Павлов Михаил Кошотов бэлэмнэнэллэр. Ларионов көрөбү курдук дара күлэ-үөрэ сылдьар. Тынаар манык тустааччы. Онтон бу Александр бэйэтэ браво браво туһу охсуһууга эмиэ киис киисэ сылдьыбыттаах. Оннуттан тэҥ киисиигэ кыйтыры хомолтотун билбитэ. Ариан Гоголев бэйэтэ Америка Холбоһуктаах Штаттарын үтүөлээх маастарын Эндри Хороват диэн Олимпиада кыттыылааҕын, аан дойду хас өтөгүллээх кыттыылааҕын кыайан турардаах. Манныттан Коркин бирииһин кэнниттэн хапсаайга республика абсолютный чемпион абсолютный чемпионат оҥорбуттар онно дьэ бу Эндри Хороваты кытаха киирэн сулларан Ариан Гоголев эмиэ бэйэтин хапсаҕайын албастарын тас дойдуга көрдөрбүт бөҕөс буолар. Билигин Ариан Гоголев атахха киирдэ. Онно көрөрбүт курдук утарсааччытын сулларан эрэллээх кыайан итистэ Ариан Гоголев. Ариан Гоголев оттон хас көртүһайы оннук эбиллэр, сайдар. Онтон кини билин Нам улууһугар эмиэ оттон биир инники лидердэргэ сылдьар диэххэйиҥ. Нам улууһуттан тобо тоҕоон килэҕэ икки бүтэһик Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Вадим Семенов баар, Игорь Сафарнеев баар, Боһотордоото кый кисэн тахтахпыт быйылгы Дальний Восток көҥүл тустууга чемпиона Кузьма Сивцев, ону таһынан Василий Винокуров, Сергей Семенов, Антон Тойтонов, Алексей Кутуков. Дьэ оннуттан төһө баҕар ааттатылаан иһиэххэ сөп. Оннук курдук дьэ күстээх бөҕөстөр бу ыйааһыҥҥа мустан бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсэннэр бу бииртэн биир уол эбиллэн тахсан иһэллэр диэн этиэхпитин баҕарабыт. Дьэ эрэ халкы Павел Иванов Хаҥалас Кыһыл Муннук уонна кини утары Александр Михайлов Модун киирдилэр. Александр Михайлов бэйэтиттэн Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх, ол эрэн билии Модуҥҥа эрчиллэр. Манна Дьокуускай куоракка олорор. Эмиэ оттон эт-хаан өттүнэн сүрдээх айдыылаах, таккылаах хапсаҕайдьыт, элбэх хамсаныылаах буолааччы. Онно кини утары билигин Павел Иванов. Хаҥалас улууһуттан Павел Иванов бу бэйэтэ мастардыһыга эмиэ үчүгэй диэбиттэрэ. Хаҥалас улууһун бу хапсаҕайга эмиэ куһаҕан киирсээччи. Билин кини икки илиитин хонно ханна уган хайдах суолларарын толкуйдуу сылдьар буолуохтаах. Киисигинтэн Ньургун Сергин Иннокентий Иннокентьев. Бу эргииргэ Алексей Кутуков Намтан сынньанар. Ааспыт нэдиэлэҕэ Үөһээ Бүлүү ылбыт Баһылай Иннокентьевич Степанов Пушкинас прииһигэр Айаал Уйгунов чемпионнаан кэллэ. Онно кэлэн дьэ бу Святослав Татаринов кытта киирсэн. Уолаттар иккиэн тэбистэннэр, ким даҕаны баһыйтарыан баҕарбат, иккиэн тэҥҥэ киирсээн дьаллар. Бу Көрбүккүн Павел Иванов өрүү инники хардылыы сылдьар, утарсааччыта Александр Михайлов тоҕороттон кинини инники хардылыыра элбээтэр элбээн иһэр. Күндү көрөөччүлэр хасын эмиэ хасардаттан биһиги бу МВД бирииһин барытын эһиэхэ анааммыт көрдөрүөхпүт. Оннотон финаллар, ону таһынан абсолютный чемпионат буолуоҕа. Олох интэриэһинэй, такыылаах киирсиилэр буолутулуохтара эмиэ эрэннэрэбит. Дьэ, билиҥҥи туругунан икки нол ахсаанынан Павел Иванов кыайан иһэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ Үөһээ Бүлүүгэ Пушкинас прииһин хаһаайына Айаал Уйгунов Сунтаар Идела министиэристибэтэ республика чемпиона спорт маастара Алексей Михайлов эргииргэ сынньанар. Аңырылалар Максим Максимов, Росгвардия Вячеслав Константинов, Хаҥалас. Оо, дьэрэ көрөбүт курдук Павел Иванов уолун сулларан олохсутук кыайда. Иннигэр Павел Иванов Атахха киирэн бу үһэ өрө баһан таһааран салхыы утарсааччытын суллара Павел Иванов кыайын ситистэ. Нэрэ билигин интэриэһинэй киирсии буолуоҕа, принципиально хапсыы буолуоҕа, курдук Ньургун Сергей эһигин иитэр кыһыл муннуктан киирдэ. Республика буруолуу сылдьар Николай Тарскай бириэн чемпиона, быйыл декини титулун Чурапчыга диэн көмүскүөхтээх уонна кини утары Иннокентий Иннокентьев Үөһээ Бүлүү. Иннокентий Иннокентьев оттон күөх муннуктан быйылгы Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа буолар. Ааспыт Петр Алексеев бириэн чемпиона туох баарыттан улахан квартирга барылары кыайда-хотто. Хаҥалас хапсаҕайын быйыл эмиэ хаардыы хаамта. Билин кинини кини Ньургун Сергин кытта киирсэ сылдьар. Иннокентий Иннокентьев бэйэтэ оо хады бу. Көрөбүт курдук сүрдээх эрэллээх, онуттан түргэн кыайан этистэ Иннокентий Иннокентьев. Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ Уйбаан Холкогоров, Люкадин Николаев ыарахан ыйааһыннаах ис дьыаланы естественно сотрудниктара. Таҕыстылар Максим Максимов, Росгвардия уонна Аҕыс Республикатын маастар Вячеслав Константинов Хаҥалас. Вячеслав Константинов былырыын ил дьыала министригэр уон киһиттэн боруонса ылбыта. 232 сыллаах түөлбэ кыайыылааҕа. Аҕа 19 сыллаах абсолютнай чөмпүйүөнэ. Аа көбөлгө киирэллэр 60 кинилэргэ тураннар Иннокентий Сивцев Дьокуускай, Уйбаан Параскап спорт маастара Уус Алдан. Дмитрий Монастырев, Александр Протопопов бэлэмнэнэллэр. Михаил Шапилов Мирнэйгэ киирдэһиннэрэ. Ол кэмҥэ Сергей Игнатьев, Иван Парпасытов үс көрүгэ тоҕой өр буоллулар. Аппыйаны кыайда үйэ хонууттан тустубут Саха спортун маастара, Саха Республикатын 69 сыллаах абсолютнай чөмпүйүөнэ Вячеслав Константинов. Былырыыҥҥы түһүлгэ боруонса призера. Бу кэмиэргэ ыҥырыллаллар ыарахан ыйааһыннаах икки министиэристибэ сотрудниктара Иван Холмогоров, Эрэ билигин та салхыы баран иһэбит салхыыттан көрөбүт курдук 60 киллээхтэргэ 60 киллээх тыллаах бүтэрэннэр биттахха хапсыһа сылдьаллар. Ол курдугуттан Иннокентий Сивцев Дьокуускай куорат уонна Иван Барашков Уус Алдан хапсыһыылар салҕанар. Уолтар иккиэн тэбистиннэр. Билигин ким даҕаны кыайтарыан баҕарбат, иннигинэн дьэ биир нуох саанынан Сивцев кыайан иһэр. Оок дere билин атаққа шобадык кирен. Котар оок халқыда уларда көк мүнтөн тустар. Усалдан мөға. Иван Барашков. Сахарин спортун мастера, да, атытылла битеренне бихе бары үтерде. Холовур бола хаджаллар, оннотон ол шүйдүк сулларан бәтәхә кыйын седисте. Лереблигентон Дмитрий Мастерев чүрөпчү, онна Александр Протопопов намулға киеріндер кисектері бұ қатлахан көрді энегеди сипсеп кыл мүччі коппата халқы атағын торорон берен Иван Барашков тұрсатчытын олық кайда билегендегине Иван Барашков узолдантан аныскергирге Клим Нумов кисега Клим Нумов бергирге сыннанна энегенде аныскергирге Клим Нумов Иван Барашков булуга онтон да билген эгин Дмитрий Монастырев чүрөпчү Александр Протопопов намулуга киттилер. Дмитрий Монастырев оттон республика билген бу командатын ол шүйт көмүскәчи федерация кубогар эме куханы оту кесибите бу чүрөпчү командата ол шүйт кисерига эме улахан кылааттаах болар. Атаха киде билен көх мунтан Протопопов онна турсаачытын тери көтөн эрлах кенетисте Александр Протопопов намулуха. Александр Протопопов ме намулухуттан федерация кубогар ол шүйдүк тустуута онтон хас көрөттиһай кисер ол көтөппөт көрөттиһилери энигинен көрүп кудук Протопопов капсаһыны сула кыян иккисергиге эрлах Дагыстан жара билген Сахарин атырбыт капсаажыттартан бидестер Сергей Слепцов Таатта Сахарин спортун мастера СССР спортун мастера онда кандидатура Степан Герасимов юхәбле бу бирементрени киси болуга окудуотон Сергей Слепцов хада кудук капсайдырын кине хада кудук камсанарын биһиги бары берткейен билебит кине билеген турсаачыда Егор Степан Герасимов юхәбле билген Сергей Слепцов оттон бәтә мәхалас түстүк осколтун итилачты болар Сергей Слепцов өркүмнерге кине бәтә бүлүүгө тиен олорон бүлүү чехен өркүмнерге көмүшкү хыджыбыта салхыттан бу Сергей Слепцов билген тааттага тиен үлли үленин кымнахан сагалаан таатталуһун чехен көмүшкү хыджыр бәтә сыр спортун мастера болар Сергей Слепцов улахан класста тустук болар. Сергей Слепцов бәті Манчары ойнуларын кай чемпионы болар, бәк көртейлер бастан республика бары қапсажыттырыр, бары мұнттырғар бұл бәғы басынар. Сергей Слепцовы билбәт қапсажыттен лоқ ағаяқ болтақ. Соқтағыны болу яғыныбын бұл қырдақ кесерін бары бәккен көрілер, істелер. Онытын хорақ көртейлерге Сергей Слепцов хедерді кисен жоғыны қапсағатчы. Биленкен жабы бетерәнләге татқан кисәчер. Бәдәтон бетерән сағыр тақтақсы бұта. Оғыратта, эннігінен бетерәнләге бу 6 килоға Захар Дежковскай, бу Сергей Слепцов, Алексей Дорожкин, куду күстәк бағыстар, Аллах албаттар. Онтон эме республика чемпионатыгар Бары сылынан бары олох кисерде келехтере яханыбын. Оннотон олох жоһуннаах кыпсыылары көрдөрүллөрө болуймит. Бары эренебит. Билигинде. Ок. Чөбадык Сергей Слепцов. Кейден камсадан көрдө. Сергей Слепцов отон бәті метріп ола қапсағайынан тұнатын жарытынар Валентин Слепцов тен тоғын келіға Саха Республикатын әме бір күсті қапсажыда дек қайын курутун оттон төт бесергир достор бол болар төрөпүт ола негененде бәтин оғытын эме бу қапсайынга әрчиен бу қапсайын кызыгы бұта үрдә қайға ула жылы бу. Сергей Слепцов бу олус кырыһыдыгда киһитин утары атахтан салхы тору тутан тусачытын бұрған төрін әріләк кайнетисте Сергей Слепцов тата. Ардары Сергей Слепцов кайнетисте билүү йыһыстым олорынтан биленкине Тааттаға тиен олорон таатта жehин көмүскүр Сергей Слепцов бэт кырыһы кайнетисте. Нере салхы Николай Еремеев Хаңалас, Егор Красильников Жукуска корат тақан кисеттері, әдіне хабудың куду буя хаңоттан Клим Наумов сунтартан сынненар, кене аныскын елге Иван Барашев катақсыға. Дере Николай Еремеев отырсачытын тақсан кәтән тұрар, Хаңалас қамсағачыта, кене отыры Егор Красильников Жукуска кораттан тақсан небелен киселерін сағылықтыра. Егор Красильников тенеме Саха Республикадан bir күстақ санчыты болар. Бәт аслақтырар, оны білен көріп күт қайда болары. Ол көмге де сыкы берге бентеріне киси болар болла Владимир Бурмистров. Кыһыл муннук, онна Юрий Эверстепке оқунукта таққан кисендерилер. Намылы хуттан дыгын ойнуларын кыйылаға. Юрий Эверстеп билен билен Бурмистровы бирекили хичер. Дере ол кимге? О, Красильников еще база камсадан де. Отырсачы. О, када. Икки суллар хаста. Көрө бүгүн дугуттан Егор Красильников бу атыктабылах ага маста бидерден гебетне ханыгар бир күстах капсачыт боларынан биллер. Онда кene хастадан еще база камсада хыртта. Суллар сыста. Икки толганны каттан тептагиден барында коттарын кечти. Егор Красильников Көх мунтун тустаанжар. Беленкени бин осанын капсайны кыйын хер. Оу, Олус үшүрдүк Егор Красильников тусачин бәккә холлара кесергеге әлләти тагыста. Хақы да билген агон киллах табуллах битрәнәгә. Тренер киси булуга Михаил Тихонов, Мәхаңлас Сахарин спортун мастера, Саха Республикатын абсолютный чемпиона тақсыға кахымунуктан, онна кинезоры Спиридон Иванов, Горнай, белемнеттер Алексей Некрасов, Дмитрий Васильев. Дере агон киллах табуллах битрәнәгә, маннаге эркилге олоғчуга кисилер болтылар бит, маннаттан уан тоғыз кисериттен беһә Сахарин спортун масыдара болалар. Онан де көрөк кайын кайда капсыгылар болаларын Михаил Тихонов эхинити бұқы хумтан тықсан хер Саха Республикадан капсагайга бир ахаметтен легенда өте кайын республика абсолютный чемпиона Қаңылыс қапсағайын қасты төгілләқ кайылаға республика әлбәқ төгілләқ чемпиона не білген эхинити бұқы хумтан капсага кидді. Мә қаңылас өлешөй нехелегіттен төріттәқ. Бәті мә қаңылас көңіл тұстығыз қолын етіләтчіті Российская Федерация спортының мастері олар. Оттон саха атыр бұт болар Михаил Тихонов қапсайызды барытон беге бастамыт дет ден. Билебет, онда Михаил Тихоновы көрөкө. Михаил Тихонов бу күндү көрөчүлүгө сантын харабын, бу көрөтиһи барыта 3 минута Буолар ытыктабыллаах бэтэрээннэр 3 мүнүүтэ киирсэллэр, эр дьоннор 4 мүнүүтэ хапсыахтара. Онон дьэ бу ытыктабыллаах бэтэрээннэр 3 мүнүүтэ быһаарсыбатахтарына ким элбэх бааллаах ол кыайыылаах таххар. Ол кэмҥэ дьэ Василий Бурмистров кыһыл муннуктан Манчаары оонньууларын призера Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона кыайтаран иһэр Юрий Эверстепка Юрий Эверстептон бэйэтэ Дыгын чемпиона дьэ Василий Бурмистров олох кыайтаран иһэн бүтэй күннэргэ үс секунд хабын кэннэ утарсааччытын сулларан бэт кылбар кыайын ситистэ Василий Бурмистров. Василий Бурмистров Тааттатааҕы эдэр юннаттар станциятын начальнига кыайын этистэ. Михаил Тихонов уонна дьэ кини утарсааччыта Спиридон Иванов киирситэ салҕанан иһэр. Михаил Тихонов дьэ билигин бэйэтин Албаһын ыла сыста, хонно хантан оккон атахха олох биирдэ бар буола түһээччи. Михаил Тихонов билигин дьэ кини хонно хантан илиитин уган баран салгыы көбүт таһыгар күрдьүн таһааран оҥостаанна Михаил Тихонов сыана кыайан иһэр. Тубааспыт Манчаары оонньууларыгар улуустан биирдии киһи абсолютнай чемпионакка кыттыбыта. Ону Тубу Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Михаил Тихонов хапсыһан көрбүтэ. О, ктэрэ билигин Михаил Тихонов атахха киирдэ. Атахха киирдэ Михаил Тихонов билигин киһини атаҕын хостоото. Онон эмиэ уочардаах кыайын ситиһэр буолла хайыҥ. Бу көрөбүт курдук түннэрэн түһэрэн кыайын ситистэ Михаил Тихонов. Мэҥэ Хаҥалас. Бу Михаил Тихоновтан бэйэтэ МВД бирииһин үс төгүллээх чемпиона буолар. СССР спордун маастара билигин атахха киирэн салгыы киһитин сулларан олус кырыһыдык кыайда. Аҕырылаллар Дьулустаан Амбросов, Уус-Алдан, Эдуард Кучев, Дьокуускай. Булат Захаров, Роман Макаркин бэлэмнэнэллэр. Алекс Дьэрэ билигин бэтэрээннэргэ Алексей Некрасов Кыһыл муннук уонна Дмитрий Васильев Дьокуускай куорат. Саха сирин спордун маастара киирдилэр. Икки маастар Алексей Некрасов быйыл бэтэрээннэргэ тахсан хапсаҕайыгар эмиэ төннөн кэллэ хайыҥ. Кини былырыын эр дьоннорго киирсибитэ плана быйыл кини бу бэтэрээннэргэ сааһа хапсар буолан мантан биһиги Алексей Некрасовы бэтэрээннэр ортолоругар көрүөхпүт. Киниттэн быйыл Хаҥалас хапсаҕайыгар ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ бу Алексей Некрасов эмиэ чемпионнук аатын ылбыта. Алексей Некрасов олох ханан даҕаны киһи бэтэрээн диир кыаҕа суох дьүһүннээх уол таххан киирсэ сылдьар быһыылаах таһаалаах уол. Кини билигин олох утарсааччытын Дмитрий Васильевы таата киирсэрин көрөбүт. Дмитрий Васильев эмиэ элбэхтэ Дьокуускай куорат хамаандатын федерация кубогар көмүскүү сылдьыбыта. Хаҥалас хапсаҕайа быйыл боруонса медали бэйэтигэр түбүн бэйэтин түһүөр кэттэ. Айсен Некрасов оттон өр күннэргэ күртиигэ олох көтүппэккэ эрэ киирсээччи. Бу нуучча омугуттан хапсаайга бастакы маастар буолар. Бэйэтиттэн олох үлэлээн маастарын кэппит киһи билигин да кини Альпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа Алексей Некрасов бу эдэр уолтарга күүстэрин туруорар. Эрчийэр киһи онтон бу көрөбүт курдук Алексей Некрасов олох үчүгэй тренер диэххэйиҥ бэйэтин этинэн хаанынан көрдөрө сылдьар хата курдук күүһү турарга бу уол олох булчуну барта тыгыалыы сылдьар. Киһи атытаанты болох оҕон килэҕэ хата бап баппытын киһи төбөтүгэр батарбат барыта добдуровой оннуттан кини билигин манныгы күрэхтэһииттэн хаҕалаан Хаҥалас хапсаҕайыгар улахан эрэлээхтик бастаабыта салгыы кини киирсэн бу ыммытыга таххан ыммыты бириһэ таххан хапсаһааччар Быйыл дьэ Дьокуускай куораттар федерация кубогар даҕаны бу Петр Алексеев бирииһигэр даҕаны аҕыс уон киилэҕэ атыктабыллаах бэтэрээннэргэ дьэ олох күүстээх уолламмыттар диэххэйиҥ. Мантан бу Элбэхтэ көрдөрөр уолу сүө хапсыһыылары элбэх очкону биэрэр киһи этэр. Алексей Некрасов билин хапсыһыынаттан олох эрлээтик баһайа тута сылдьар. Онуттан көбүөр таһыгар күдьэн таһааран өссө баҕан сурунна ахсаан икки Алексей Некрасов туһатыгар. Дэрэ Дмитрий Васильев Дьокуускай куорат хапсааччыта тугу оҥорорун көрүөххэйиҥ. Билиҥтон көрөбүт курдук Некрасов олох эрлээтик кыайан иһэр. Олорунтан Дмитрий Васильев Сахарин спордун маастара ону маны оҥорон сөптөөх бөҕө сече атахы кириман тоҕоро бада илиитинэн олох атаҕар тиийэн баран şu бады хамсаны бу өссө да киирэн көрөр Дмитрий Васильев олорон Алексей Некрасов олох тутан кэбистэ. Төбөтүттэн баттыамаҕар тохтоһуох иннигинэн хамсаһыы түмүктэннэ 2-1 асаанынан баалынан кыайан этистэ Алексей Некрасов Дьокуускай куорат. Алексей Некрасов дьэ быһыытаһа быһыыта таһаата ытыктабыллаах бэтэрээннэн олох майгыннаабат эдэр бэлэх уол курдук оттон дэҕ сүрдүгүттэн бэйэтин доруобуйатын көрүнэн бу эдэр ыччаттарга биһиэхэ барыбытыгар холобур буола сылдьар киһи бу спордун эрчиллэн ЗОЖ ЗОЖ тутустахха дьэ маннык эрдьэххин сөптөөҕө толору көрдөрө сылдьар киһи. Дьэрэ игнитер Манчаары оонньууларын чемпиона Александр Андреев Чурапчы Российскай Федерация спордун маастара буолар. Александр Андреев оннотон кини билин кыһымтан киирсэ сылдьар. Онно кини утары Ньургун Уваров, Хаҥалас. Ньургун Уваров эмиэ биир многоборец буолар. Тобу бары даҕаны бу аҕыһын килэҕэ олох билэрээҥҥэ Мангиннаҕа уолтартахан киирсэ сылдьаллар. Ньургун Уваров даҕаны быһыы-таһаа өттүнэн эмиэ былчыҥ олох тыгыалыы сылдьар, эриллэ сылдьар. Саха сирин эмиэ бэйэтин кэмигэр биир биллэр көстөр многоборец этэ. Онтон Ньургун Давыдов Ньургун Уваров бэйэтэ лотереяҕа олус үчүгдүк илиитэ баата оонньоон дьиэ сүүй квартира сүүйээччибит киһи буолар. Онтон биһиэхэ сааччыта бары онно эмиэ үөрбүппүт, көппүппүт. Блинка Уваров биир нуосаанынан республика чемпионун Манчаары оонньууларын кыайыылаҕын Александр Андреевы хапсыһыыны биир нуосаанынан кыайан иһэр. Андрей Захаров айыллаан Оо, хода, Александр Андреев. Олус үчүгдүк илииттэн тардан, халхыытын, утурсааччытын сулларын эрлээх кэнэтистэ. Александр Андреев. Александр Андреевтан билигин студеннар отуларыгар студеннары дьаһайар үлэҕэ эмиэттэн олус үчүгдүк үлэлии хамныы сылдьар. Оннуттан бу бэйэтин эмиэ көбүргө тахан киирсиилэринэн бу кыайыыларынан хотуларынан бэйэтин уолтугар эмиэ оҕошуйд холобурдары оҥортулар сылдьар. Дэрэ билигин ахы Егор Сутаков Амма улууһа уонна Сергей Савинов Дьокуускай куорат Модун киирдилэр. Бу киисигинтэн билиннэхтэрэ Анатолий Мохчогоров Үөһээ Бүлүү, Иван Сильвестров Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ бу күөх муннуктан киирсэр Сергей Савинов Дьокуускай куорат Модун спортивнай комплекска кэлэн эмиэ биир дьарыгы көтүппэккэ Петр Никитич Бурцев салалтатынан күштээх дьарыктары барар. Хапсаадьыт буолар. Да фанат киһи. Билиндигини ок атаха киирэн көрдө тохтоон суох. Бастакы баалы бээтигэр Сергей Савинов Ньукуса куораттан сорунна. Биир нуохсаанынан Сергей Савинов хапсыһыны кыайа кыайан иһэр. Амбыды бириэһэттэн сылын ахсын бу күүһүрдэр күүһүрэн иһэр республикабыт биир саамай бастыҥ хапсаадьыта буолла. Кэнники сылларга Олоға бастаан Кошелеп сағана әме улахан көртилер болалар ета, онтон же тоқтан баран бу былырын онна быйыл көтөтүлүбөккө олус үчү кесилер болтулы жыллар. Қаңлас қапсайын, эй, бу МВД береген онтон абсолютен чемпионларынан Прокопий Петров, Юрий Старостин, Рустам Машарипов, Увар Тимофеев, курдук күстән бастырды. Болтулы жуптара, былырын онтон бәдні яхыныгар бастан баран салқы абсолютный үйхә жаңы ола Роберт Сидоров. Олар шүтік бастатылаута. Роберт Сидоров оттон быйылдағаны бары болу еммет бейге мантакия кене кисерин көрөкпөт. Онтон быйыл эме абсолютный чемпион чемпионат болуға еммет. Асын ау күртилері маман каналга оннатан ютубка бардын бериге көрө күтүнсө. Көрө бүгүн Сергей Савинов модун бихи вайбытыттан турсачын таха керен олошойдук суллара бәт кырыхай хапсалары көтөрдү. Дере билген Анатолий Мохчугоров үйе билүү кыһыл муннук онна кинеторы Иван Сильвестров мә қаңас. Кейсилерин көрөкпүт. Мә қаңастан Иван Сильвестров Саха Республикасының спортун мастера турсачтын Анатолий Мохчугоров катахан турар. Онотон Мохчугоров тогора билин көстүбөт. Бу эгини катахан турар Иван Сильвестров Саха Республикасының бик күчтәк мастера булар. Өркүмнәргә мә қаңас жехен улахан кортилеге бартыр көмүшкү хүдерке. Бүгісікен төнтөн ғарханы ханна тәулам тірәні кесеттірі, олар бейхеме қайтадан көтіріп тоған келін ағары үктүр. Тәулам тірәннәнге олысы жай кислі болықтыра бүгісігентен Николай Григорьев, Николай Усинов кесеттірі, онтон Александр Рюмин, Михаил Плотников таққандар қапсығықтыра. Онтон баратадағаны мен 9 шөй олтыр кесен қапсығықтыра. Дірі Анатолий Мохчугоров. Анатолий Мохчугоров тағыста киси сағланны. Бу Иван Сильвестров атаққа олоқчалғаны керер. Ентон Дмитрий Шадрины, Станислав Афанасьевы атындан күшті олтыры барыларын. Бәқ-бәқ хөкөй жуыт бәғыс болар спортсмен. Бәтәдір хәдін боксынан жартынан баран бу кәден әркеһи болан баран. Шибе бейхеттен шиб балтадыттан да қапсағанын ұтымнаты кәтчіллән. Саха Республикасының мастеры болбута. 2-4, 5 тұғыллаққа Сеспапуллақпына Республика Петелсе біреген призері бола тұрдақ. Онытын Роман Цыпанин біреген, Лифу біреген, Аутаханан атындан үкірі телекі бардығар. Бұл Иван Сильвестров керестері Вестілхәтчі. Білгентон бұл бітірәнненге тақсы бұта 3-4 жыл болла. Онытын іме қоғана оты кесер. Береметі бұл ағуан келі атырға күштақ қосачынан білер. Иван Сильвестров кейінде неме генерер. Анатолий Мохчугоров. Анатолий Мохчугор. Эппе кортилери көтүпөккәре кисер. Эметтен бир биллер көстөр. Капсаа жетти кайын. Өтөктөллап бу ағам хастап билеренеге. Капсаалар оло көтүпөккә әре кисер. О, жерблин Иван Сильвестров. Этна бүгүн күндөгөттөн. Адакка сопту түһән турсачтын суллары. Ол шүдүк кайда. Дәрі білген тон бігеме бұ ақы бөрге қалық бұд, білген олыс үші кесілер болуқтара, манна тоғын келіні ағары үктүр, хамы ғырқан тон біге кен тұттар ойды бұд, ұтықтаулақ бітірәнлер, тоғын келіні ағары үктүр, ұтықтаулақ бітірәнлер кетілер. Николай Григорьев Жукусуга корат кыһыл муннук, онна Николай Устинов амма күйөх муннук кетілер. Николай Устинов бұты бұйыл манчарон юлыргар ол сүйді кесен мәселесті. Бэйэтиттэн Хабаровскайга өр кэмнэргэ олорон баран, дьэ билигин бу Саха сиригэр кэлэн манна олорор, оннуттан көртүүлэри көтүппэккэ киирсэ сылдьар. Билигин бу Николай Устинов бэйэтэ Амматтан төрүттээх. Киниттэн Хабаровскайга көҥүл тустууга эмиэ элбэх саха уолаттарын угуйбут киһи буолар. Ол курдук оттон билэн кини Николай Григорьев кытта киирсэ сылдьар. Бу уолаттан биир кыайбыттара дьэ халқы киирсэ бырабылыаҕа. Халқыттан Александр Румин, Михаил Плотников биир кыайбыттарын кытта хапсыһыаҕа. Дьэ Николай Григорьев бэйэтиттэн Савелий Оконешников бирииһин Өймөкөөҥҥө улахан күрэхтэһии абсолютнай чемпиона буолар. Онуттан оҕор даатын бу эмиэ Үөһээ Бүлүүгэ олорон, оҕор даатын бу эмиэ күүскэ хапсаайдаан элбэх күрэхтэһиилэргэ миэстэлэһэн билигин эмиэ биир хаамыы ытыктанар хапсаайдьыппыт буола сылдьар Николай Григорьев. Дьэ билигин миэхэ оттон көмөлөһө кэпсии хапсаҕайы кэпсии-ипсии кэллэ. Бэйэтэ оттон бу хапсаҕай көҥүл тустууну этинэн-хаанынан билбит Семен Сергеевич Окоемов дьэ биһиттэн тустуута сакаала мантан дьэ биһиэхэ билигин кэпсээн эмиэ көмөлөһүөҕэ. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт бу бүгүн сарсыардаттан биһиги Ис дьыала министиэристибэтин Ааҕас турнира хааланна, ыйааһын бэҕэһээ буолбута Жеребьевка бүгүн буолла тустууктар уже иккис эргиирдэрэ киирдилэр. Этэргэ дылы бу билигин ыарахан ыйааһыннаах уолаттары көрдөрүө сылдьабыт. Үрдээх хатыһыылаах хапсыһыы буола турар. Уолаттартан бары бэккэ билээт бу Григорьев туһун үчүгэй баҕайытык ити кэпсээтин дии. Ити кырдьык даҕаны бу уол хапсаҕайдан хапсаҕай да тустуутугар уонна көҥүл да тустууга үрдээн дууһатынан, сүрэҕинэн ыалдьар киһи. Уонна бэйэтэ эккирэтэн Оо, дьэ бу үрдээх үчүгэй Николай Устина. Николай Устина бу тутуһууга олох бэйэтин чувствуйдуур. Оттон бу оннук тутуһууларга кини куруутун кыайан такааччы, онуттан өттүгү даҕаны оҥорор, бу үһэттэн элбэхтэ бырахсар, онуттан арый даҕаны билигин таккылаахтык киирсэ сылдьар Николай Устинов утарсааччытын Николай Григорьевы сулларан алхыйда тустар быраабы ылла, иккис эргииргэ кыайтары тоҕойдо таххар буолла. Онтон дьэ Николай Григорьев быйылгыттан тыкталлаах ветераннарга тахсан баран дьэ эмиэ хапсаайга сүдүк мантан элбэхтик киирсиэҕэ эмит баһыы бары эрэнэбит. Түкэни бу иннинэ наар эр дьонуга киирсэр план дьэ бу быйылгыттан Хаҥалас хапсаайыттан саҕалаан бу бу бириһиттэн бу ытыктабыллаах бэтэрэннэргэ киирсэ сылдьар. Дэрэ билигин Александр Румин Нам улууһа Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа, ааспыт Манчаары оонньууларын үһүс миэстэлээҕэ таҕыста. Саха Республикатын биир биллэр-көстөр хапсаадьыта уонна кини утары Мэҥэ Хаҥалас Павловскайтан төрүттээх Михаил Плотников. Плотников. Дэрэ Михаил Плотниковы көрүөххэйиҥ. Бу уолтан эмиэ федерация кубогар Мэҥэ Хаҥалас чиэһин элбэхтэ үчүгэйдик соргулаахтык көмүскүү сырытта. Онуттан Мэҥэ Хаҥалас билиҥҥи туругунан ыарахан ыйааһыннаахтарын бу ытыктабыллаах бэтэрээннэргин бастакы нүөмэрэ буолар. Александр Румин оттон республика хас да төгүллээх кыайыылааҕа, элбэх күрэхтэһии эдэрдэргэ да буоллун, эр дьоннорго да буоллун кыайан-хотон улахан бириистэри эмиэ бэйэтигэр ылбыт киһи буолар. Былырыын онтон Үөһээ Бүлүүттэн бу Александр Румин массыына биэс хаһаайынын массыынаны дьиэтигэр илдьэ кэлбитэ. Онон дьэ көрөбүт, хайдах киирсии буоларын Саха сирин биир билиҥҥи туругунан аатырбыт, оннуттан күүстээх күүскэ хапсаайдыы сылдьар бөҕөһө Александр Румин дьэ киирсэ сылдьаллар. Это Александр Румин көрөргө курдук кыһыл муннуктан туста сылдьар. Ити биһиги Дьулустаан эппитин курдук буолус уопуттаах хапсаайдаһан тустууга кэнники сылларга үрдээх үчүгэй түмүктэри көрдөрөр бэлэмэ да оннук, үрдээн дьаныһан туран дьарыктанар. Онтон бу Михаил Плотников Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын бэрэстэбиитэлэ улахан ыйааһыннаахтарга бу былырыыҥҥаттан быйылгаттан чэ тустар үчүгэйдик тустан эрэ уонна наһаа куһаҕаны көрөр ити кэннинэн эргийэн бара оо дьэ бу тэптэрдэ ол гынан баран дьэ умса хоруйа тустаахпыт дии. Оннук Ити тэбииттэн аҕыйах киһи турааччы. Александр Руминтон бу оннук тэбэн Юрий Старостин да сылдьар сылдьыбыта, атыннаан күстээх уолтара сыллар сылдьыбыта. Оннуттан Александр Румин биһи убайбыт биһи хаттан барыбыта холобур буолар биир оттон хаамый тоочекайын бу дьыалаҕа бэриниилээх киһи буолар. Бэриниилээх, дьаныһан туран дьарыктанар киһи. Оннук олус үчүгэй кырыһылай кыйын силистэ. Итиннэ эмиэ охторо сыста эти. Оннуанан тугун төбөтүттэн умса сүрэн дьэ бу тэбэн бу тобуктатта. Онно. Бэттээх кыайын Александр Румин сорунна. Бу Александр Румин ааспыт сылга барыта тоҕон киллэ киссүүдэй плана билин бу ыйааһына арыы эбиллэн тоҕон килини аһары үктүүр атыктабыллаах бэтэрэнэгэ тахханда дьоһунук хапсаайдыы сылдьар. Дьэ билигин Афанасий Саха эрин атырбыт хапсаайдьыттарыттан биирдэстэрэ Василий Афанасьев Ньурба Саха эрин спордун маастара уонна кини утары Саха эрин спордун маастара Иннокентий Чаприн. Василий Афанасьев бары билээт бу уосуна Ньурба ыччаттара хапсаҕайдаһан тустууга улахан ыйааһыннаахтарга бэрт элбэх уол абсолютно чемпион буолбуттарыттан ол сорохторун ааттыыр эбит буоллаха Юрий Андреев, Максим Васильев курдук кэнники сылларга күүстээх тустууктар үөскээн билигин тохтоон тураллар, сааһыраннар. Онто били кинилэр оннулара бу бырааттыы Афанасьевтар тахсыбыттара, ол онтон биирдэстэр улахан убайдара бу Баһылай билигин хапсыһа сылдьар. Кини утарылаһааччыта Гаврил Чапин эмиэ бэт. Оо, дьэ бу төбөтүттэн илиититтэн чэ умсатардыы хаамай дьэ кини элбэх иһин умса уолаттарын умса түһэрбит албаһа буолар итини үрдээ үчүгэйдик оҥорор уонна оттон ыйааһыннаах халыҥ күүстээх уҥуохтаах буолан олох умса тардан сөрөө биһээччи. Оннук отто Василий Афанасьев былырыын үрүҥ көмүс медали кэппитэ плана кини быйылгы төрөөбүт быраата Трофим Афанасьев былырыын бу МВД бириһигэр эрэлээхтик чемпиондук аатын сүкпүтэ. Онон дьэ быйыл бу Василий Афанасьев быраата суоҕунан диалог бастыыр дьэ буолта. Мантан киэһэ кини кимнин киирсэрбитин көрүөхпүт. Билигин Василий Афанасьевы кытта киирсэр чиэскэ тахсыахтара Андрей Протопопов Уус-Алдан, Андрей Винокуров Өймөкөөн. Биир кыайбыттара дьэ бу Василий Афанасьевы кытта тахханнар полуфинальнай хапсыһыы киирсиэхтэрэ. Бу саҕатын аһарабыт күндү көрөөччүлэр маннаттан икки группанан ахсан бара сылдьаллар. Бу сотрудниктар бэйэлэрэ туһунан көртөһөллөр. Оннуттан онно группалары бастаабыт бөҕөс бу бу группаҕа бастаабыт уолтары кытта киирсиэхтэрэ. Онон өйдөөх интэриэһинэй манна эмиэ бэйэлэрин быраабалаахтар. Онон билин көрүөхпүт. Оттон билигин бу кинилэр ыытар күрэхтэһиилэрэ, онон ис дьыала сотрудниктарын силовой структура күүстээх тэрилтэлэргэ үлэлиир дьоннор бэйэлэрэ эмиэ туһунан хамаанданан уонна биирдилээн түмүктэрэ тахсыахтаах. Ону таһынан бу уопсай биһи бары өрөспүүбүлүкэттэн кэлбит уолаттар, баҕалаах уолаттар бары кытта сылдьаллар, онон итиннэ эмиэ түмүк тахсар. Онон икки бөлөхтөн чэй судургутук этиэххэ, икки бөлөхтөн кыайыылаахтар тахсан да быһаарсыахтар була. Ким өссө чуолкай бастыырын бастаабатын, иккис, үһүс буоларын. Онон хибилии түмүгүнэн көрдөхө бу биһи күрэхтэһиибит бастыгы күнэ уонна бу иккис күнэ эргиирбитигэр бу иккис эргиирбитигэр киирдэхпит. Онон сыыйа көстөн иһиэхтэрэ уоннаттан билигин быраабылабытыгар буллаана бу уруккугутан группанан араарбакка аны билигин икки кыахтарынан туоруу сылдьабыт билигин холобура билигин той этэ онно бу балаһыанньаҕа икки кыахтарынан туорааһыҥҥа буоллан эмиэттэн балай да элбэх тэһин тэҥнээхтэр кыахтаахтар эрэ тахсыахтара хаалыахтара онон сэҥээрэн көрөөччүлэр үчүгэйдик болҕойон көрүөххүт быйылгы бу хапсыһыыларга бу бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ ким үчүгэй бэлэмнээх ол бастыаҕа биллэн турар. Оттон бу биһиги төрүт оонньуубутугар улахан кэнники ыһылларга үрдэ элбэх хамсааһыннар, дьарыктар бөҕөтө буолаллар. Оройуоннарга даҕаны куорат тэһэрдэргэ улахан спорт залалара, дыбарыастара тутулланнар сүрдээх далааһыннаах үлэ ыытылла турар уонна билиэтэргэ исписэлиистэрбит элбээтэхтэрэй. Национальнай көрүҥнэргэ барыларыгар даҕаны биһиэхэ билигин анал үөрэхтээх исписэлиистэр баар буоллулар. Чурапчытааҕы даҕаны бу куоракка да баар университеппит иһин үлэлиир физкультурнай государственный институттары бүтэрбит исписэлиистэр элбэхтэр. Онуттан дьэ бу көрөргө курдук бастакы эрэтии баалы ити Кыһыл муннуктан тустааччы ылла. Онно осенан этэн эттэххэ үс көбүөрүнэн ыыта турабыт. Инньээнэ сүрдээх интэриэһинэй хапсыһыылар көбүөр аайы буола тураллар. Бу билигин биһи улахан ыйааһыннаах уолаттар уолаттар көрө сылдьаҕыт. Оннук ото бу кисигэнтэн биһи бу 70 киллээхтэри А көбүөргэ эмиэ саҕалыахпыт. Оннуттан эмиэ күүстээх күүстээх элбэх улахан маастар бааллар. Оннуттан ол ыйааһыны эйханаам көрдөрүөхпүт. Уопсайа саатына этэрэ буллаппытына быйылгы бу МВД аҕыс курат квартиратыгар 477 чаастан кэлэн дьэ күөн көрсө сылдьаллар. Үрдээх элбэх киһи дьэ бу бүгүн Триумф спортивный дыбарыаска көбүргэ тахыннар тустуохтара. Бүгүн хассан онотон дьэ үрдээх бүгүн хойукка диэри буолар ол. Хойукку буолуоттан хассын киэһэлик барыта түмүгэ биллиэ буолла. Ким дьэ этэргэ бастакы үһүс төрдүс бэһис миэстэ буолар оттон билигин барыллааһын хапсыһыылар бүгүн үс түөрт куруук буоллаҕына эрэ араһата хассын. Хөптө öyle болара болду. Онно. Оннан үчүгэйдик көрөн истэн болҕойон көрүн той этэх кыахтаахтар ыйааһын аайы үрдэ элбэхтэр күүстээх маастардар биэстии алталыы уоннуу уолаттар бааллар. Онтон дьэ ким хайдах бүгүн күннээххэ хайдах туох тустууну көрдөрөн уксубу холобур оттуу көбүөргө уолаттар быраҕыстылар биһи аннара бастыы көбүөрү көрө сылдьабыт дьэ манна улахан ыйааһыннаахтарбыт көрөргө курдук уолаттартан баҕа хотуллулар да бырахсыбаттар курдук. Аны ол эмиэ кыһалҕа буолуохтаахтан. Дьулус бэйэн улахан ыйааһыннаахтарга балайдааҕы 12 килиэгэ туһуннаҕын онон билэр буолла. Антах хайда балыһынньалаахтарын. Киһи манта туоратта көрө олорон, оо, итиннэ киирэн ылбыт киһиҥ диэх удаһан атлаан ылаан, оннук буолбаах буолла ти. Аннараа киһин эмиэ киллэрдэ, бэйэм киириэм этэ дии сылдьар киһи. Онон ити көрөргө ити уолаттар уонна арый да тэйиччиттэ сылдьан тутуһа-тутуһа тэйсэллэр инньэ ити иһитэ хамсаныыларын ситэ оҥорбокко хаалла. Ити туора анньан баран холобура тохтоон хаалла. Ити эмиэ биир өттүнэн оттон баҕарбытын иһин кыаҕа тиийбэтэ быһыылаах, аны умса тардаһата тыара анньар ити тутуспакка Төбөтүнэн кэлэр бу. Дьалкыллатар эрэ буолла. Чэ бадыгыта бу Андрей Винокуров эмикантан түһэтлээн көрөр төбөтүнэн кирер олорунтан ахсаан биинбигэ билген онтон Андрей Протопопов Усолдантан мен көрдөппө кыйын этистэ. Бириэмэлэрэ бүттэ. Оннук оттон манна оттон тэҥ бааллаах эбит боллахтарынан бүтэһик баалы бәтиэ соруммут киһи эми көҥүл тусту курдук иннигэн биир биир ахсаанынан кыйын этистэ Андрей Протопопов Усолдан. Киннэртэн эмиэ ити сэрэтии баалылыы эмиэ муодалардаах кими эрдэ түһэн кэнники ылбыки ол кыайан тахсар. Иннигэнэн эмиэ тиннэ туохтугурдук хорохтор хөбүлээбэттэр булу хорохтор хөбүлүүллэрэ булуогунаматтан худьуоларын бүтүннүтүн ким хайа балыһыанньа хайдах ис хоһоонноох тустууну көрдөрөр хайдырыттан тутулуктаах ити баалы ылаллар албаттара уоннаттан көбүөр таһыарыгын үктэннэрдэхтина биллэн турар эмиэ кыаттарылаах баалы ылаллар. Дәрі билген А көбөргө бэһин бес киллах уолтар тагыстылар. Оны тобу кимнә таххан кисенле кисенерлер олар билген там бу протоколу көрөппүт. Кыһым кыһыл муннуктан тустаачыбыт кыйынылла. Ыйааһына этэрби курдук. Бэһин бес киллах тустаачы таххылтар. Билимин протоколу баранлан келем, онотон бэһи халкы кисле кисле бидин кепсән яппит. Бу ыйааһын айы төддөннүү биһенни дьоннор кыттаачылар киирэн кыттаһадьаллар энньыгынаттан этэргин үһүдэ элбэх тустааччы ите пиппи курдук буопсай барыта ыйааһыннарынан холбоон таһардахпыт 407 киһи тустаһадьар итииһигэр ветераннар эмиэ киирэллэр билин биэһэн биэс килэлээхтэр бит ити Петр Федоров тахсан турар ким утуралааччыта хотур кэдэрэ булут таҥырдылар кэллэҕин кэпсиэхпит билигин тиийдик оннуттан этэргэ бу хас бу кырыйааһыннаахтарга холору биэһэн биэс килэлээхтэргэ түөддүөн тахса киһи кэлэн эмиэ кыттаһыдьар. Ити аата ханнык аны манна оттон ити эппиппи курдук күүстээх структура үлэһиттэрэ бэйэлэрэ туһунан бөлөх буоланна тустаһыдьаллар онтон ол дьэ кыайыылаахтар ити сииделенен хассын дьэ быһаарсыахтара гражданскайдара диэхэ ду олору кытары бастыҥ миэстэлээхтэр дьэдьиннээх бастык иккис үһүс миэстэлэри быһаарсыахтара буоллаай. Онон билин көрөгө курдук Байыр Осипов бити кыһыл муннуктан таҕыста уонна Петр Федоров диэн иккиэн билигин биирэ Амманы биирэ Дьокуускай куора хамаантын представителлэрэ. Дьэрэ уотубут киирдилэр бу бэһин бес килэҕэ. Бэһин бес килэҕэ тон 37 бөҕөс бар бу бөлөххө аннара бөлөххө меттон балай даҕаны элбэх уол баара буолуо емит биһи сыаналыыбыт маннаттан инитер бу Байыр Осипов уонна Петр Федоров киисинин саҕалаатылар. Манды бу 37 бөҕөс киисибититтэн манна Петр Максимов намулуһуттан кэбээйим кушуттан төрүттэ Петр Максимов эрэ сахайын спордун маста мастера болар. Уннагы уолтар да бары бээлерин көддөрө хаджар эдеркен. О, бикка таха киирди. О, када бу ол шүдүк кирен бэтэ кыйны хитисте Петр Байыр Осипов. Амма. Байыр Осипов. Амма представители. Ити көҥүл тустууттан киирбит тустуук буоллаҕа. Үрдээх үчүгэйдик икки атахха киирэн өрө көтөҕөн таһааран бырахтарда ити. Этэргэ дылы көҥүл тустууттан киирбит маастардар билигин биһиэхэ хапсаҕайбыт өһүрдээх элбэхтэр. Онуттан бу бу иккиһин көрүнэри хайдах курдук күүскэ көтөҕөн таһааран бырахпытын. Онно кулус үчүгэй кис Өссө көрдөрөллөр, өссө көрөбүт, өссө көрөбүт бу. Кэнник ыстынан киирэн халқы киһитин иккис тээстэн быраҕан кырыһыл кэнһитиста өссө билэтэбит Баир Осипов. Дэрэ халқы Эрэл Винокуров, Нам, СВФУ, Дмитрий Степанов, Таатта, тахханнарды кисэн эрэллэр. Эрэл Винокуров, о, қадабы. Эрэл Винокуров дьэ кэпсээн эрдэхпинэ уолум түргэн үлүгэрдик аҕыйах күнүнэн киһитин Дмитрий Степанов сулларан кырыһыл кыын ситиһэн, блин, Ыраас хапсаҕай албаһын Оннук, оҥордо. бэттээхи Эрийэ киисинэ тарда эбистик көрдөрдө. көрдүм хайдах Билин хатылааһыҥҥа көрөөрүн эрэ үчүгэйдик. Эрийэ тардан утарсааччытын дьэ сулларан Эрэл Винокуров тылбар кыайын ситистэ. Бу хатылааһыны көрөбүт, Бу şu бадык бэгэччигиттэн ылла, бу татта. Бэйэрийдээн көрбөк. Төбөтүмсү төбөтүнэн хоонньугунан тиийэн түстэ. Онно ыарахан ыарахан баай шо баай албаһы чэпчэки баайтын оҥордо эрэл Винокуров оннуттан мантан киһэ киниме хаста даҕаны манна көбөгө тахан кисэрэ ола. Неребрин Айсен Третьяков Амма Андрей Куприянов Сунтар да тахан кисенерилер Андрей Куприянов дя Сунтар ола эмиэ элбэхтэ кисээччи хапсаҕайы тон күрэттиилэри бу кэнники хырылларга көтүппэккэ кисэр оо күтэр билин көрбүт курдук утарсааччытын Айсен Третьяков Амма уола сулларын түһэрэн бэтээхэй күн иһитистэ эмиэ умса тардан түһэрдэ. Бу умса тардыы кыракый яһаннаах уоттарга элбэхтэ табыллар. Мантан көрдөххө, онтон дьэ ыарахан яһаннаах уоттар маннык умса тардыга мээнэ барааччылар оһох. Аты Баһылайын Афанасьевын оҥорооччу Онно Василий Афанасьев оттон тутуһа дьон оҥорор кини. Тутуһа кини өйөһөн тутуһа сылдьан киһитин төбөтүттэн кууһа сылдьан онтон ылааччы. Күүстээх дьоҥҥо улахан ыйааһыннаахтарга умса барда да бараллар. Табы кыра ыйааһыннаахтарга бу хайдах диэти эрийэти атахтаан иһэн ити көмүскэниэх курдугунан баран бэйэтэ умса хоруйан хаалла киһититтэн сыыһа тайанна көхсүттэн тайаныан баҕарда быһыылаата да уола иһирдьэ ааһан хааллаҕа дии. Дереблин Айсен Филиппов, Сунтар, Дьулустан Слепцов, Верхоянскай, Үөһээ Дьааҥы. Дьэ көрөбүт, Айсен Филиппов бу Сунтаар уола эмиэ хадер уол буолар. Тубу кэнники сылларга Сунтаардар эмиэ хапсаарга отуннаахтык күүскэ эрчиллэннэр биир-биир таккатлаан эрэллэр. Бу 5 килэҕэ даҕаны Сунтаар уолтара кэнники кэмнэргэ ок дерблин бу көрүп кудук атаха киирэн ырытта, оннуттан куоттаран кэбистэ. Күүһэ тиийбэтэ, илиитин холбообото, уонна бэгэччигиттэн туттара сылдьар этэй. Иннигинэн ити кыайан халгыы албаһын атака киирин сайыннарбата. Ол гынан көрө ити такымыттан тардыһан охторуо курдук гынан баран эмиэ киһи уйуттан туран кэллэ. Но. Бу киһи төнтөн Урсун Софронов Чурапчы, Сергей Васильев Нюрба ягысаа кисяхтара. Онтон бу Чубадык хоннохан тынылан Төбөтүн илиитин хам тутуон баҕарар көртөбөн көрдө уҥа таҕынан. Күүһүнэн унатын этинэн сиининэн сааһынан даҕаны мин көрдөхпүнэ арый аҕа бу Дьулустан Слепцов курдук көрөбүн Верханскай уола быһыы таһаа даҕаны өттүнэн ылары плоха кини арый даҕаны эт хаан өттүнэн күүстээх курдук. Арый саастаах курдук көстөрүттэн. Ол гынан уола олох баран кэлэн биэрбэт киһи быһыылаах балайда үчүгэй бэлэмнээх курдук көрөбүн мин. Оннук. Дьэтон кыдьык тааны бу МВД бириһигэр үрдээх элбэх киһи кэлэн киисэ сылдьар. Онно бу кэнники кылларга, бу кэнники көрчүлэргэ бартыгар хапсаайга олох элбэх киһи кэлэн киисэр. Тахтаһыы буолла. Дэрэ, онтон бэйэн ханаар хайдаҕай бу хапсаҕай билин төһө таххан иһэр спорт буолар саха иһэригэр. Оту биһи бу бэйэбит төрүт оонньуубут кырдьык балайда элбэх киэҥник далаһаннаахтык сайдар диэхпин баҕарабын. Ол гынан баран биһи орох дьон хапсаҕайдьыттар бу кырдьык этээччилэр бу көҥүл тустууттан киирбит тустууктар элбэхтэр диэн хапсаҕай албастара ыраастык оҥоһуллар албастара аҕыйаатылар. Ол гынан тиһин дэҥ-дуҥ ол гынан олус кырыһыабайдык олус үчүгэйдик оҥорон көрдөрөллөр дии ол атта хайдах үрдүктэ хапсаҕайда албастара биллэн турар хапсаҕайдаан тустуу урукку өттүгэр көҥүл тустуу киирэ илигинэ туран эрэ тустуу этэ буоллаҕай. Билигин оннук буолта билигин итаарыйа аллараа устуойкаттан намыһах соҕус устуойкаттан сылдьан тустал бу түргэнниэх курдук гына иһитэ оҥорбото. Бэккэ иһин толкуйдаан ити Сунтаар уола атаакалаан баран ситэ барбакка хаалла. Киһититтэн арыый уонун үрдүк курдук көстөрдү хайдах. Ити бу маннык балаһыанньаларга биллэн турар тутуһуу, хапсыһыы уоннаттан олох этэргэ дылы. Олох түргэнник сып курдук киирэр албах оҥорор киһи ол кыайталыыр. Бу уолаттар иккиэн кэнникинэн бу бириэмэлэри бүтүүтүн саҕана уопсуна тэҥнэһиэх курдук. Дьэ бу эмиэ Бу. атахтаата Хунтаар ол эмиэ атахтаата. Маанаттан баһа атаха киирэртэн бу. Бу үчүгэйдик ылла били олордоро булу Бу. олорто. Дьэ бу Көрө бу кыайыы. курдук олус үчүгэйдик Айсен Филиппов посадкайын албаһы көрдөрөн атаха киирэн салҕыы киһитин бу эмэһэтинэн олордон бэтэһэ кыайан этистэ Айсен Филиппов Сунтаар. Той эдэр үчүгэй оҕо эбит бу. Онно. Той Хунтаарга тими Александр Михайлов хапсаҕай оҕолору мунньан дьарыктаабыта хас да сыл буолла тэһин үлэтин түмүктэрэ көстөллөр, бааллар үрдэ үчүгэй интэриэһинэй хамсаныылардаах албастардаах хапсаҕайдьыттар Хунтаарга кыра да ыйааһыҥҥа орто да ыйааһыннарга элбэхтэр уолаттар. Таххатлаан иһэллэр тибиибит. Тахсан иһэллэр. Сыл аайы бааллар. Бу билигин холобура бу көрдүн да хайдах курдук үчүгэйдик уол все-таки көмүскэнэ хатаата гынан баран кыаммата. Балайда көмүскэнэ хатаата. Дэрэ билигин Урсун Софронов Чурапчы, Сергей Васильев Ньурба Ягысха таханнар кисэн эрэллэр. Онда көрүккайын Урсун Софронов онтон бу Сергей Васильев бу уолтар мин манныгыбын көрөбүн. Отто бу быйылгы МВД бириһэ мин бэйэм көрөр булаппа атын көрсүлэттэн туох уратылаах диири булаппын манна эдэр киһи, эдэр оҕо боҕо кэлэн дэ киирсэ сылдьар бу улахан дьону кытта манна оттон эдэр оҕолорго күрэхтэһии суох, онон бу эдэр уолтар эр дьоннору кытта тахан киирсэ сылдьаллар. Ата ити биир өттүнэн хөпкө тээн той тэхэ би кэнники ити эрчимэн бэргэҥҥэрэ тустуу баар булла уолаттарга уонна урут буллааны маннай би хаҕаланалларыгар турнирдарбытыгар оройуоннарга буола турнирдарга оҕолорго ветераннарга диэн үстүү бөлөх хараарыллан оҥоһуллаллар этэ. Онто кэнники сылларга буолла ити ахсаан кыттааччы олус элбэх эмиэ атахха киирбит умсатардан эрийэ татта. Бу олус үчүгэй оттон Ити диннэ хапсаҕай албастара буоллахтара ийэпти. Сергей Васильев. Инньэ гынан ити оҕолорго күрэхтиһии ахсаан аҕыйаабыт курдук буолан таҕыста. Урукку өттүгэр буолла ол биричиинэтэ эмиэ биллэр биһиги ол 5-6 күнү быһа хоно сатан онно күрэхтэһиини ыытар кыахпыт суох. Күрэхтэһиини 2 күн иһинэн, 3 күн иһинэн түмүктүөхпүтүн наада, иннин кэннин быһаарыахпытын наада, иннигинэн ол Бу олус үчүгэй оттон атаха киирбитин көрсөн эрийэ тардан бэртээхэйдик хулларда Сергей Васильев. Дэрэ билигин Манчаары оонньууларын чемпиона ааспыт сыла Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа билиҥҥи туругунан оттон 5 кило 1 хаам оттон эрэллээх тустууга Дмитрий Варламов таҕыста. Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа, оны таһынан бу быйылгы сезоҥҥа бу күһүн бырааттыы Ноговицыны биристэрин кыайыылааҕа, оннуттан онно кини 5001-инэн наҕараадаламмыт Дмитрий Варламов тахан билигин эһиги иннитигэр бу кыһыл муттан киирсэн эрэр. Уонна кини утары Ростислав Степанов Верхоянскай. Бу үөһэ дьааҥы уолаттара кыра да улахан да дьааһыҥҥа, орто да дьааһыҥҥа үрдэ элбэхтэр дьиҥинэн. О, кода Дмитрий Варламов диэн Дмитрий Варламов эдэн эдэр үүнэн сайдан иһэр хапсаадьыппылар онутон бу уол өр кэмнэргэ төрдүс бэһис нөмер буола сылдьыбыта онтон дьэ эмискэччи Манчаарыга бастаан уонна атындааны күрэхтэһиилэргэ Үөһэ Бүлүүгэ аһыллан туһунна быйаһай. Ол кэнниттэн дьэ олох бэйэтигэр үрдээх эрэллээх буолбут бу Ноговицыны биристэрин Хаҥалас хапсаҕайын харды хааматылаата. Онуттан кини киристэҕинэ бастаатаҕына хаатар даҕаны күрэхтэһии биир бастыҥ бөҕөһүнэн сыаналааччы тоҕо диэтэргэ оттон үрдээх хамсаныылаах, онуттан туохтан даҕаны чаҕыйан турбакка наар бастакы нүөмэринэн үлэлиир хапсааччы буолар. Сэрэтинэн кыайара аҕыйах, үксүн сулларын кыайар бу Дмитрий Варламов. Ити бырахсыылаах уонна этэргэр ити кини тардыалаан тустар эбит. Инньэ гынан албаһы элбэх оҥорор, атахха да киирэр элбэх буолааччы. Уонна ити эрийитэ тардара үчүгэй кинини. Билигин ити холобура намыһах соҕус устуойка сылдьаллар ити балаһыанньаттан кини ити хамнатан имнэтин ити ол такымыттан тардыан сөп ити умсарыта тардан баран ол хаалбыт уҥа атаҕын хабан ылааччы. Онон ити араас албастары оҥорор үрдээх бу бэйэтиттэн хапсаҕайга үрдээн сыстан тустар буолла бу кэнники сылларга бу былырыын армията кэллэтэ дуу быһылаа. Онон ол армия сылдьан бу хабан ылан баран ол ити хата уола бэккэ көмүскэнэн куоттарда. Итиннэ киһи биллэн турар Бараламов кыһыйбыт буолуохтаах. Ити олох ыллыбыт курдук ханаммыт буолуохтаах. Биир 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 бааллаах. Биир бааллаах. Ахсаан би бииргэ буолла. Ахсаан би бииргэ буолла. Бу түһүлгэбит ортотугар булна ити уолаттары дьэ кыраҕатык манаан кэтээн Ыган түүрэн диэбит курдук судьуйалыы сылдьар бу сүрдээх хапсаҕайбытыгар уопуттаах Хаҥалас судьуйата Владимир Аммосов сылдьар. Бу хапсаҕай хапсаҕайата батыһа диэн судьуйалыыр уонна сүрдээҕин баҕаран, тоҕуран туран бу үлэтиттэн, дьиэтиттэн-уотуттан быыс булан кэлэн маннык улахан күрэхтэһиилэргэ ити Манчаары да оонньууларыгар атын да күрэхтэһиилэргэ күүс-көмө буолара биллэн турар биһиэхэ үчүгэй. Тоннук Владимир Кимович бэйэтэ оттон эмиэ хапсаҕайга хахарын спордун маастара буолар. Эдэр эрдэҕинэ балайда тоһуннаҕай. Оннук улахан күүстээх хапсааччы. Бу кэнники уҥуоһалгыттан наах удьуолуу сылдьар. Онон да биһи удьуоттан сүрдэ улахан тутулуктаах этэргэллэттэн уолатта кылаастары үрдүүрэ уонна күрэхтэһии дьиннээх кимин туһун көрөҕүн дьиҥ ыраас хапсыһыылары үчүгэйдик судьуйалаан, чуолкайдык судьуйалаан бу ким кыайбытын, кыаттарбытын быһаарар этэргэ дылыттан судьуйа көрдөрбүтэ, быһаарбыта сүнньүнэн чуолкай уонна сокуон буолар. Онон хороҕортон биһиги бэйэбит тэтээччи судьуйаттан элбэх тутулуктаах диэн ото тутуллар булаһын кыдьык тутулуктаах. Онон дьэ араас мнениелэр баар булааччылартан бу бу саллар корора эмиэ Ахсан биге болла. Билин то Арсистав Степанов хапсыны кайын яр. Маны Дмитрий Варламов тон бу книги квартирага кайтыры хомолтун билбекка дер багас билин де үллехтаах күскэ. Отучча күндэ хаалла. Дер Ахсан ики биге болла. Отучча күндэ хаалла. Отучча күндэ хабын кэннэ Дмитрий Варламов үлэлээн бәтиге би бала сурунна. Үс төгүл охтора хыстадааны уолу син быысарыт болан тохтоон утары хамсанылар оҥорон кыайан охтубата. Ахсан ики биге болла. Ростислав Деблин кайтарыня. Сибилигин дэ аяқ сөкүндэ эте бүттэ бу бырахсыбат буоллулар бу бу эмиэ умса тардан баран таяннар бата. Бу отон Дмитрий Варламов бәтин дойдулағын Манчары ойнуларын үс төгүллээх чемпионун Аял Павлов хамсаныларын деме көрүтлэбит баһылаах килин төбиге бәхтак биге чилленнер бу умсат тардыыта кини тон албастарын олох үрдүк оҥорор. Аял Павловын бэйэтэ Чурапчы олорбута хастыһы буолла гынамарын үөһэ бүлүүттэн төрүттээх үөһэ бүлүүттэн биһиги хапсаҕай сайдыытыгар ураты суолталаах оройуон диэн ааттыыбыт уонна уйата хапсаҕайбыт тустуубут уйата диэн ааттыыбыт онуттан этигэр хааныгар иҥмитин бу кэлин Чурапчыга тиийэн чочуйан онно анал үөрэхтэнэн тренер буолан били үлэлии хамсыы сылдьар уонна те уолаттарын отто биллэн турар бу хапсаҕай тустуутун албастарыгар олох тугу да кистээбэккэ хаалларбакка барытын биэрэн дьарыктыы уһуйа сылдьар киһи буолар. Онон ити уолаттар үүнэллэр хайдаллар өһөп. Онно дьэрэ билигин Дмитрий Жирков, Томпо, Модун уонна кини утары таҕыста Евгений Бурнашов, Эдьигээн. Көрүөххэйиҥ. Дьэ бу эмиэ интэриэһинэй тустууну көрдөрүөхтэрин сөп. Эдьигээнтэн хапсаҕайга тустубут киһи олох ахсааннааҕа. Кэнники ылларга бу уол иһин балайда тустубут буолуон сөп. Кулгааҕын иһин бэрэбээскититтэн көрдөххө Тобо Евгений Бурнашов өр кэмнэргэ Модун спортивнай комплекска эрчиллэн Манна куоракка Петр Иннокентьевичтаах эрчиллэн Бурцов Петр Иннокентьевичка эрчиллэн биһигини барыбытын кытта дьэ эмиэ куруутун хас киһи аайы эрчиллибит бөҕөс булар. Оннуттан кини бу кэнники Эдьигээҥҥэ тиийэн олорон Эдьигээн чэйин көмүскүү сылдьар. Кини билигин хада киисэрин көрүөххэйиҥ. Кини утарсааччыта кыһыл муннуттан таххан хапсаһа Дмитрий Жирков. Томпо Модун бу Томполор быйыл биһиги республика чемпионата Томпоҕо ыытыллыахтаах Хаандыгаҕа оннуттан иннигинэн бу Томпо хамаандата бу МВД бириһитин даҕаны сүүмэрдиир хамаандалары көрө сылдьар буолуохтаахтар дии саныыбын. Иннигинэн бу кулун тутар чыһылаларыгар манныгы өрөбүллэригэр Томпо улууһугар улахан түһүлгэҕэ онус уон биирис чыһылартан дьаһаҕалаан хапсаҕай күрэхтэһиитэ буолаары турар. Онон дьэ Томпоҕо билигин уолаттар үлэлэһэ дьыллар, онуттан аҕыс күүстээх команда иһэ киирэммин федерация кубогар хаата дааны кыттыахтаахпыт диэннэр бэйэлэрин хапсаадьыттарыгар хадааччы турарбыттара. Оннук сыал-сорук чуолкай буола кинилэргэ онон тоннунун бүтүнүн толорор гына үчүгэйдик тиритэн-хорутан үлэлиэхтэрин наада. Оттон итиннэ улахан оруолу Олег Чернов ылара буолуо тэрийэр. Көр эрэ атахтаабытын көр атахтатан баран утарал бастаһан охтордо. Онно бу хапсаайга холобура бу атахтаан бараҥҥын атаҕыттан ыллын эрэ кыайаҕын диэн буолбатах. Маннаттан туох баар буолуон сөп. Холобураттан бу Евгений Бунашов үчүгдүк көрдөрдө. Бу кулгааҕа баран баран дьэрэ Евгений кэнэ эннигинэн бэрэбээскэлээх кулгааҕын тутта тутта таххан баран хаалла. Утарсааччыта бу атахха киирбитин. Деген олус үчүгдүк ыраастык киирдэ. Бу. Бу тэптэ көрдүн да. Уонна бу умса тарда бисти салгыы. Ити тэппит албаһыгар барбатаҕа, ол гынан баран салгыы төбөтүнтэн ити туппутун ыыппакка, ол иитин хонноон талаһа дьэ ыыппата уонна ити умса тардан кэбисти. Ити ити сыстан ньоҥойдоһон албаһы иккис албаһыска көһөн ити оҥорон охтордо. Онно. Отитаат ититин балайда дьарыктана сылдьар. Ол иһитин оҥорор. Ол иккитэ биирдэ дьарыктаннахына ити албаһы оҥорбоккут. Дьэрэ билин иһи инитер Кэбээйи Мукучу улу Кэбээйи улуһун Мукучу нэһилиэгин биир оттон мааны уола Петр Максимов таҕыста кыһымынуттан кини билигин онтон быйылгаттан Нам улуһун чиэһин көмүскүөҕэ кини билин Намҥа олорон күтүөттүүр иннигинэн дьэ бу 5 килоҕа Нам улуһун уолтара эмиэ дьэ күүстээх бөҕөстөнүлэр диэххэйиҥ Петр Максимов Михаил Васильевич Иванов биир хаамай бастыҥ иитиллээччитэ буолар онон дьэ көрүөххэйиҥ ханна курдук хапсааттарын Петр Максимов армиятынан улус кэлэн баран дьэ бу аҕыйах киһи кыттааттаҕын эмиэ бээтин баарын биллэрэ оҕуста. Билигин токини бээтин кэмигэр республика о бу олус кырыһыды сулларан үрдээх араас кыайан Петр Максимов. Ити утары тэбэн атахтатан баран атхабааттаары гыммыта, оннуттан олох илиититтэн хонноон талын умса сөрөөн эргитэн ити бүтүн кыайыыны ылла. Ити уопуттаах тустуук Максимовын эдэрдэҕинэ улаҕа эдэригэр спорт маастара буолбута, онно үрдээн интэриэһинэй тустуулары көрдөрөр этэ. Эбилиити сыста сылдьан булла, бу тэптэ уонна ити урут төбөтө ити көрдүн да көмүскэнэн көмүскэнэн тэптэ. Ол гынан оттон хайдаҕыныахыный биһиэхэ ким урут тиийбит ол кыаттарар. Атаҕын күөйтэрдэ уонна бу төбө ол төбөтө урут тиийдэ олох көстөн турар ол кэнниттэн үрдүгэр Петр Максимович бэйэтэ оҕолонор. Бу уолаттарбыт Айсен Николаевпыт Айсен Николаев Айтал Николаев Уйгур Айсен Николаевпыт кэллэ ду кэлбэтэ ду кэлбэтэ быһыылаахтар билин киһи билигин бу Денис Олесов кэтэһэн турар хайдах тустуохтаахтарын тон балайда быһаарынан киирбит буолуохтар Олесовка аны бу киһитэ утарылаһааччыта кэлбэтэ инньэ гынан утарылаһааччыта кэлбэтэҕинэн Денис Олесовка ыраас кыайыы бэрилиннэ. Билигин дьэ Айтал Николаевы кытары Чурапчы уонна Уйгун Иванов Бүлүүттэн тахсан тустуохтара. Дьэ онуттан билигин кэтээн манан олоруохайын биһи бу билигин устар бөлөхпүт бүтүннүүтэ бу көбүөртэн биэһэн биэс киилэлэри халгыы ыта көрдөрө турарабыт онон биһи атын көбүөрдэргэ тустууктарбыт бара тураллар биэһэн биэс киилэлээхтэргэ Айтал Николаев уонна Уйгул Иванов тахсыахтара. Дэрэ халхы оттон Бу киисигинтэн Захар Аммосов Андрей Винокуров киисиэттэрэ. Уоса тобу 5 киллэр кэннилэриттэн 70 киллэр уолтар тахсыахтара 70 киллээх бөҕөстөрүттэн 78 ахсыалар ол 78 киһиэдэ манна чааһы быһа чаастан ордук киисилэрэ буолуо ханныбын онтон күрэхтэһии дьоно ол онно Бу дьэ бу кыттааччыларбыт кыттааччыбыт кэлбэтэ. Уйгулай Иванов билин көстүбэт. Иннигинэн онтон Механавар Айтал Николаевка билин кыайыны берилere болу. Онтон көрөрбүт курдук судья Айтал Николаевка утурсааччытыга бэдэнэн сибээстээн быһы кыайыны биэрдилэр. Онон дьэ Айтал Николаев кыайыны хитиһэн халқы тустар быраабы үһүс эргииргэ тустар быраабы ылла. Дэрэ Захар Амосов үөһээ дьааҥы кыһыл муннук Андрей Винокуров күөх муннук. Киисиидэ саҕаланар билигин Захар Амосов эһиги инитиэр билин дьэ бу кыһыл муннуктан тахсан иһэр. Ол да таҕыста бу хайдах бу уолтар бэһин бескилэ батаха дьылларын киһи өйө хоппот көрдөхөттөн уһун сити онотон көрөбү курдук булсунардаах та балайдан булсуннаах уолтар тахан Күндэ атака киирдэ киһи толуйса хинжер ите абиптен ал баскылыан баҕара о котон бырахтаан тааһын өрөхсө бисте көддүн хайдах удды илитине көмөлөһүннэр Олус кырыһыты Айтал Николаев утарсааччытын Уйгул Иванову киселестен барган Ола аяқ сөкүндеһинен бырахта быһылах Киддигерэ точа атаха кирен хахы хайттан барган бәтигер эме бир кылбар кыйны кыйын сетисте. Теттон этергил бу итилле лидерин холбаата көтөхтө олуйуста киһите дете олуйсу бутер билин хаман көддүр уонна тааһынан охсуа көрөнөр болго ити ол хамсаатылар ол оҕуста көддүн уонна бу хүддээ чөйдүгүлан бырахта те көңүл тустууга 5 балла бырыгы бол. Дере халкыттан Петр Осипов намлуга Тимур Ушницкай үһә жаңы. Бу шугайын тире ханаратын түһэддәгын. Тети бу барыта этергылы хапсагайды тусту итинни бырахсылар баалар онно барыта аңардасты көңүл тусту бастыра диэн этер кыахпыт эмиэ хуох. Гынама те икки тусту хол баспытыттан хүддээ үчөйтү мүктер тахсалларын ити көрөгү көрдүк. Оларта бырахсылараттан эһи бэйэ сыанабы быһыаххыт тиһаныыбын көрүөххүт истиэххит быһарыаххыт. Онтон дьэ уолатта бу тустууларата халкынан бара турар. Бу биэһин биэс килелер этергыллыттан көрдөххө ааттар хуоллара арыйдааны маастардырыҥын аҕайа курдук диэн этебит гынамара манна маастар нуорматын толорбут уолаттар уонна аатын дылбыт уолаттар бу элбэхтэр эбит бу өйдөөн көрдөх. Оннук. Бары ти протоколга бары перебейинен не хуруттар бытта быһылах. Эрезерээтинэн онтон дигинен маастар буолбут уолаттар бу манна хаста уол баар эбит. Тибилиин көрдөх бүтүнэ. Онотон тустуук тустууктарбыт, хапсаҕалдьыттарбыт кылаастары үрдээһинэ бүтүннүтэ тренер үлэтиттэн уонна бэйэлэрин баҕаларыттан бэйэлэрин дьулуурдуттан тутулуктаах тутулуктаах. Дере маннытын биһиги убаастыр бу комментаторбыт Александр Васильевич көрдүгэн бәте бәтен кыгырнырар эче шортигин тобуккун сабы хуктаттен эпитере хастахылары барда бу тоннук туга федерацията онутун бу уһун шортик таттахаллар. Тугунна иһинен иһинен ити атын омуң ыстаанын турусуун кэтэллэр онтуктары быга хаддер эмне көрөргө те хоччото хуох көстүүтэ мөлтөх ол иһини эмне тутулуктанар. Онотто эмне бары билебит кыһыл уонна күөх диэн онон тоннук таҥастаах теринен тахсыахтаахпыт уонна дигинен ити барыта кыыллар дьыла манна хүддээ элбэх хирге итинник кыһыл күөх ыстаанда турусуктар атыланаллар. Онно ирдебил барыбыты бир буохтаах уолтарыны меттен убастаннар. Бу хапсагай бәлер даанытын хапсагай исөртерин таптаптыр уолтар буохтаах тяхны. Биллэн турар. Дере Малиген инитер Петр Осипов намлуха, онна Тимур Ушницкай Верханскайтан кичлерин сағлатылар. Бүги сигентен Захар Винокуров, Руслан Денисов таханнар көбірге тустуқтара не уолтар биккидилер. Бу бехин бескилеға бу Семен Сергеевич нахабын кудук бу мастер мастерларын ламбара ханжар уолтар качыктааны манна бидилен баалар эбит окудуотун те Дмитрий Варламов билин хотурукемнен мастер корушкатынлары ханжар ондан атында уолтар ме күстә уолтар баалар. Онон де бехин бескиле быйыл ким кайры битин көрөкпөт. Ототурну баралартын тахар yorдуктурта барлаан курдук бака көстөр огнама биллибэ болан үһүс төндүс бэһис куру эргииддерге туох болан тахсыра биллибэт оны биһи билигин уонна биһи хапсагай би бидиктети дьиэбэтэ диэн ким барар тайанан тобуктаан кэбиһэн сөп сыыха хамсаныыларга хөптү бэһиннерен онуттан түргенник хамсанан ите киирэр тахсар кемнеригер таба туһаннахтарына кими баара охтор сөп онну охторор кыахтаа буолатта бу хапсыыһыттан көрдөх это бу бу бастакы уонна икки сергиддери болҕойон көрдөх онну буолаттар хүрдээл бахтар эбит. Онну. Онон киһи бу киһи хибилигин бастыыр кыахтаабыт уонна бастыга диэн хибилигин болорумун минетер кыам хуохудду буолан таҕыста. Тонну улаттаргы тустууларын бу көрө булаха биһи хапсагай тустууту осыны кетехилях манаһылах булаачы биримете билерге курдук эдер дьон кине түөт мүнүүтэ сааһарбыттар кини үс мүнүүтэ ол иһигэр дьоттон тугун орогун толкуйдаан ырыҥалаан көрөн баран биирдэ чыпкыннаран олох чуолкайды оҥорон таһаардахына албаһында тахсар тостуун да көстүүтэ үчүгэй буолар этергил бу улаттар дьэ күүскэ төбөлөрүгэр Сүнньүлэриттэн тардыалаһан охсууланан тордуохтан тардар курдук көстөллөр. Ыраахтан көрдөххө талайан охсуох да курдук көстөллөр. Онон төтө охсубаттар, конечно. Охсор иһин буолахна тоһуйалар, ону көрө сылдьаллар. Итийдэ хамсатаннар ити умсарыта тыытан, тырыта тыытан тардыалаан ингилээн уҥа-хаҥас хамсатан ити албаска сүрүн албаска оттон билигин сүнньүнэн атахха киирии сүрүн албас буолан турар уонна тирдүү көрбүккэ курдук кэккэ үчүгэй хапсаҕай туолаттар дьэ киһини ити төбөтүттэн сүнньүттэн илииттэн холло хомурҕаннары тохоллоруттан ыланнар умсарыта тыытан умса тардан иһэннэ эрийэ охсо биһэллэр ол ити үрдэ үчүгэй интэриэһинэй албастар оҥороллор уоннаттан хапсаҕай биир улахан албаһынан түргэннээһин диэн ити киһини күөнүттэн анньан такымыттан бэттэх диэки тардан тиэрэ анньан түһэрии эмиэ баар буолар. Көр бу эмиэ төбөтүн уонна илиитин холбуулла. Бу үрдээ Маангаттан бу манна ыла сылдьар дигэр. Дьэ билигин бу бу албаһын сайыннаран тайыннарыан эбэтэр охторуон сөп. Эбэтэр олох түүрэ баттаа биһэн сөп. Дьэ көрүөхпү хайда буолар. Сүрдээх Тустуу эбитэ боллар холобура оо дьэрэ тусааччынтан төбөтүттэн умса тардан ити ыйаан-ыйаан ыйа сылатта да быһылах. Итиннэ тыынын иин хаайтарар. Ити балаһыанньа турдахына үрдээх Ушницкайын ити үрдээх сөккө толкуйдаан оҥордо ити албаһы уоннаттан Инник турбута боллар кини иһин бир бу бүтэһик бааллы бәте сорунан очконон кыйа кыйла тахыхтаата. Көрдүн ити. Хайдах ыйаан ыйаан кэлин төбөтө олох аллара бараал. Хамсаан биэрээри киһитэ быстан наана аллараа баран истэ. Ити тыына туохтуур тыынын бопторор. Дьэ билигин салгыы биһиэхэ тахыахтара Захар Винокуров Намулуһа, Руслан Денисов Хаҥалас. Дьоммут аны таҥастары олох кырдьыктааны кыаттарбат курдук буолан иһэр. Александр Баһылаевич уолаттарын сөпкө дьарайталыыр курдук хаҥарталыыр. Хайа муҥун хас күрэхтиһи аайы наар ити кыаттарбат боппуруос буолан биэрдэ кыһыл кыһыл муннуктан тахсааччы кыһыл турусуктаах судургу түгэттэх күөх муннуктан тахсааччы күөх турусуктаах буолуохтаах уоннуттан этэргыллы үөһэттэн аллараттан иһиттэн таһыттан оннук маннык атын дьүһүннээх таҥас-сап быга халыбырыы дибирии сылдьыһуохтаах. Киһи көрөр судургу түгэттэх оннук арыйда көстүүлээх култуурунай дьон хараҕын ортотугар барыта сиэрдээх силиктээх буолуохтаах. Онуттан спортивнай дьон буоларбыт быһыытынан бэйэбитин эмиэ тардыныахпытын наада. Онно дьэрэ билигин онтон Нам уола Захар Винокуров утарсааччытын Руслан Денисовы таххарын кэтэһэ турар. Билигин Руслан Денисовы кэтэһэбит. Кини мөттөн таххан баран ханнара ити таҥаһа кыаттарбатыба ол иһэр. Таҥаспыт кайтабар. Ити таҥаспытыгар ок аны тахсан иһэн бүдүрүйтүлээн ылла ити туох битэ-битэ буолла билгэһиттэр дьэтини билэн эрдэхтэрэ биһитини туох тинэтэ баҕар ити дьээбэлэммитэ битэ ыксаан таҕыста. Дьэ уолаттар хайаан да кэтэсиһэн оҕус тустууларын саҕалаатылар билсэллэр эбит. Устуойкалары тиэппиппит курдук эмиэ көҥүл тустуутта киирбит намыһах соҕус балаһыанньа буолла ити атахтатыы үөһээ буоллаҕына түргэнник атахтатыахпыт диэн саллаллар. Онно. Биллэрин курдук оннук буолар. Оннук буолар ол аны атахтаттын даҕаны бу хапсаҕайга дьэ Үрдэ уустук балаһыанньаҕа киирэҕин. Это кыһалҕа уор кыһалҕа итин диэбит кылы дьиэтиннэ кэлэр сөптө. Ону бары ылбы баа хоту атахпытыгар аҥар атахпыт ылларан баран күүскэ кыайан тустубаппыт буолла. Инньэ гынан дьэ онно ти онон атахпытын биэрбэт сыалтан соруктан ити арыйа аллара түһэ сылдьан тустабыт этэргэ дылы. Инньэ гынан ити аллара түстэхпитинэ били бэйэбит албас оҥоро киирэрбитигэр тахсарбытыгар арыйыы скороспыт иҥин бытааран биэрэр сөптө. Онтугун эмиэ биир туохтаах ити умсурута тыытыһаллара сүрдээх интэриэһинэй көрөҕүн ити бэйэтигэр утары тарда биһэн кыайан халгыы оҥорбото итиннэ маҕан ити улахан ыйаһанна уоттар уонна ити кыра да уолаттар маҕан туурата тардыспыттара умса тардан иһэн уҥа ду хаҥас өттүгэр ыытан ол оннук гыммыттара буоллар итиннэ эмиэ албас оҥоһуллара атын албас оҥоһул оо бу тайаннарда Эрчимнээх баайы умса тартыһап. Захар Винокуров. Захар Винокуров это буол эме балай дааны элбэхтэ хапсайдыр ол булар. Бу Нам улууһуттан, сириттэн-уотуттан сылдьар, онтон бэйэтэ өйдөөх энники көрүүлээх активнай позициялаах уол буолар. Бу. Бу хамсатан бу бу көрдүн ити уйуттубата ыксаан ити тайана түстэ. Атаха киибитэ буолан баран илииттэн тардан көрбүт курдук Захар Винокуров бэйэтин наарлаах кыын этистэ. Дьэти ыраас хапсаҕай албаһа. Нереблин салхыттон Терентий Халгаев Таатта Кыһыл Муннук уонна кини утары Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү. Бу Терентий Халгаев эмиэ Андроһов бириһин элбэхтэ миэстэлэһэн кыайан хотон бу Терентий Халгаев эмиэ мастер буоларыгар улахан хардыы оҥорон бара сылдьар буолуохтаах. Халгаевын улахан уопуттаах тустуук буоллаҕа. Элбэхтэ киирсэр. Хаһыс да сылдьар уонна сылгы хаста күрэхтэһиигэ туран барар. Аны туоха Таатта оттон туох Малышев тренерин үллиһырыттаҕай урукку күүстээх хапсаҕа дьиппит. Онон бу көрүҥ хайдыытыгар ити улахан оруолу оонньуур. Онон уолаттарын барытын Ок, деревлин. Кэмигэр бэппайа атаха киирмэ халгы сайыннарбата. Утарсааччыта атаха киирэ сырытта. Терентий Халгая буттан Манчаары оонньууларын бастакы абсолютнай чемпиона Владимир Андросов бириһин кыайыылааҕа улар. Оннуттан саантан аһарар болохпутуна бу Халгаев Таатта улууһугар Асан Попову, ону даҕаны атын уолтары кытта Собакиннар быраатты Собакиннары кытта барыларын кытта бииргэ эрчиллэннэр дьэ эмиэ күүскэ дьарытына дьэки. Биллэн турар. Квартираттан квартирга эрэ буолбакка кини бу хапсаҕынан эмиэ киһаайтан киһи аайы билигин онтон Таатта улууһа хапсаҕайга эмиэ күүстээхтик ылсан бэккэ киирсэн дьыллар. Онон онуттан биирдэстэрэ бу Терентий Халгаев буолар. Манна бу үчүгэй бааты атахтаата. Көрдүн да ол уҥа таҥам лап гыннаран улла. Билим мантан куоттарбата буолла Халгаев. Куоттарбата буолла дьиһанным дөрө ол гынама уола уола дьэ үчүгэйдик утарылаһан туста оһуох тэмэлиэр булдубут. Бастарды өрө көтөхтөрдө дьэ боло күүс кылларда Онно. Ити Капкааҥҥа киирэн биэрдэ оттон бу Халгаев улаханнык ылыйбакка сылдьан сылдьан баран тэбиирдэ атаҕын тып гыннаран ылан халқы утарсааччытын сулларан Ити атахтаан ылан баран өрө тардан баран хамкум тута бистэ манна уонна биллэн турар бу биһиги Хапсаҕай федерациятын вице-президенэ Борокович Арахалеевин үлэлии олордоҕой. Онон оттон эмиэ ирдэбил федерация президенэ бэйэтинэн Таатта улууһугар баар уонна күүс көмө да буола олорор. Төлөн диэн улахан чох хостуур тэрилтэ халайааччыта иннигинэн эргиччи уолаттарга күүс көмө буола олорор. Билигин Прокопий Прокопьевич бэйэтэ манна бу күрэхтиини кэлэн ыытыа диэн ол көстөр. Онон аны биһиэхэ манна кырдьыы бу оройуоннарбытыгар, улуустарбытыгар бэт элбэх сиргэ хапсаҕай кииннэрэ үлэлээн эрэллэрэ, үлэлии олороллоро биһигини үөрдэр балаһыанньа. Манна оскуола оҕотун кытары өссө күүскэ үлэлиэххэ наада уонна бүтүннүүтэ бу хапсаҕайбыт сайдыыта бүтүннүүтэ көҥүл тустуубут сайдарыгар күүс-көмө буолуохтаах диэн өйө-санаа баар буолуохтаах. Ону умнуохтаахпыт. Деревли Мэҥэ Хаҥалас көҥүл тустуу оскуолатын иитиллээччилэрэ таҕыстылар. Арсентий Мыреев Мэҥэ Хаҥалас, Матвей Алексеев Мэҥэ Хаҥалас. Бэрэ бу хаһыс паарабыт буолла? Оттон икки Мэҥэ Хаҥалас уолтарын кэнниттэн өссө икки паара баар. Ол кэнниттэн дьэ биһи 70 киллээх битэр көһүөхпүт. Онон дьэ Арсентий Мыреев уонна Матвей Алексеев Мэҥэ Хаҥаластан киирсиилэрэ салҕанар. Атакка киирдэ. Арсентий. Уонна Синньиэс Вильер. О, Тиваны тэҥ бырахсыы. Хайдах буоларый? Ким туох Дьэ, Владимир Кимович оттон бииртэн биир илиитин иккитэ будуйа сырытта. Онон билин көрдөхпөттө спорнай. Билин хатлаһаны көрөппүт. Атын камераттан хатлаһаннар эмиэ бааллара буолуо бу онна. Уолаттар сөпсөстүлэр. Хайа да өттүттэн кубикиҥин быраҕыллыбата, судьуйабыт быһаарыыта өһөп буолан таҕыста. Онно. Бу атаха киирэн баран мантан дьэ. Бу киирдэ. Бу балаһыанньа бырахсыы буолу охтуу буолуо бу. Бу бэйэтэ эмиэ саҕалаабыт эбит тугу бартын сиһигэр көһөн. Сиһигэр көстөти. Зашайгаванньы оҥоро сатаата онтон тоҕо эрэ кэннин диэки хамта. Деспорный эбит. Дигинэ инне челлендж быраҕыллыбыт уоллар төттөрүтүн кыыл да кайын тахын Быраҕыллыбата туохтааны быраҕыллыбата тустуу халгыы бара турар бұл. Онно. Дэрэ билигин онтон Степан Степанов үөһээ Бүлүү Кыһыл Муннук, Иван Миняков Өлүөхүмэ Чигивкис. Көрүөххэйин хайда киси боларын өссө өссө да хатылаһаны көрөбүт. Билин дьэ бу Степан Степановы көрөн кэбиһин, кыһыл мунтон тосодьар Үөһээ Бүлүү эдэркээн хапсааччытын бу республика призера болар. Үөһээ Бүлүүгэ тыллыбыт республика чемпионатын призера. Бу Степан Степанов бигэ төрөөбүт убайдара Сахамин Степанов уонна Станислав Степанов Саха сирин спордун маастардара буолаллар. Онтон дьэ тастыҥ убайа Владимир Степанов эмиэ Саха сирин республикатын маастара. Онон дьэ бу Степановтартан олох күүстээх уолтар элбэхтэр. Онтон Увар Тимофеев күлэр О, бу бырахтаан икки Дүллүкү нэһилиэктэн бу Степановтар диэн команда олох полностью состав турарар. Онтон күүстээх уолтары турартылыр диэн Увар Тимофеев бу уолтарын хайхы кэпсээччи. Көрөр бүгү Степан Степанов утарсааччытын иккатахха киирэн түннөрө көтөн үрдээх кырыһы кыыны хитистэ. Нигынан дьакине эрэлээхтик үс эргииргэ таҕыста. Олус наадалаах кыйынылла, ол гынамара иннигер турар дьэ күүстээх хапсыһылар. Биллэн турар, аҕайаатахтарын ахсан күүстээхтэр хаалан иһиэхтэрэ. Бу күн Бу Мосунан Россия армиятыгар сыһыннаах дьоннору асу бырахынынан эр дьоннору ититик синнигэ гадалыбыт. Эдитанытон онно сибэстэн дебо МВД бирихигер улахан бырахынник билати хедилер биһиха сүбөтөт чыһылаға дя уолтар сүбө чыһылаға яханынан барандар улаханнык бырахын табакалар даганы хасын да кебеге тахат тостатаппыт теннер долгуян утубу буолтаатыр. Бу ыччаттар бутыр оттон улахан бырахынник булду. Бу дегенен советская армия, пролетарская армия бу 100 сылын туолла. Онон бу улахан бырахынник, онотто бүтүннүүтүн бу өйдүүлэр билеллер. Онно ол жа түмүгүнэн бу биһиэхэ бу хапсыһылар бутта барыта бырахынник курду буолаллар. Бырахынник бут үөрүүтэ көтүүтэ бу манна хатар боллай. Онон хүддээн тиренэ хапсыһылар өссөнни битер күүтэлдер бу бастыкы иккергир өссө этергеллы элбэх буолан кимере арыйордук чорбойорейин көстөр булааччы онтон үһүс төрдүс бэһис куруктар талата эргиирдер талата этергеллы күүстэр бэлэмнэр тэҥнэһэн киирэн барыахтара дьоччоҕонен тириһинэ хапсыһылар өссө күүскэ тахсан кэлиэхтэр. Дьэрэ билигин оттон көрөбү курдук Дмитрий Петухов көх мүнтан тақан киса дьэрэбит бу оттон элбэхтэ Халдеев бирихин даҕаны кыайылаҕа була дьыбыта тут улахан квартирага бартыгар шүдүк ситилхатик кисен меслэһэ дьут уол болар күн тустугар сизге федерация спортун мастерыгар кандидат бәйте усалдан тумултан төрүттэх Дмитрий Петухов оттон өркөмнерге бу хапсаага хетилхатик кисадан бу кенике икки хылга тоҕора эмискечи тохтан қалла. Оннотон билигин бу МВД бирихер келен хада кистерин көрөкпүт. Бәле федерация кубугар даганы бу бэх улахан түркөлөгө даганы уусалдан чehen команда олох күскө көмүскө хүнжүр ки. Это бу уусалдан тумулугар хүддээл бах хапсаган життер бааллар, онну тоойитакы кинне улус жаhalта бахалга бэйэтинен итин хүддээн өйүүр уолаттарын батыһыйдан күрэх тиигэйдээччи аҕалааччы аны бу кэнники ыһылларга өрөспүүбүлүкэбит хапсаҕал життарын федерация уонна олохтоох тумул нэһилиэнньэтин көмөтүнэн хапсая ыһыа диэн эми хүддэ улахан тэрэһин ыыталлар ити барыта тустуубут хапсаҕайбыт сайдыытыгар күүскөмө буолар өрүттере буоллаай. Онно отон уусалданнар кыджык чехине этере пулаха бу хапсаага федерация кубугар даганы республика чемпионатын түмүктеринен даганы кенике бээлеригер магинаваттык оннук үчүйдү такылааты кисебе кыһажаллар оларын усалдан командата ылсынарына да окудук ото кинилер билигин мастардыһыга бу сака сиргар хаамын күстээх улууһунан биллер онутон усалданнар ылсаннар бу хапсаайынан күскэ тахарыкка үллэхэ диэн үллээтэхтерине механа бар деме урукку лидерскэй позицияларыгар төптөрүтөннөн кэлетлер диһанабы. Билден турар оннук буоҕа булду. Ол тоннук сыылда сорукта үлелери хагаланна быһылаах диһанан көрөбүн ити холобура Наумир Малаев салаттатынан уонна түнү Бурнашов ким партнягин федерацияларыттан. Онуттан сүрдэ хамсааханнар тахсан эрэллэр быһыла, онуттан тренер улаттар икки сиипсэптер иин көмөлөр эми тохту улахан элбэҕитинне улахан яһына улаттар генти холобур Женя Алексеевин иин бүтүнүтэ тумулга хартахтар. Онуттан команда хөрүн дьоннор боллахтар. Онон хайда тустууга, көҥүлдө тустууга, хапсаҕайдаһанда тустууга командалара диэн алаттахха бар оны сүрдүк түмэн санааларын уран жарыктаатата хамнаатахтарынаттан үлэ барыга уонна барада турар. Дәрі билген 70 киллах уолтар тааслар арыйдааны бөдөң саға Сада уолтар киирдилэр. Көрөбүт курдук билин Александр Илларионов, Амма, Петр Иванов, Кэбээйи таххан хапсаһан эрэллэр. Петр Иванов оттон биһиги оттон хапсааччыта бары таптаан Майабыс диэн ааттыыбыт. Кэбээйи уола Мукучу бөҕөһө бу Саха Республикатын маастара буолар. Чевкийскэ бүтэрэн билин армия службалаан кэллэ. Уола форматыгар сылдьар. Көрөбүт курдук билин дэгини таарыйда иир. Онтон судья таарыйбата иэн халқы киэсиһиннэрдилэр. Дэр Петр Иванову Майя быһыы көрөн кэбиһэххин хайдах хапсаайдырын бу оттон аҕа килэҕэ 70 килэҕэ талаһа дьон кииссэр аҕа килэ киисситэ оллар элбэх киһини дьэ сулларар кэннигэр хаалларар киһи дьар. Кимнээх таҕыстылар? Хеттон киллер. Александр Илларионов, Петр Иванов. Дьэ бу эттээх сииннээх илиилээх атахтаах дьонно кэллилэр этэҥҥэ этте 70 киилэ диэн хаамай дьон-сэргэ халыҥ даҕаны күүстээх уҥуохтаах уолаттар барыта мустар ыйааһыннары көҥүл тустууга 68 киилэ диэн 66 киилэ диэн билигин баар оннуттан ти барыта дьэ этэргэ дылы кыахтаахтан кыахтаахтар бэртэн бэртэр тустар ыйааһыннара онон биһиэхэ даҕаны бу саха саха уолаттарыгар дьонугар сэргэтигэр бу 60 70 киилэ тустар дьоммут аҕайааһуохтар бааллар. Холобура бу бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ 70 тахса аҥардас бу манна кытта сылдьар аҥардас бу ыйааһыҥҥа. Онон кыахтаахтан кыахтаах тахсыыга кэлиэ барыа дии саныыбын. Уонна көҥүл тустууга этэр буоллахпына улуу тустуукпут Павел Павлович Пинигин үс тугулаан дойдуну кыайан Олимпийскай оонньууларга кыһыл көмүс мэтээли 68 киилэ алларан хайдахтаах курдук үрдүк ситиһиилэри оҥорон бу дьонун норуотун хахатын дьонун аан дойдуга ааттаппытын бары бэккэ билэҕит умнубаккыт быйыл олох сотору кэминэн Павел Павлович 65 сааһын туолуоҕа онон биһи биллэн турар кэмэ кэллэҕинэ эҕэрдэлиэхпит биһи саха дьонун сиэринэн ол билигин төһө да сааһыра быһыытыйбыт тренер урутаан мин аҕай диэн ону эҕэрдэлээбэппит билигин онто кэмэ кэллэҕинэ эҕэрдэлиэхпит буолла уолаттар ону бу этэрбит курдук уонна тобо 66 киилэлээхтэргэ биһиэхэ ол эбэтэр 70 киилэлээх хапсаайынан аахтахпына 70 киилэлээхтэргэ Леонид Спирдиэнэп курдук кэнники ыһылларга икки олимпиадаҕа кыттыбыт көҥүл тустууга аан дойдуга миэстэлэспит Азия кэнтиниэнигэр бастатылаабыт эмиэ улахан күүстээх тустууктаахпыт. Онон бу дьаһаннарга барыларыгар хаамай дьон кыахтаахтара бэттэрэ кэлэн тусталлар. Кэлэн Улахан да буолбатах, кыра да буолбатах, аан дойдуга хаамай. Саамай нормальный сөптөөх сайдыылаах ыйааннара диэн диэхпэр. Бу кэнники сылларга эн этэн аһарбытын курдук оттон Павел Павлович Пинигин, Леонид Николаевич Пудунов саха аатырбыт тустуутарын кэнниттэн улахан ситиһиилээх Ботуяҥҥа Никитин Никитев бар Азия кытыгуллаах призера, аан дойду хас төгүллээх кыттыылааҕа. Кини бүгүн манна эмиэ хапсаайды ыытар 90 килэҕэ. Онон Никитин Никитев көбөйгө хада тақарын хада киссен биһиме манта киһэ көрөхпүт. Тонну киэсэттэн ыйааһына арыйы улааппыт булуота кини халыҥ. Онон арый кыра булугунан баран халыҥ буолла. Инньэнэн ыйааһына балайда буолуохтаах. Билигин ол 70 килэ биллэн турар баппат. Оттон наадалаах түгэннэргэ 70 килэ тустар буол. Бу ыйааһын оттон Үөһээ Бүлүү оонньууларыгар тустубута 80 килэ киирбитэ. 80 килэ. 80 килэ. Онно билигин буллаана хас килэ тустар? 90 килэ. 90 килэ. Бу онну килэнэн үөрөтө үөрөтө үөһаллара быраҕаттырыттай. Дьэ doğru чүгэй баатык кен о киһити тикеннер китилээбитин кыанан бака хаалла. 70 килээтиргэ халқы Александр Василий Яковлев Горнай, Василий Прокопьев Дьокуускай куорат Модун киирдилэр. Бу иннинэ Петр Петров Намтан суоҕунан сибээстээн Аллайыха уолугар кыайыыны биэрдилэр. Онон дьэ билигин Василий Яковлев Горнай уонна Василий Прокопьев Дьокуускай куорат Модун киирсэн саҕалаатылар. Бу Василий Яковлев 70 килэ тахсыбыт соторутаатар оттон 55 килэҕэ Верхоянскай уола киирсэр этэ. Атын атын эбит бу Василий Яковлев. Горнай уола бу. Көҥүл тустууга эмиэ олус үчүгэй тустан испитэ. Бу уол Ньургун Скрябины даҕаны атын даҕаны уолтары кыайтылаан манна ШВСМ күрэхтэһиитигэр элбэх киһини биһитинэ барыбытын соһута сылдьыбыта. Салгыттан бу уол көрөрбүт курдук ыйааһына тахсан, онтон элбэх эчэйии кэнниттэн көҥүл тустуутун тохтотон бу хапсаҕайынан утумнаахтык дьарыктана сылдьар 70 килоҕа билигин да Горнайтан кэлэн хапсаһа сылдьар. Көрүөххэйиҥ Василий Яковлевы бу уолтан өссө билэтин аһарабын бэйэтэ тустар сылларыгар бу аҕыйах сыллааҕыта Ньургун Скрябины, Егор Пономареву даҕаны атын даҕаны күстээх уолтары барыларын да кыайтылыһа сылдьыбыт уол буолар. Кыһыл муннуктан тостаһайдан бу Василий Яковлев. Бэт үчүгэйдик куустустулар. Бэт үчүгэйдик куустустулар. Бу балаһыанньаттан бырахсыахтарын сөп. Прокопьевын үчүгэй баатыгды буутуттан тобугун үөһээттүттэн илиитинэн анньа сылдьар буолан киллэрбэтэ. Ол дьэрэ манна көбүөр таһыгар тахсыан сөп, таһаарыан сөп, ону таһаарбата. Яковлевын үрдээ үчүгэйдик ити көбүөр ортотугар киллэрбэккэ күөттээн балаһыанньатын тустар балаһыанньатын көбүөрү бүтүннүүтүн баһылаан-көһүлээн хапсыһыыны ыыта сылдьар. Прокопьев итиннэ оттон бу туораттан көрдөххө көмүскэнэр ийин курдук арыйда кыратык куота быһыытыйар курдук көстүтүлээн ылар инньэ гына ити билигин сэрэтилиннэ быһыылаах. Ол гынан баран бириэмэлэрэ билиим балайда баар. Хонно аннылла. Ити балаһыанньаттан туох албаһ оҥороллорун көрүөх. Бу балаһыанньаттан бырахсыылар арааһынай булуохтарын сөп. Кэннигэр тахса, кэннигэр ити атаҕынан хат диэн зашавынньыҥ диэн албастар бааллар, ону иҥин оҥортулуох курдугунан да уонун арый кылгас эбит. Яковлев инньэ гынан ити киһитэ көнөр кэмигэр бэйэтэ айан аҕалан кыайбата. Прокопьевын дьэ бэйэтэ көр хамсыах курдук буолан эрэр. Ол курдук эмиэ тохтоон хаалла. Тибэккэ хамсыах курдугунан ити ситири хамсаан хамсыыра буоллар албаһын ситири оҥоро биһиэн сөп ити дугдуҥнуур киһитэ иһин итиннэ хойутаан утары хамсыыр курдук гынар. Онтон чувствуйдаабакка хаалла быһыылаах. Ньиэнэ киирбэтэ киллэрдэ бэйэтэ хата. Дьэ, дьэ бу балаһыанньаттан туох буоларын өө дьэ тааһынан охсон өрө көтөхтө уонна кыайыыны ылла. Бэт үчүгэйдик ити нуруохтаан атахха киирэн нуруохтаан баһан быраҕан Яковлевын үрдэ үчүгэй кыайыыны ылла. Онно дьэ Василий Яковлев бу хапсаҕайга хотуртаҕыта киирсэр буолан саҕалаабыта. Оннуттан билин бу кисээттааны харазы маннык кыайыыны үчүгдүк сорунна. Билин кини бу бу араах атахха киирдэ. Оннуттан арыы яһаны көрө курдук. Арыы кылгас курдук бу ол көрдүн тааһынан охсон өрө оҕустудааны ыллаҕа тиий. Тата бу көҥүл тустуунан дьарыктаммыта биллэр. Күстээх оскуоланы ааспыт киһи. Итиннэ балай да улахан оскуоланы аастаайы. Холобур, ол Искирээбиннээх кэмигэр кыайтылыҥы дьүүк булана балай да улахан оскуоланы ааһан кыайталаатаҕай. Дьэ, билин Серафим Яковлев Горнай, Кыһыл Муннук уонна кини Николай Попов Чурапчы. Бу Серафим Яковлев эмэ билигин даҕаны күҥүл тустунан утумнааты кэрчиллэр, күүс уох бааса бар ола иҥи сити уол болар. Көрүн кибиһинде хата булчыннардааҕай. Көрүөххэ өрө тардын, өрө тардын. О, када уола эмиэтон Николай Попов. Олус үчүгүйдүк куотан хаалла. Дьэ, тирэхтээх, да тирэхтээх уол эбит. Дьэ, ыарахан балаһыныттан ууттан курана таҕыста. Билигин де биир нолга Серафим Яковлев хапсыһыны кыайан иһэр. Олус даҕаны үчүгэйдик ылларан баран куотта. Ити балаһыанньаттан дьигинэн тон куоттарымыан сөп курдук этэ даҕаны дьэ куотта быыс-арыт булан ол эмиэ үчүгэй. Ити ааты толору тустар кыахтаах диэн киһи этиэн сөп буоллаҕа. Онно күндү көрөөччүлэр аныскы нэдилэҕэ бу оттон биһиэхэ тустуу хапсаҕай бырааһынньыга саҕаланна ыйыххайыҥ. Бу бүгүн МВД бирииһэ аныскы нэдилэ оттон бастакы олимпийскай чемпиоммут Роман Михайлович Дмитриев сырдык кэриэһигэр норуоттар иккардыларынан кылаастаах күрэхтэһии буолуоҕа ыччат уолтарга онтон дебют нэдилэ буолан баран аны Томпоҕо улахан күрэхтэһии буолуоҕа. Бу Петр Алексеев хапсаҕайга Петр Алексеев бирииһэ уонна дьэ ол кэнниттэн биир нэдилэнэн ону Чурапчыга Николай Тарскай бирииһэ ыытыллыаҕа. Онон дьэ биһиги оттон барытын эһиэхэ анааммыт көрдөрө сатыахпыт. Интернет табылнаан оттон Томпоҕо даҕаны, Чурапчыга даҕаны ыытыллар күрэхтэһиилэри барытын эһиэхэ анааммыт быһа эфиргэ туох кылларынан көрдөрө сатыахпыт. Биллэн турар, ити дьон-сэргэ бары сэҥээрэллэр, күүтэллэр даҕаны. Уоннаттан этэргэ дылы бу билиги техника көрдөрөр иһитиннэрэр техника хайдыбыт кэмигэр биһиги эмиэ хайаан даҕаны баарбыт уһуохпутун барытын көрдөрөн иһитиннэрэн уонна бу мантан көрөн аны үөрэнэрбит сыттаҕай. Ырытар, маны ырытан, маны дьарыктарга илдьиритэн көрөн истэн ким ханна тугу сыыһа хамсаабытын, эбии хамнаммытын, тоҕо хамсаныылар баар буолбуттарын таһааран көрдөрөн үөрэтэн ырытан онтон туһанарбыт сүрдээх элбэх. Ону туһаныахтаахпыт даҕаны буоллаҕа. Уолаттарбыт 2 мүнүүтэ туһуннулар, кэнникинэн арыйда хамсыыллара, эмсииллэрэ бириэмэни күүтэр курдук буолла. Бу балаһыанньа дьэ хайдах буолабытый? Били 2 мүнүүтэ ааста тустубуттара үрдээн интэриэһинэйдик поп-поп хамсаталаан баран сайыннарбата, сайыннарбат. Быһырыга эмиэ. Иккиэн биирдии баалланнылар, ол эбэтэр иккиэннэригэр көннөрө тэһэритии ыллыбыт курдук ити кэнники ылбыт бааллаахтар аны кыайыылаах тахсаллар бу түбэлтэ онон хайаан даҕаны үлэлиэхтэрин наада, хайаан даҕаны бырахсыы баар буолуохтаах. Бу хапсаҕай тустуутугар урукку өттүгэр өттө былыргы тустууларга бүтүннүү бырахсаннар ким урут охторбут ол кыайар этэ уоннаттан ол кэпсээннэргэ норуот кэпсээнигэр дьон кэпсээнигэр баарынан өйдөөтөххө иһиттэххэ, аахтахха, биллэххэ, көрдөххө этэргэ дылы бырахсыахтарыгар, охторсуохтарыгар да киирсэллэр эбит. Онон биһиэхэ оннук билигин оттон барыта бу бириэмэнэн иҥ хааччахтаахпыт барыта быраабыла быт оннук суруллан турар, оннук оҥоһуллан турар ол барытыттан дьону-сэргэни олус уһуннук аралдьыппакка диэбит курдук уонна оттон этэргэ дылы туох барыта үүннээх-тиһиннээх быраабылалаах, араамалаах буолуохтаах диэбит кылы оттон онон айдарыллан оҥоһуллар. Онно хайаан даҕаны бу быһыллыбыт өһөп, ол быһыыгар дьэ хайаан даҕаны үчүгэй бэлэмнээх дьонно ханда хайа да балаһыанньа бырахсыахтаахтар, иккиттэн биир быһаарсыахтаахтар бу. Уота сүрдээх интэриэһинэйдик тустуһан дьыллар итийдиилэриттэн күөсэннэр бэйэ-бэйэлэрин хадыйсан көрөрө. Яковлев бу киһитин уҥа илиитинтэн дьэ баайан ол гынан атахтар кэнниэ барыах курдук бу дьэ бу аҕас охторуу буолла. Ити ити балаһыанньа Яковлевын олох эккирэтиһэн туран дьэ хас талбаһы ытыйан ботуйан оҥордо диэх күөнүнэн да аста такымыттан да татта эмиэ да түргэннээбит курдук буолла онон бүтүннүүтүн буккуйан муҥур уһугар киһитин охтордо оттон охтордо даҕаны кыайыы буолла онон Яковлевпытын эҕэрдэлиэхэйин да горнайдар бу күрэхтэһиигэ Үрдээн тэринэн кэлбиттэр. Манна тренеринэн Валентин Константинов үрдээн дьаныһан үлэлээбитэ хас да сыл буолла оҕолорго даҕаны ыччаттар да толору үлэлиир хамсыыр онно билигин кини бэйэтэ ис дьыала министиэристибэтин үлэһитэ көттүөрэтэ улахан улахан күүстээх улуустардаах үлэһит этэ майор званиелаах пенсия тахсыбыта уонна ол кэнниттэн дьэ бу ылсыһан Бэйэтэ көҥүл тустууга Сэбиэскэй Союз спордун маастара, хапсаайдаан тустууга спорт маастарын онуттан эргиччи билиилээх-көрүүлээх киһи бэйэтин билиитин-көрүүтүн бу ыччаттарга биэрэ сылдьар. Уонна бу кэлэр сылга Горнайга сүрдээх улахан тэрээһиннэр буолаары сылдьаллар. Онно бу хайдах курдук ылбытын көрдүгүт бу тоҕо үчүгэй уолаттар охторсоллоро. Тати охтон баран быраҕыстылар. Дьэрэ Дьэ бу көбүөргэ өссө Дьэрэ билигин эмиэ олус үчүгэй киси буолуоҕа. Ол курдук оттон Евгений Габышев Момо уола таҕыста. Хаандыгаҕа ыытыллар улахан түһүлгэ бирииһин карабин саатын хаһаайына, ону таһынан быйыл кини Алексей Никифоров сырдык кэрэһигэ ыытыллыбыт республиканскай күрэхтэһии Мастаахха эмиэ олус үчүгэй киистэн саа бириис хаһаайына буолан турардаах абсолютнай түһүлгэлэргэ бу Евгений Габышев таххылаахтык киирсээччи, ону таһынан бу Евгений Габышев Монголияҕа ыытыллыбыт аһаҕас күрэхтэһии норуоттар икки күрэхтэһиигэ хапсаайга тиийэн эмиэ эрэлээхтик 70 кило чемпион дукатын сүкпүтэ. Билигин да кини бу утарсааччы Михаил Герасимова кэтэһэн турар. Бу Гаусап Муоматтан төрүттээх буолуохтаах. Оннук, Муома буолла. Муоматтан төрүттээх бу кэнники сылларга үрдээх интириэһинэй уонна хас кыттыбыт күрэхтэһиитин аайы миэстэттэн түспэт үрдээх стабильнай диэххэ Ол эрэн дьэ биир хаамыы эппиэттээх крутее кэлэн Петр Алексеевич иһигэр икки эргиэнэн туоран хаалбыт. Манчаарыга путевка батыкка хаалбыт. Былырыын этэ дуу. Былырыын оннук буолан турар. Олтон эмиэ ол ханнык эрэ түгэҥҥэ бэлэмэ кыччаан иҥин биэрбит буолуон сөп. Дьэ көрбүт курдук Евгений Габышев утарсааччыта суоҕунан сибээстээн быһыгы бэриллэр. Билигин де салгыы Семен Терентьев Мэҥэ Хаҥалас, Василий Александров Амма бэлэмнээхтэрэ Айтал Михайлов, Андрей Аржаков. Габышаппыт хайдах бэлэмнээҕин көрбөтүбүт, көрдөхө быһыыта таһаата үчүгэй. Тустуутун кэлэр эргииргэ араһата көрдөрөр улуу эргииргэ ити киһитэ кыайан кэлбэккэ хаалла. Тэтинник эмиэ буолан ылар ити тугу эрэ мэһэйдээтэҕэ ибэҕэһэ ыйааһыҥҥа кэлэн хайаан да тустуом диэн кэлэн бэрэбиэркэлэнэн Ыйааһынын иһин көрүнэн жеребьевкаланан баран кэлбэтэҕэ ити буккууру таһаарар. Онуттан спортсменнар даҕаны өйдүүллэр гынан тугу эрэ биричиинэлээх булан кэлбэтэ буолуо диэх. Дьэ уолаттар киирдилэр, хапсыһыылара аҕаланна. Бу Терентьевтээх Александровтан этэргэ дылы биирэ Мэҥэ Хаҥалас уонна биирэ Амма ыаллыы сытар оройуон уолаттара. Биһиги оттон бу хапсаҕайдаһан тустууга Мэҥэ Хаҥалас хамаандата урукку өттүгэр балайда күүстээх кубоккын хамаанданан бастаталаан миэстэлэһэн Бүттэн төттө обурчу ылар оннук Оо, хада билин көрө бу курдук. Хайда буолус Мэҕэн суола Семен Терентьев. Бутон мэҕэн остуҥун төрүттээх уол булар. Оҕо дьон эмиэ олох күүскэ тустубута. Оҕолорго Хаҥалас хапсаҕайын билигин призера болар. Онтон бу Мэҥэ Хаҥаласка Мэҥэ Хаҥалас улууһун эмиэ призера. Күүстээх тустуу, күүстээх хапсаҕайдьыт буолар. Бу Семен Терентьев мантан нэдэгине хапсаҕайынан күүскэ эрчиллиэҕэ. Это быһыта таһаата эмиэ бу 70 кило олох оруох. Ол илиитин баайа дьон это хаһыйа бисте жоло худургу баайа. Итин туох тулахан умсарытын тыыппакка ыла олох садьыа бисте ум. Те олох күүскэ тута хаддер эти илиитин бэгэччигиттэн онну хонноонан тынынньыгын эти бииритин ылан ыйаан төһөттө. Бу ман Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын сүрдээн бу кэнники ыһылларга күүскэ, олус күүскэ ылсан, ис сүрэҕиттэн, дууһатыттан ылсан үлэлии сылдьар Александр Куличкин буолар да кини Александр бэйэтэ тутуһунан үлэлээх идэлээх киһи. Ол гынан дьэ бу хапсаҕайын туһа диэн үлэлээн хамсаан оройуонун хамаандатын ыччаттарын мунньан этэргэ дылы Саха сирин кубогын, хапсаҕай кубогын түөрт төгүл ылан тураллар уонна хаста да миэстэлэһэн уонна күрэхтэһиилэргэ эмиэ барытыгар миэстэлэспит хамаанданы үрдээх күүскэ бэлэмнээбит түмпүт киһи буолар. Билигин да бу, бу күрэхтэһиигэ даҕаны Мэҥэ Хаҥаластан тыйаһын аайы бааллар. Оннокото Александр Степанович Куличкин кырдьык бэйэтэ Саха сирин бастакы бэйэтэ Саха Саха сирин хапсаҕайыгар оттон эмиэ кыл көмүс кинигэҕэ суруллубут киһи буолар. Ол курдук кини аан маннагынан Саха сиригэр маннагы үтүөлээх тренер үрдүк аатын сүкпүт киһи буолар. Дьэ билигин Айтал Михайлов турсааччытын кэннигэр тахсан биир баалы суруна оҕуста. Бу Амма көҥүл тустуу оскуолатын иитиллээччитэ сылдьар иһинчэ кыһымнутан билин тахан хапса сылдьар. Онно кинини утары киирсэ сылдьар эмиэ эдэркээн хапсаҕайдьыт Аржаков. Андрей Аржаков. Андрей. Андрей Аржаков Бүлүү бөҕө буолар. Ону бу уолаттар иккиэн эдэр хапсаҕайдьыттар. Огунама өтө көрөрүм курдук хамсаналсынна ипсэннэлэрэ үрдэ үчүгэйдик уола бэрт үчүгэйдик такуоттаран кэбистэ. Дьигинэн түс араһата кыайан батаспакка иһитиспэккэ хаалла кэнниттэн да кууһуох ыҥын баар эбит кустарбата тарбахтаатыҥын дуу хайдах тунна өйдөөн көрбөтүлэр быһыылаах. Баҕар тарбахтаабатаҕа да булуу биһим атта көхсүттэн кыайан көрбөт буоллах. Тогуна тоҕо эрэ кыайан туппата. Итини туппат биричиинэ итиннэ биир буолуон сөп, тарбахтаабыт иҥин буолуон сөп диэн киһи сэрэйиэн сөп. Онно. Сэрэйии быһыытынан. Ата дьиҥинэн олох хам тутуон кэбиһиэхтээх буолла. Биһи бу күрэхтэһиибит аһаҕас турнирбыт күрэх главный күрэхтэһии судьуйатынан Григорий Захаров. Григорий Захаров үлэлииһиддэр. Григорий Захаров да бэйэтэ ис дьыала министиэристибэтигэр уһун сылларга үлэлээбит киһи билигин оттон билигин үлэлииһиддэр. Кини бу сотрудниктар, үлэһиттэр писподготовкаҕа подготовкаларын салайар, ону дьарыктыыр, ону Бу МВД-гара буолбакка өлбөх куратиилэгэ өлбөх куратиилэргэ куратииһи главный судьятынан үлэлээн сүрүн судьятынан үлэлээн тон эмиэ бу хапсаажыстар ортолоро убаастабылы ылбыт киһи буолар. Оннук тоҕо буолла элбэх күрэхтиигэ сырытта судьуласта үлэлээтэ хамсаата уонна үлэлии хамса да турда эдэр киһи буолла. Олох дьэҥкирдик судьялыыр киһи буолар ыраас туох хайдаҕына. Чуолкайдык. Онто манта киһи эмиэ мэхэнаа өлбөхтө тэҥ бырахсыы челлендж быраҕыллара буолуо онтон камераны хостоон хас хас хатлаан көрөһөннөр эмиэ эбэтэ тахаллара буолуо онтон Григорий Захаров барытын мэхэнаа сүрдүк судьялыга. Это биллэн турар. Уоннаттан ол дигинен ити чиэнесиин бырагыылар эти туох буоллаайы ситэ быһаарыллыбакка хаалар буолан онон быраҕаллар. Оттон чуолкайдык быһаарыллар буолла тоҕо быһаарыллыбакка быраҕа туруохуну көрө-көрө. Отто дьэ хамсаныылара эрчимирэн иһэр. Тустубуттара 2 мүнүүтэттэн отто ол гынан баран киэн биирдии бааллаахтар диэххэ. Ити ол гынан сүрүн бырахсыылара суох дьэ бу атахха киирдэ үрдээ үчүгэйдик дьарааһата охтороро буолуо. Өтөн дьэ бэккэ охторду. Михайловын Михайловын үрдээ үчүгэйдик атахтаан онтугатын салгы сайыннаран ити ыраас кыйын иһитистэ бу Михайловын те тустууһу дор. Оннук Михайлов оттон. Şu бады қаса да кәнне таққарта. Бәді бағылы көхлән, бағалан көхлән бастығын нөмірін Бу атындан улаттыры көтөр арахаты ойбото тустуу куттук. Тодобаачы тустуу куттук болла. Көрүп көһүннэ. Оны биһи билигин Михайловы сөчүөдү билбэп боллах бит. Огыны мына олох тустар чинчиле ола бит. Дәрі білген тәхеттон килла уолтар таққаннар кисен әрілдер, окуттуготтон билген кирен кисе жыллар Николай Дормидонтов Горной, Николай Таллаев Жукускай корот модун. Дәрі бу Николай Дормидонтов Горной ола кыһымунуктан бу әдер хәдден олах күскө туста о када. Кадыр оло бета таянны атак. Николай Таллаев Жукускай корот әдер кескиллә касажыта. Ол сүшөдү киһитен. Тебен түһөрдө бу Таллаев билин дааны оҕолор кутустааччы, онто билин бу онна бу куратыга оҕолор соохторунан сибэстээн көрөр бу курдук эр дьону кытта олох сүрдүк хапсыһаадьар, онтон бу ол сүрдүк ыраах тебен дьиннэ хакылыы посечканы оҥорон Полтон Егорович Савна биир тын бастыҥ итилээччитэ буолар, онон дьэ Николай Таллаев көрөр бу курдук даах кырыһыатык мураҕан чарда. Я атаҕын ишет түттер тебен. Ньыгынан буотун өйдөбөкө да хаалла быһылах. Дьэрэ билигин Егор Варламов Уус Алдан билин огыман Хаҥалас чиэһин көмүскүө дьарыгасаҕа үөрэнэр уол таҕыста кыһыл муннуктан уонна кинини утары таххан хапсаһан эрэр Николай Никифоров Мирнай Егысха. Көрүккайын хада киси боларын бу Николай Никифоров тоһотор Инстаграм ситимигэр ырыата олус элбэхтик иһиллибитэ. Онтон Мирнай уола Николай Никифоров Мирнай Егысхаттан дьор ол бээтэ эмиэ бу хапсаҕан эрэ буолбакка кини ырыаҕа эмиэ үрдээх шүйдүк ыллыыр уол эбит. Ол када билин кини тайнатарын Таяннарда. Нигынан дьэ Егор Варламов курдук күүстээх хаатаах суоллаах хапсаадьыт көрөтөйтөн. Туораата да. Тон хайдах буолара толло биллибэт. Бу манна билигин А Б бөлөх диэн суох күндү көрөөччүлэр маннаттан урукку быраабылынан барар онуттан манна эргииргэ хайыспыттарыттан тутулуктаах. Кыаттарылаах буоланы туоруур эбит. Онно. Дьэ бүһүттэ үшү интириһине хапсыһыны көрдөрдүлэр ол гынан баран. Илигere тоттон кэтэһэн манаһан турбакалар. Бу умсыры сатыытан тардан үсүөтэ таяннарда мууруһугар тиийэн таяннарда ити хомойдо да быһылаах кырдьык таянын баҕарбатаа буолуо та киһитэ умса тардыбыта күүһэ уҥуоҕа бэт этэ ол. Онно. Ок, дьэрэ билигин тон эһиги инитэ кииллэр Владилен Иванов Горнай уонна Аркадий Колосов Ленскэй. Бу Аркадий Колосов оттон өркөмнөргө аҕыс он килэгэ килэҕэ тахан киссэрэтэ ардыгар тоҕуһун ашы даҕаны билигин көрөбү курдук бу ыйахан түһэрэн ардыгар улухадан хаабыт көрөн билбэтим хэтте он килэ билин кисе хачыр. Өйдөө сүйдэ атахтаата доҕор Колосовун атаҕыттан ыллым ити уҥа атаҕын олох тута сылдьар такымнарыттан билиин өссө көһөрө була тилэҕэр ол кыайан көспөтө бэгэччигин туттара сылдьар эбит. Олуһун дьэнде элбэх ыйаһын үүбүт бу Аркадий Колосов киһи көрөн билбэт гына ырбыт. Оннотон бу ыран хэттон килэ олох результат көрдөрө кэллэ. Ох, тордо доҕор. Онтон көрөбү курдук хэттон килэ манныгы кыйын сетисте Аркадий Колосов Ленскэй. Тэринэн оҥостон кэлбит эбит ол аат. Оттон бэрт дьоһуннук оҥостон тэринэн кэлэллэрэ үчүгэй булу бу үрдээх кэнники ыһылларга бу күрэхтэһиибит быйыл билигин бу бэһис төгүлүн буолар була бу бу күрэхтэһиибит хара манныгыттан хара ааныттан күүстээхтэр тустуу күрэхтэһиилэрэ. Ахсаан да өттүнэн элбэхтэр уонна хаачыстыбалаах тустууктар даҕаны хапсаҕайдьыттар элбэхтэр. Бу ыйааһын аайы бааллар. Билигин да оннук. Быйылгы күрэхтэһии эмиэ бу ыйааһын аайы бэрт сүрдээх интэриэһинэй хапсыһыылары көрдөрөр хапсаҕайдьыттардаах. Онон өссө хассын бу киэһээҥҥи эргиирдэргэ уонна хассын оттон күүстээх хапсыһыылары көрөрбүт буолуо дьаһанын. Онно. Дьэ биһи билэн то күндү көрөөччүлэр аҕыс киллээх уолтары көрүөххэйиҥ. Аҕыс киллээх уолтарга с көбүөргэ оттон Николай Габышев Кэбээйи, Петр Барашков Григорий Барашков Чурапчы, Аял Евсеев Модун таҕыстар. Онто биһи аҕыс киллээтэргэ көһүөххэйиҥ. Аҕыс киллээх уолтар кинилэриттэн де 9 киллээх уолтары көрөп. Билигин да эһиги нитер бу Григорий Барашков кыһыл муннуктан Уус Алдан уола тахан киисэ сылдьар. Бу уолуттан Чурапчы уола диэххэйиҥ. Бу уол быраабалты охсуһууга эмиэ олус үчүгдүк тустаат киисээччи. Оннута көҥүл тустууга эмиэ утумнаахтык тустан бу билигин кэнники көртүүлэргэ эмиэ куһаҕаны оттук туһунна. Билигин бу уол Барашков Қапсағайынан оны кийсэн эрэр Аял Евсеев диэн бу Модунга эрчиллэр уол буолар. Эмиэттэн да фанат уол бэйэтэ идэтинэн кини энергетик. Билин Аял Аял Евсеевич батык переводтан көрөн турсааччытын хаддары ырахан булан тутаһарытта бу киси кэнниттэн бэлэмниэттэрэ Николай Габышев, Петр Барашков. Онон дьэ бу уолаттар аҕоһон киллээх бөҕөстөрү хаатырдаан көрдөрдөппүн хатанар бу ыйааһын оттон күстээх уолтар олох элбэхтэр барыта холбоонтон 42 бөҕөс күөн көрсүөҕэ. О, где көрөбү курдук Григорий Барашков икки такка түһэн утарсааччыны сулларан чалха кыйын иһитистэ. Геннадий Григорий Барашков үһүс эргииргэ эрлээтик таҕыста. Күбүргө ыҥырыллар Николай Габышев Кэбээйи, Петр Барашков Мээ Хаҥалас. Бэлэмнэнээттэрэ Геннадий Осипов, Антон Тойтонов дэрэ үчүгэй уолтар дэ көстөн эрэллэр. Маннаттан уопсай түрүн киһи бөҕөс киирсибититтэн үс саха сирин хапсайга спордун маастардара бааллар. Ону таһынан бу маастар нуорматын ылан бараннар корочкаларын ылбакка сылдьар уолтар эмиэ манна элбэхтэр. Дэрэ билигин көрүөхпүт хайдах киирсии буоларын. Ол курдук оттон сүбүдэ саатын харабын Николай Габышев Кэбээйи кыһыл муннук уонна Петр Барашков Мээ Хаҥалас күөх муннук. Бу интэриэһинэй киирсии иккиэн айылҕалаах уолтар, иккиэн хапсаайынан утумнаахтык эрчиллибиттэрэ ыраатта. Николай Габышев даҕаны, бу Петр Барашков даҕаны күрэхтэһиилэри көтүппэккэ киирсээччилэр. Олор бу кэнники сылларга Николай Габышев бу өр баҕайы киирсибэккэ гынан баран билигин кэлэн бу ымбыты бириһиттэн эмиэ бэйэтин күрэхтэһиитин саҕалаата. Онон билигин Николай Габышев хатта киирсэрин көрөбүт. Петр Барашковыттан быйыл проект наследие диэн күрэхтэһиилэргэ Майа хамаандата бастыҥ миэстэ таххарыгар бу Петр Барашков аҕоһон килээ киирсэн биирдэ даҕаны кыайтарбакка бу Майа хамаандата бастыҥ миэстэ таххарыгар үрдээх улахан кылаатын ылбыт киһи буолар. Петр Барашков инитер нэһилиэктэр ортолоругар хапсаайга проект наследие диэн ааттаах күрэхтэһиигэ чемпиона иһинтер билэн бу күөх киирсэн сылдьар. Аграрлар Саха Республикатын спортун маастара Василий Местников Дьокуускай, Янис Стрекаловскай Нам отдела. Амос Давыдов, Руслан Давыдов бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан Арыйаан Соломонов Эттон килэ Акырыкалалар. Петр Барашковыттан этсиин өттүнэн күстээх плана Николай Габышев Кэбээйи уола бу Былайдаана хапсаҕай албастарын баһылаабыт уол буолар. Шу батык туһунан утары хапсыһыыларга, утары киириилэргэ түбэһиннэрэн утарсааччыларын суллартааччы Николай Габышев. Билигин кини Петр Барашков кытта киирсиитэ ахсаан биир-бииргэ буолла. Маннаттан Олег Чернов баар, бу ыйааһыҥҥа Дмитрий Акимов баар, ыйааһын эмиэ биир лидерэ, онтон Афанасий Матвеев баар. Онтон үчүгэй уолтара өссө даҕаны элбэхтэр таххалыы тураллар. Иннинэн дьэ биһи манна киэһэ үчүгэй киирсиилэри көрүөхпүт диэн эрэннэрэбит. Бу киирсии кэнниттэн эмиэ оттон интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Антон Тойтонов уонна Геннадий Осипов тахханнар хапсыахтара. Бу кэмигэр Кыһыл муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, Уус Алдан тустууга спорт иитээччитэ, билигин Дьокуускай чиэһин көмүскүүр Василий Местников, Нам бөҕөһө Янис Михайловскай кытта хапсыһар. Николай Габышев уонна Петр Барашков киирсиилэриттэн салҕанар ахсаан биир-бииргэ ким даҕаны билигин туругунан урутаан сыыһа-халтыга киирэн баҕарбат. Иккиэн тэбис-тэҥҥэ киирсэн бара сылдьаллар. Уолтар эрэ билигин судья свистогу иһирдэ. Оннуттан биир баал Николай Габышевка ахсаан диэки бииргэ буолла. Николай Габышев туһатыгар. Оттон Петр Барашков муннугар амаарын этин аһарбыт курдук Алексей Степанович Куличкин бэйэтэ бэйэтинэн олорор. Сүбэ биэрээри кэтэһэ олорор. Ата биллэн турар уолаттар хайдах да бырахсаллара ордук буолуо этэ. Билин ити кибир ахсаан диэн олус итинник түмүктэн ааллаана хайдары хомо киһи хомойуох курдук билигэр үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлэн баран балайда үчүгэй хапсыһыылары албас оҥороллоро буоллар хапсыһыы толору силигэ иһиппин курдук кии саныахтаах. Дьону биллэн туран бырахсыахтарын наһаа баҕараллар, ол гынан арыйда тэҥ курдук көстөллөр, билигин үөһэттэн тутуһан Сүнньүлэрин, төбөлөрүн буддьа, илиилэрин буддьаһаннар тустаах атыыһыйдьаллар. Ити балыһынньа дьахайдарынан хамсатор дьоур барашкабын тэбэн көрдө, ол гынан сыыһа тэбэн кэбистэ. Хапсыы түмүктэр төрдүн сөкүндэ хаалла. Билиҥҥи туругунан 2-1 ахсаанна Николай Гавышев хапсыыны кыайан иһэр. Барашка хамсаныыта арыйар сытырхайбы курдук. Ити балыһынньаттан хайдах туох буоларыттан биллибэт буоллай бу. Тохтоттулар, тохтоттулар, бириэмэ тохтоото. Туох диэтилэр буолла? Тустан иһин диэтилэр быһылаахча быһатарыйан иһиэххэ. Тустубуттары тустан бүтэллэр олох бу кэллэ. Петр Барашковтан маныгытын үлэлиир, тоҕо эрэ сэрэтини Ата Гавышев үчүгэй баас тута сылдьар, утары тута сылдьар, уонна ти бу мантан туората көрдөх ити Барашковын төбөтө аллараа түһэн хаалар. Инньэ кини ол судьуйа хараарар пассивно курдук көстөн ылар быһылааны бириэмэ бүттэ. Бириэмэ бүттэ, Габышевын кыайан таҕыста. Кибер асаанын кыайан этистэ Николай Габышев. Кэбээйи. Кэбээйи буола кыайда. Николай Габышев дьигинэн да бырахсыбыттара, охторсубуттара буолла, толору буолуо эбит бу хапсыһыы, ону ньыҥымматылар, оттон 2-1 ахсаанынан кыайыы хапсыһыы түмүктэн онно ким эрэ сөбүлээтэ, ким эрэ сөбүлээбэтэх буолуохтаах, биллэн турар хотторбут киһи икки киэ буолбута буоллар иҥин да диэн санаталаан ылбыт буолуон эмиэ сөп. Ону киһи утарбат. Да билигин итинник түгэннэр тахсаллар, тоҕо диэтэххэ тэҥ күүстээх уолаттарга тэҥ баайыылаах уолаттар кыайан бырахсыбакка хаалаллар, оннук да үчүгэйдик судьуйалар болҕойон көрөллөр-истэллэр. Онтон биллэн турар арыый Дэрэ билигин интэриэһинэй киси буолуоҕа. Түмтэрэ кыайар буолла. Ол курдук Кимнээҕий? Геннадий Осипов кыһыл муннуктаатта уонна күөх муннуктан Антон Тойтонов биһиттэн биир эмиэ бастыҥ спортсмен буолар Саха сирин биир күүстээх многоборьеһа Дыгын оонньууларын хас төгүллээх кыттыылааҕа буолар. Оннуттан бу соторутааҕыта кинилэрдэн кини чемпион кубогар Уйбаан Бүлүүскэй аатынан төрдүс улахан күрэхтэһиигэ кыттан эмиэ куһаҕан киирсибитэ. Билигин да кинини утары Геннадий Осипов киирдэ. Бу Геннадий Осипов диэн Таатта уола оҕо сылдьан биир да даҕаны хапсыһыыны кыайтарбатах бөҕөс буолар. Киниттэн эдэр сылдьан бу Виктор Лебедевы кытта хатыһыылаахтык элбэхтик киирсибиттэрин бу Виктор Лебедев улахан спортан атаарыыга онно архив хаалароммун дьэ бу уол хадда курдук Виктор Лебедевы кытта элбэхтик киирсибитин көрөммүн дьэ сөхпүтүм. Онно дьэ билигин көрүөхпүт Геннадий Осипов уонна Антон Тойтонов. Геннадий Осипов оттон бу өркөннөргө улахан көбүөттэн туораан хапсаайдаабакка да сылдьыбыта. Онтон дьэ бу былырыыҥҥыттан аргыйдык хапсаҕайдаан бу төптөрү төннөн эрэр оҕо сылдьан тустан баран тустуутун тохтотон өр баҕайы спордунан дьарыктаммакка сылдьан баран дьэ билигин кэлэн бу эрчиллиитин саҕалаан дьарыктана сылдьар. Антон Тойтоновка биир баалы биэрдилэр, ахсаан биир нолга Антон Тойтонов туһатылар. Ити Осипова кэпсээтин ким Тойтоновун оттон этэргин да эргиччи хайдыылаах бөҕөс диэх спортсмен диэх наада кини ол аҥардас хапсаҕай тустуутунан дьарыктаммат кини күүстээх көрүҥнэргэ бүтүннүү дьарыктанар ити Дыгын оонньууларын программаларыгар киирэр элбэх түһүмэхтэрдээх хапсыһыылары күрэхтэргэ кыттар уоннаттан хаста да кытынна интэриэһинэй түмүктэри көрдөттүүр ситиһитэлиир онон уонна билигин даҕаны кэлэр хайыннар О, кадабы, көрдүн Геннадий Осипов. Көрү көбүһүн үрдээх үчүй. Үрдээх үчүйдүк тайыннатарда. Билин де көрөппү хатлаһаны, хатлаһаны билин көрүүгө. Онно жа Геннадий Осипов, Антон Тойтонов. Кыйын этисте Геннадий Осипов. Бу көрөн көбүнне. Оскола вас көңүл тустуга улахан осколуна ааспыта барыта көстөр. Уол олох үрдээх үчүйдүк тайыннатарын кэбисте. Иннигинэн жа олус үчүгэй иннин интэриэһинэй хапсыһыылары көрдөрөн Геннадий Осипов Антон Тойтонов курдук күүстээх хапсаҕайдьыты былырыыҥҥы МВД бирииһин 90 килээтэрин боронсу призерын үрдээх чэпчэкитик кыайда бу. Илиинэн тайыммыт оттон туох да мөккүөрэ суох. Атаха киирэн баран тахсан хаалла, киһитэ сыыһа тайана эбистэ. Оннук буолуохтаах ити. Үрдээх эрэллээх үчүгэй кыайан этистэ. Туох да мөккүөрэ суох. Дьэрэ билигин күбүөргө халқы Афанасий Матвеев Бүлүү Саха сирин хапсаайга спордун маастара тахсыыга уонна кини утары Семен Посельскай Чурапчы. Бу Матвеевин эмиэ интэриэһинэй хапсаҕай. Тобу Афанасий Матвеев бэдэ Бүлүүттэн төрүттээх быйыл Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона буолла. Бучугурас бирииһин кыайыылааҕа буолла. Былырыын МВД бирииһигэр үһүс миэстэ буолбута. Онон кэнники сылларга таккылаахтык тустааччы Афанасий Матвеев буттан олох харса хабара оһох бэйэтэ түһүндээх айылҕалаах уол эбит. Бу маннык уолтар күҥүл тустунан оҕор дэхтэртэн эрчиллибиттэр олар да. Олох үчүгэй таккылаатык тустааччы буолар билигин. Адара бүгүн Афанасий Матвеев қапсайдыра Дмитрий Акимовка магынныр бәтин бүйтөйлөр билүү олугар. Онтон қарсы хабары хоох нар иннинниги киметлән бәті бастығы нөмерден билир қапсайжы болар бу Афанасий Матвеев. Бу. Бырақта, бырақта, бырақта. Олус кырыһыдык бәтәһә кыйны көттөрдө Афанасий Матвеев. Қараны, қараныттан киден үлелән ити кихитин олох түнтан ыыта бисте быһылаах иннигэнатын мүнүтүнү кыйбатына отун чеңе хүнгүндө туһуннулар быһылаах. Тэтинне хапсагай дигине тинник албастардаах итинник хапсыгыларда жон хапсагай келбак сетиһин ылаллар диһанныбын. Ити бу көрүөххэ хатылааһыҥҥа ол синньиэс видео көмүстэ өссө атаҕынан көмөлөһүннэрэ тэбэн биэрдэ уонна тайаннарда төтө кэнники хамсаныылар барыта ол үрүт үрдүгэр охтумаарылар ити кубуруоктаатылар иҥгыннылар ити оттон сэрэхэдийэн буоллахтар буоллаҕа дии. Салгыы киирэбит бу аны күрэхтэһиибитигэр көбүөргэ уһудьуонан бу Вячеслав Константинов бэйэтэ дьиҥин дьиҥис кыллахатта Ньурба гынан баран бу кэнники уһун сылларга Хаҥаласка күтүөт буолан олорор, онно күн бүгүнүгэр дылы онно олорор, оҕотун да барытын төрөөбүтэ уоннаттан Хаҥалас хапсаҕайдьыта буолан өрөспүүбүлүкэҕэ бастаан ааты уота ааттанан ааттаммыт бөҕөспүт билигин арыы сааһыра быһыытыйан быйылгы атталата буһудьуолаан эрэр, оннуттан биһи аны хаҥа худьуолаан эрэр киһи буоларын быһыытынан Беславы кэскиллээх үүнэн иһэр судьуйа диэн эмиэ этиэхпитин сөп. Оттон дьиҥин скаллаха буоллаҕына Беславын үрдэ уопуттаах хапсаҕайдьыт буолла. Республика абсолютно чемпиона. 1919 сыллаахха республика абсолютно чемпионун атын сүгэн турдаах. Онтон Вячеслав Константинов бу хоторутаата аҕыйах мүнүүтанна кисэн таҕыста. Бу ортоку көбүөргэ онтон кыайыытын эмиэ сахалыы тэбиини оҥорон үрдээх кырыһы кыайын иһитистэ. Инигинантан Вячеслав Константиновы таҕыста эрэ көбүөргэ таҕыста эрэ биһи киниттэн тон үрдээх кырыһы тэбиини эбэтэр икки атахха супту түһүүлэри күүтэбит. Онтон билигин кини судьялыы сылдьар. Онтон мин көрдөхпүнэ эмиэ судьята судьялыырга үрдээх таккылаахтык үчүгдүк судьялыы киһи. Оннук тустуу хапсаҕай тустуутун ис хоһоонун билэр буолла. Өйдүүр онон ити билэр киһиэхэ тоһуйуулаах буолуо өйдүүр буолуо. Итиннэ баҕа наада уһудьуулуурга. Биир тустар тустаргар курдук. Тустарга баҕаран туран тустаан тоһуйуулуурга эмиэ оннук буолуо. Оччоҕуна барыта кыаллар. Кыаллыаҕа даҕаны. Дьэ, Афанасий Афанасьев бу кыһыл муннуктан тустар көҥүл тустууга эмиэттэн бэйэтин кэмигэр билигин даҕаны тустаах дьоруол буолар, үрдээх эдэр уол. Ол эрэн бу кэнники итиһиилэри арыйдаан мөлтөөтүй диэххэйиҥ, аһаҕастык оттон чэйин этэбит. Бу 200 сылынна бу Афанасий Афанасьев оттон специалистар даҕаны бу көҥүл тустууга даҕаны үлэлэһэ дьоно даҕаны бу сотору таххыга үчүгэй буолуоҕа диэннэр күүтэллэр этэ. Оттон дьэ билигин бу Афанасий Афанасьев даҕарари хайыһычыр. Тохтоон хаалла. Онно бу хапсаҕайынан эмиэ күүскэ эрчиллэр. Бу атахха киирдэ Ньурба уола билигин де мантан куоттарбата буолуо. Аҥаар илииттэн кууһа сылдьар атаҕын хостоото бу. Сиһигэр көстө. Кэнниэр таҕыста мантан дьэ тугу оҥорор эбитий көрүөхпүт. Халкыйдыттан киһитин түннэри уһулларан. Охтордо, охтордо, тайаннарда. Ити кыайыы буоллаҕай. Ол кэмҥэ дьэ ортоку көбүргэ биир центральный хапсыы буолар буолла. Афанасий Савин уонна Роберт Сидоров. Былырыыҥҥы абсолютнай бириис онтон бээтин ыйааһыныгар ымбыты бириһигин чемпиона Роберт Сидоров уонна Афанасий Савин тахан Савинов тахан кисэн эрэллэр. Хатылааһыны көрөбүт, ол атахтан баран кыбытан ылла, онтон аны тааһынан охсон өрө көтөҕөн гынан баран кыаллыбатта, синньигэс бииргэ көстө. Ити балаһыанньаттан ити охтордо, көрө бу тайаннарда. Итинник хапсаҕай албастара итинник судургулар. Биир өттүттэн көрдөххүнэ, огунума дьиҥискаллахаттан балайда улахан күүрүүнү быччыҥнар үлэлэрин күүтэр буоллаҕай. Онно. Дэти Дьэ билигин онтон Дьулустан Васильев Чурапчы Кыһыл Муннук уонна Григорий Слепцов Мээ Хаҥалас. Оттоку көбүөргэ Роберт Сидоров кыайда атахтаан киһитин олордо бистэ. Ити наадалаах кыйыылары мааттан буола сылдьар биһи уолаттар бу баһаҥа тустан эрэллэр хүлбэччэ күндэ буолла тустубуттар Васильевтаах Степанов. Дьэ кустууһу балаһыанньатыгар бу балаһыанньа бырахсыахтарын сөп. Бырахсыахтарына баҕараллар. Көрө хамсатыһан көрөллөр. Итиннэ дьэ хайда буолар көрүөхпүт. Садьыйан ол буутун төрдүттэн Степана Слепцов садьыйа биһиэн баҕарар. Васильева буллаан ити тарыйдааны ньошооттоох балыһыанньаа сылдьар. Васильев хонноон ыллара сылдьар, огунама бэйэтин ми тута сылдьар. Дьэ бу манна ой дьэ систээбэтэ йыгыта бистэ. Еще батыр илини хоббаан баан Ок, хадыбли. Дьэ бу тэптэриэ курдук көр. Хайалара көбүөр таһыгар таҕыста. Ким Слепцов көбүөр таһыгар үктэннэ. Мутан кыһыл мунтан кисер уол Васильев. Васильев Дьулустаан арый даҕаны күүһүнэн уоҕунан баһыйар курдук көрөбүн. Билигинтэн кини хапсыһыыны биир нолосанан кыайан иһэр. Мэҥэ Хаҥалас уолуттан Григорий Слепцов билигин хата киисэрин салгыы көрөбүт. Илиитин холбоото билигин бу. Бу балаһыанньаҕа бу хамсатыан сөп. Бырахсыан баҕарар Мэҥэ Хаҥалас уола. Бырахсыан баҕарар. Киһитэ төбөтүнэн анньан дьэбидиин ити төбөтүнэн анньар кэмигэр итиннэ дьэ киһи холобур уһуйулар тохтотон игин тугу эрэ замечание биэриэхтэрин сөп буолан билин балаһыанньата куоттараллар буолуо ол гынан көрдөрдүлэр быһылаах көрдүн ити кыһыл Васильевын кыһыл муннуктан тустааччыбыт ити төбөтүнэн анньар төбөтүн аллара тута сылдьар буолан ити көҕө уох курдук көстөр уонна албас оҥорор киһини оттон утары анньа сылдьар буолла инньэ көҕө уох диэн ити Сэрэтилиннэ, онон ахсааннара биир-бииргэ буолла. Дьэ бу балаһыанньа эмиэ систэһии уонна куустуһуу курдук буолла. Бу балаһыанньа Слепцов даҕаны, Баһылайап да толору бырахсар кыахтаахтар дьиҥ искаллах. Онно. Тоҕо гынан баран Слепцов бырагыан сөп эбит да бырахпата. Баһылайап билиитин Тоҕо буолар буолла дьэ. Тоҕо буолар буолла. Маанаттан маннык Тустуу буолар. Бу охтордо. Көрөбү кудукта арыйдааны этинэн хаанынан күүстээх сайдыылаах Ньурба Чурапчы уола Дьулустаан Васильев утарсааччытын кыайан халқы дэ үүсэр гиргэ таҕыста. Слепцовун тиэрэ ханнарыйан быраҕар эбит. Көҥүл тустууга прогиб диэн аатырар буолла. Ол оннук быраҕар эбит ол иһин. Бу билигин манна эрийиэх көрүөхпүт ити атахтарын өттүктэригэр сыбаан куустатла ити зашагонньу курдук өтүбэ ол ити ол көрдүн ити быраган сүбэбит тобу көҥүл тустуу атах хапсаҕай онон урут кэтэҕэ төбөтө тиийдэ да эмиэ кыаттарар онуттан өйдүүллэр гынан баран муур уһукка тиийэн оҥороллор ити албастар Дьэ уолаттарбыт билигин өссө интэриэһинэй хапсыһыылар кэлэн иһиэхтэрэ. Бу ыйааһыҥҥа оттон эмиэ балайда элбэх киһи кытта сылдьар. Бу холобура уһун киилэ ыйааһыннаахтарга Дьэ билигин оттон көрөбүт оҕоһун киллээхтэргэ кыһыл муннуктан утарсааччытын тахан кэтэһэн турар Уус Яныттан Айаал Горохов уонна кини утары тахсан иһэр Өймөкөөн өрүөлэ Алексей Попов. Алексей Попову көрөбүт. Бу уолтан тоҕуһуннарга тоҕуһун килээ кисэрэ плана билин яһын түһэринэн бу эмиэ оҕоһун килээ таххан кисэн эрэр Алексей Поповуттан оҕоһу диниме күүскэ тустубут диэн кэпсээччилэр. Билин көрөппүт. Курдук оҥостон кэлбиттэр уолаттар. Онно. Этэргылы кыһанан быһанан туһунан атын Ойоҕос элбэх ыйааһыннарын көҕүрэтэн этэргэ дылы, оттон дьиҥинэн ол уонну киинэни быраҕар буоллахтарына олох көҥү сырыттахтара дии. Ол иһин ол уонну киинэнэн ыыталлар, түһэринэллэр. Онон этэргэ дылы ол оннук олус күүскэ ыытынна биһэр эмиэ хатаммат, ити доруобуйа да охсуулаах буолуон эмиэ сөп. Онон то көрөн аһа. Чубат хамсанан Алексей Попов Атаҕынан дуурдаан ити көрдүн үчүгэй баатык күрүчүөктээн тардыһырытта. Ол гынан баран охторбото ити Бүөтүр Еремеевич итинник күрүчүөктээтэҕинэ дьэ элбэх иһин охторор этэ. Биһиги аатырбыт улахан тустуукпут сахалартан биир манныгынан суос соҕотох бочуотунай Советский Союз спордун бочуоттаах маастара диэн үрдүк аакка тиксибит Россиябыт үс төгүллээх чемпиона убайбыт Дмитрий Еремеевич Алексеев итинник тордуохтатылаан ылаттыыр буолара. Онно бу билиҥҥи аныгы көлүөнэ хапсаажыттартан Юрий Старостин эмиэ баты. Тордуохтатылаан атаҕынан туһанан суллартааччы. Онуттан эмиэ олох үчүдүк киисээччи. Дere билигин оттон Алексей Поповка балай даҕаны бу эдэркээн Горохов үчүгэй Айал Горохов Узяныттан улахан утарсыы оҥоро сылдьар. Алексей Попов бу хапсыһыыгыттан кини фаворитынан биллэр. Ол эрэнтэн көрүм кудук Усуйаана уола Айаан Горохов бэркэ киирсээччи. Бэккэ эрийэ тахсыах курдук гыммыттара ити ахсааннара биир-бииргэ буолан таҕыста. Оттон уонна ити атаҕынан үллүү диэбит кыллыы итинник тордуохтар эҥин тэбиилэри Юрий Степанов Андреев үрдээх үчүгэйдик оҥортолооннор буолар этэ. Осунан урукку киһи сайдаһан тустубутугар, көҥүлгэ тустубутугар албас оҥорор уолаттарбыт, тустууктарбыт аҕыйах уохтар бааллар элбэхтэр. Ити урукку уолаттартан ин ойбото тустуулары көрдөрбүт, син балайда улахан күрэхтэһиилэри кыайталаабыт уолаттар буоллахтар. Тыбыл хапсаҕай төрүт оонньуутугар булана диэки атаҕынан тордуохтааһын, олуйуу күрүчүөктээһин олус наадалаах албастар итинэн оҥоруохтаахын. Итини балаһыанньаларга биһи мөлтөх сүһүөхтээх олус түргэнник охтор, арыйдылар тэһин балайда буолан баран эмиэ охтуохтарын сөп буолан оттон биллэн турар атаҕын үлүйэ. Көр бу дьэ илиитин төбөтүн ити кууһан уонна атаҕынан Хатыйа хааман подножка диэн ааттыыллар дьэ атаҕын кэннигэр ууран быраҕан охтордуу көрдө хибилин кэпсии олордохпуна уолла албаһы оҥордон оттон этэргэ уолбу кыайыытын үрдээн тириһинэ хапсыһыыны ыытан көрдөрөн кыайда. Алексей Попов оттон кырдьык şu баатык Михаил уола хамсанан. Төбөтүн илиитин ол тута сылдьар, дьэ билиим бу. Ол, ол атаҕын олуган таһаарды көтүн Самба подножка, курдук. Передняя подножка инникер ууран ити. Ол еще баата сыбаан самбаҕа тинник албастар кырдьык күүскэ оҥорооччулар, самбистар. Бу. Олох үчүгэй киисэлэри көрдөрдө Алексей Попов. Нэрэ билигин көбүргэ ыҥырыллар Айсен Рязанскай СВФУ Мэҥэ Хаҥалас Кыһыл Муннук уонна кини утары таххыга Иван Окороков Амма. СВФУ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэх кыһатын ыла сылдьар Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Айсен Рязанскай таххан дьэ Кыһыл Муннуктан киирсэн эрэр. Онуттан кини утары таххан киирсэн эрэр. Эһигини иннитигэр Иван Окороков Амма. Тобо Амма улуугар Окорокопто диэн араспа хадыбы. Олус түргэнник кыайда. Тобо Айсен Рязанскай таккылаатык тустаах бу кэнники сылларга кэнники куротиилэртэн куротии аайы эбиллэн элбэхтэн өрүү полуфиналга тиийэн кыайтарааччы кыл мүччү онтон биристаай миэстэ олох кырынан тиксибэккэ сылдьар бу кэнники сылларга Айсен Рязанскай билин көрөбүт курдук оттон олох үчүгдүк сылларда. Олус переводтаата. Халхы атаҕар илиини көһөрдө уонна түллэр анньан түһэрдэ. Уонна дьэти сүнньүнэн үс албаһы холбоон оҥорбут курдук буолла. Тустуу специалистары быһаараллара сложно технические действия диэн буолар. Оннук буолла. Бииртэн биир албаска көһөн. Бииртэн бииргэ көһөн үһүс албаһыгар көһөн охтордо киһити. Итинник да буолуохтаах, ити биллэн турар үлэттэн, сыраттан кэлэр. Итиннэ иһин итинник албастары оҥорорго халгы бииртэн бииргэ көһөн иһэргэ бүтүнүтүөр үлэ-хамнас дьарык наада. Тренер да өттүттэн, үөрэнээччи да өттүттэн. Онон тииккэ өттүттэн көмөлөөн, көмөлөһөн ис сүрэхтэн баҕаран үлэлээтэхтэринэ тугу баҕара кыайыахтарын сөп. Онно. Дьэрэ билигин Олег Чернов Томполуһа Сахайын спордун маастара таҕыста Кыһыл Муннуктан уонна кини утары таҕыста Петр Слепцов Верхоянскай. Дьэ бу Олег Чернов эмиэ дьикти тустуулардаах бөҕөс уонна үрдээн дьаныһан туран дьарыктанар даҕаны көҥүл да тустуунан дьарыктанар кини Томпоттон иитиллэн тахсыбыт тустууга кэлбит оҕо этэргэ дылы Хаандыгаттан онно Михаил Федорович Аммосов диэн Хабаровскайдаах физкультурнай бүтэрэн тиийэн онно үлэһит буолан үлэлии-хамсыы олорор Советский Союз спордун маастара тренер баар. Киниэхэ иитиллибитэ уонна Томпоттон элбэх уолаттар Кириэс Халдьаайыттан Томпоттон элбэх үрдүк ааттаах-суоллаах тустууктар тахсыбыттара бары бэккэ билэбит уонна эдэр оҕолор тахса тураллар уонна кэлиэхтэрэ да диэн күүтэбит. Оттон Олег Чернов бэйэтэ тустар сылларыгар көҥүл тустуунан киирсэ сылдьан хаамыы муҥутуур чыпчаалы сылдьан Россия студеннарын призера буола сылдьыбыта, Дмитрий Петрович Коркин бирииһин призера буола сылдьыбыта. Онтон республика чемпиона буолар. Биһи быйыл кинини Хаандыгыга хапсаҕайга көрүөхпүт. Ону таһынан Николай Тарскай бирииһигэр эмиэ бу Томпотун чиэһин Спартакиада көмүскээри путевка иһин киирсэр буолуохтаах. Онтон Олег Чернову биһи мантан иннэ сюдааны О, саха сиригэр переводтаата көрөр уонна буолуо. атахтаата. Ылар буолла, ылла. Олус үчүгэй үөһэттэн күлээрдэн. Аны олох бүтэһигэр нуруоктаан өрө көтөҕөн таһааран бырахты. Умсан тахсан. Маннайга албаһа переводтаат ити перевод албаһа дьэ оҥорор буолан эрэллэртэ киһи үөрэр ити албаһы Сэмэн Морпунов дьэһэбиэс куһуй чемпион үһүрдээшүйдэ оҥортуур буолар этэ. Билигин дьэтини хатылаан көрдөрөн ити Олег Чернов Хаандыга тустуук оскуолатын бэрэстэбиитэлэ көрдөрдө. Этинник бу. Олус кыраһыты барта Олег Чернов. Олус бу быраҕан ылла ти. Тустуу олар эмиэ 5 балл. Оннук иккиһин үсүһүн тохтуруйан туран ити оҥорду. Онно. Эккирэтэ сылдьан. Дьэрэ билигин Ньургун Борисов Хаҥалас, Владислав Илларионов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Уолаттара киирдилэр. Бу киисиэгэнтэн Дмитрий Акимов, Лев Николай Ли тахсыахтара. Бииртэн биир үчүгэй уолаттар киирэн иһэллэрэ этэргэ дылы. Бу барыта биһи билигин 80 киилэ ыйааһыннаах уолаттарбыттан аҕыйаах уохтара да 42 киһи манна буолар буду сылдьар. 42 киһини манна сорула сылдьар. Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа Петр Старост. Петр Старостинтон манна сынньанар. Онтон сотору кэминэн Петр Старост о када. Тайаннарда. Оннук олус үчүгэй тайаннаттаран кыайын этистэ. Билгенен илгилен баран тайаннара үст. Ити хапсай албастара дьиэ үрдээх судургу курдуктаран өйдөөн көрдөххө ити мэлээх төбөтүттэн илиититтэн тутуһа диэн илгиэлээн баран тардыбыта киһитэн тайана түстэ. Онтон онтон ыраас албас кыаттырыы буолла. Бу көрүөхпүт билигин бу. Тутуһа дьаллар бу туора хааман кэннинэн тэйэн биэрэн баран умсатан да эбит. Дьэрэ манныттан билигин Дмитрий Акимов быраһынан уһулуобутан сибээстээн Николай Ли быһы кыайын сорунар халқы Алексей Мигалкин, Верхоянскай, Владимир Үчүгаев Таатта тахан қапсыахтара. Бу хиги иннитигэр Алексей Мигалкин бу кыһымынтан туттустар ол истибэттэр ортолоругар оҕолорго Россия чемпиона болар. Бэйэтэ толлох күстээх тустан испитэ. Онто халқы билин бу қапсағайгы көһөн қапсағайынан эрчиллэ сылдьар. Алексей Мигалкин үөһэ дьаҥы уола. Хадда тустарын көрүп көрүөххэйиҥ бу эт хаан өттүнэн үрдээх хайдылаах уол диэн кэпсээччилэр. Оттон кырдьык оннук курдук быйыл кумахха тустууга аан дойдуга тиийэн эмиэ кыттан кэллэ. Хомойуох иһин үчүгэй киирбэтэ. Алексей Мигалкинтон мантан иннэ хапсаҕайынан күүскэ эрчиллэрэ буолуо. Бу Үчүгэйэп диэн Тааттаттан төрүттээх буолуохтаах. Алексей Мигалкинтон оҕолорго Манчаары оонньууларыгар эмиэ хапсаайдаан чемпионнук атын сүгэ сылдьыбыта. Онон бэйэтин эдэркээн сааһыгар улахан ситиһиилэри ситиспит тустуук уонна хапсаайдьыт буолар. Бу бэйэтин биир дойдулааҕын Алексей Мигалкины хааска түһэр олорор Былатын Эверестеп, эмиэттэн Былатын Эверестеп биһи Саха сирин биир бастыҥ спортивный зоналыһынан биллэр. Киниттэн бу уолтарын шобатык хааска түһэртилээн бу Верхоянскай командата үөһэ дьаҥ командата кэнники сылларга хапсаайга күүстээх командатын тэрийбитигэр эмиэ улахан кылааттаах киһи буолар. Биллэн турар. Улахан өҥөлөөх. Үрдээл да хуруйан дьон биһирэбилин ылбыт суруналыыс уонна ити бүтүннүүтэ биһиэхэ дьоҥҥо-сэргэҕэ, ыччакка, оҕо-урууга, норуокка дьиэ кэргэҥҥэ бүтүннүүтүгэр наадалаах дьыала буолла. Ити ситиһиибититтэн биһи үөрэрбит чуолкай бу. Оннук. Дьэрэтон киссибит салгынар, эги инитертон Алексей Мигалкин билиҥҥи туругунан кино кыайан иһэр. Бу киссигэнитен Семен Коркин, онон Герасим Дьячковскай Чурапчыттан таханнар киирсиэхтэрэ. Бырахсыы суох, ол гынан баран дьити арыйда элбэх баалынан, 2 баалынан Мигалкина инники күөҥҥэ иһэр. Владимир Үчүгэев түгэн кэтэһэн тугу оҥоруон баҕарар, үлэлиэх курдук гынар, киириэх курдук гынар, син ону маны оҥоро сатыыр, переводтуох курдук гынар, тумсу тардыах курдук гынар да кыаҕар тиийбэтэ быһыылаах Быһыырыга Үчүгэйэпкэ биир баалы биэрдилэр, ити ким Мигалкин арый көҕө уохтук үлэлиир диэтилэр, тустар диэтилэр, те көрүөхпүт хайдах туох буолар да бириэмэбит мүнүүтэттэн эрэ ордук хаалла. Ити түгэн ити кэм устатыттан быһаарыылаах хамсаныылар албастар оҥоһулуннахтарына кыайыылаах кэлиэҕэ. Ааттаныыга. Ол гынан дьэ билигин ити быра оо дьэ кэнниэ тахсыах курдугум ыта кыаллыбата Мигалкин. Ахсан Кибигэ. Тахсааччытыттан бу үчүгэйэп Тааттаттан хаһан баҕарар үчүгэйэп диэн араспаанньалаах буолла даҕаны тустуук дьаннаах буолар. Оннук оттон Таатта уолтара үчүгэйэп диэн араспаанньалаах уолаттар биир кэм тэллэх күдүгүнэн тахатыла сылдьыбыттара. Олор аймахтара буолуо буйан ылан көрөр буоллахпытына. Биллэн турар. Иннинэн Владимир Үчүгэев даҕаны бу айа Алексей Мигалкиҥҥа улаханнык баһыйтарбакка икки икки саһыта. Биһиги үөлээннээхтэрбит Дмитрий Семен Үчүгэевтэр диэт Советский Союз спордун маастардара буолла. Дмитрий Үчүгэев Союз чемпиона ыччаттарга этэ ол. Көҥүл тустууга, хапсаҕайдаһан тустууга эмиэ бэккэ тустубута бастакы Манчаары оонньууларыгар. Дьэ бу уолаттарбыт олох бириэмэлэрэ ыган эрэр, ыган эрэр сүүрдүө диэн чөһүҥүндэ хаалла. Ол иһигэр бырахсыахтарын сөп этэ даҕаны сөптөөх быраҕар албаһы оҥорбокко сылдьаллар диэххэ. Икки өттүттэн ити дугдуҥнаан хайаан өр да үчүгэйэ илиитэ тиийбэтэ атахха санаталаан ылар курдук иһирдьэ киирэн албас оҥоруон баҕартылыыр курдук ол гынан баран киирбэт сүүрбэччэ көҥүлдэ хаалла итиһигэр дьэ туох да кэлбэтэҕинэ Мигалкин Баалынан кыайан тахсар буоллаҕа дии. Онно. Дьэ уон сөкүүндэ хаалла, ол иһэ бырахсыахтара да куустуһан хонно ылсан баран тураллар. Отутта кыахтаах буолан тардан иһэн өрүйэ охсон көрөр эбитэ буоллар үчүгэйэ да ол да кыаттарбата буолуо бириэмэтэ бүттэ уонна Мигалкин 2-1 ахсаанынан бу хапсыһыыны кыайан таҕыста. Онон дьэ кыайан этистэ Алексей Мигалкин. Бэһиттэн билигин Б кэбиргэ кыһыхайын, Б кэбиргэттэн Прокопий Петров тахсыбыт, Сахабыт сирин биир аатырбыт хапсаадьыда аатырбыт тустууга. Онон биһи режиссердыбыттан көрдөһөбүт Б кэбир. Бүтүн Россия көҥүл тустууга чемпион этэ буоллаҕай. Онно. Аан дойдуга түһүлгэтигэр тахсан туста сылдьыбыта. Кыра дойдулар аан дойдута күрэхтэһиилэригэр бастыы сылдьыбыта. Онон Прокопий Петров икки тыһыынча кыһыллаахха манна Саха сиригэр ыытыллыбыт Россия түһүлгэтигэр Россия чемпионатыгар Рамиль Исламов диэн новосибирскайдар биир эрэллэрин олус үчүгдүк кыайан халқы аан дойду чемпионатыгар тиийэн тустубута. Оннуттан кини Азербайджаниен Канадаттан тустар Ираньһы олус үчүгдүк кыайан баран халқы Дамир Захардиновка кыйтаран пулькатыгар иккис место болон салхы тустар бараптаматан хаалбыппыт. Огамонто Прокопий Петров биһиэхэ күн тустугары булбакка кини хапсаайга туохха барытыгар дьэ хакат сирин өлбөттө үрдүбүт көтүппүт киһи буолар. Хаҥалас хапсаҕайын абсолютный чемпиона, Петр Алексеев абсолютный чемпиона. Уонна МВД бириһин абсолютный чемпиона буола сылдьыбыта. Прокопий Петров элбэхтэ бу хорох дьоннор хапсаҕайы Прокопий Петровынан сыаналыыр көрөр ассоциациялар буолуохтаахтар. Онно кини турсааччыта Роберт Жирков. Роберт Жирков эмиэ бэйэтэ хапсаҕайга рекорд олохтоон турар кини олох эдэркээн 17 сааһын туолан баран республика чемпионун үрдүк аатын сүкпүтэ. Оннугунан да бэйэтин кэмигэр хаамай эдэр маастар Роберт Жирков иһин иитэрди билин бу күөх мунуттан Мэҥэ Хаҥаластан киирсээдэр Прокопий Петров кытта. Икки өттүн хапсаҕайдаһан тустуу иккин ааттаах уоллаах маастардар. Онуттан биир кыахтаахтара кыайыаҕа билигин Петров биир баалынан чорбойон иһэр түһүлгэҕэ буллаҕына Станислав Афанасьев өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнэ хапсаҕайдаһан тустууга күүстээх маастар тренер үлэлии хамсыы сылдьар. Республика үс төгүллээх субуруччу чөмпүйүөнэ. Чемпиона. 99 9 кило. Яһанын талаһан киисээч. Баҕарбыт ыйааһыныгар бастыыр диэби курдук балаһыанньалар үөскээн тахсаллар ити түгэҥҥэ. Оттон бу этэргэ оттон ол үчүгэй бэлэмнээх буолан бастыыр. Бэлэмэ суох киһи хантан бастыаҕай. Бу уолаттар буолла дьэ бу Бөтүрүөп хайдары арыйда Прокопий оттон хомуллубакка сылдьар ду хайда үөрэр көтөр үрдэ элбэх курдук көстөр. Бу кэнники сылларга Прокопий Петров маннык киирсэр хардарынар үөрэ-көтө сылдьан ол үчүгдүк киирсээччи билигин да Станислав Афанасьев Прокопий Петровка өссө биир баалы биэрдэ ахсаан кинолго буолла. Кино ахсааны билиҥҥи туругунан Прокопий Петров кыайан иһэр. Роберт Жирков дьэ тугу оҥорорун көрөбүт. Бу санатын аһарабын аҕыһын киллээх ыйаһыннаах уоттар бу сотрудниктар ыйааһыннара буолар. Онон инитер бу инитер икки күүстээх маастар диэххэ икки күүстээх маастар сотрудниктар бээлэрин группаларыгар икки күүстээх маастардар киирсээччи. О, түргэннээтэ ол гынан көр охтубата Жирковун. Охтубата. Дьэ хитире үчүгэйдик анньыбыта буоллар, арыйда туохтаата ити. Хомуллубакка хаалла быһыылаах ким Петров. Тобу Роберт кэнники сылларга ымбыды бириһиттэн ымбыды бириһигэр эрэ киирсэр. Атын киирсилэргэ хапсаайга киирсибэт, онтон Прокопий Петров улахан күрэхтэһиигэ барытыгар да көтүппэккэ көтүппэккэ киирсээдьээки. Үс bir балы Прокопий Петров бәйте сурунна, оннан ахсаан үс нолга. Үс буолла, оччоҕуна аны кыайан тахсар буолла. Дьэ, охторсубакка эрэ очукуонан кыайсыы буолла. Онно ити уопуттаах маастар ити көбүөр таһыгар ийэн үктэннэрдэ ийэн гынна, онтон Проня Прокопий Петров сөптөөх кыйын ылла диэхпин баҕарабын. Ол гынан тохторбута буоллар, наһаа үчүгэй буолуо этэ, охторсуулаабыта эбитэ буоллар, тохторсуу ол гынан баран лаппа хабырыйан киһитиэ биир да баалы биэрбэккэ эрэ кыалта. Оттон судьуйа Станислав Афанасьев үрдээҕин көрөн-истэн судьуйалаата. Оннук отто биһи билигин сы көбөргө көһөбүт, сы көбөргө төптөрү аҕыһын килааты бile көһөбүт, иннаттан биһиги Прокопий Петровы эрэ көрдөрөн ыллыбыт, онтон билигин сы көбөргө үчүгэй киислэрбит салгыы буолуохтара. Билигин онтон сотору кэминэн Николай Иванов саха сирин күүстээх многоборьеһа, күүстээх хапсаадьыта киириэҕэ уонна кинини утары таххан хапсыһыыга Александр Джан. Бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уола таҕыста. Александр Джан диэн бэйэтэ Сунтаартан төрүттээх, ол эрэн билигин СУФУга үөрэх кыһатын ыла сылдьар эдэркээн хапсаадьык буолар. Бэйэтэ бу Александр Джан Мэҥэ Хаҥаласка тимир суолга тиийэн тимир суол үөрэҕэр үөрэнэн билигин бу икки сүрдүк үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар. Оо, хада! Николай Иванов атахха олох үчүгэй баады киирэ сырытта. Онтон Александр куотан хаалла. Тайанна диэн тохтоон хаалла ду хайдах. Бу Николай Иванов дигинен опыттаах спортсмен. Биллэн турар бу. Дыгын оонньуутун хас төгүллээх кыттыылааҕы булар. Араас түһүлгэлэргэ барыта кыттыбыт киһи. Араас түһүлгэлэргэ барыта кыттыбыт тустуук. Онон да хайдах туох буолара биллибэт билин. Нера Николай Иванов уонна Александр Жан киисилэр салҕанар. Биир нолох саанынан билиҥҥи туругунан Николай Иванов кыайан иһэр. Александр Жан манна үлэлээн иһиннэ да, бэйэтэ бастакы нүөмэринэн үлэлээн Хадда эрэ билиэнтэн кэтиһигэ маныһыга баран хаалла. Кини кыайтаран иһэр. Николай Иванов төһө да кыайан иһэр буоллар, хайдах эрэ иһин биир үлэлии сатыыр. Ото Чжанын ити хамнанар эмнэнэрэ иһин оруннаах курдук көстөрө диигинэн. Көмүскэнэн иһин ылар ол гынан ити бэйэтэ хайдах халла быһыытыйар дуу эбэтэр ситэри бэйэтин эрэммэт дуу ситэ киирбэккэ хаалтылар. Итэ киирэн хамсаан имсээн берер буоллар уҥуоҕа илиитэ атаҕа иҥин уһун онон өссө Сорох түгэннэргэ сабырыйан иҥин сөп этэ буоллаа. Эт хаан да өттүнэн улаханнык баһайтарбат курдук. Баһайтарбат онно хайдары бүтэйдиити. Көрдүтүн. Араһата Өссө биир баалы. Өссө биир баалы Ивановка биэрдилэр. Биир өттүнэн эмиэ хөп курдук буолар. Куота хадит. Куотан тула көтөһөйдер курдук. Тон тустар дьоннор араас ньымалаах буолаллар. Бу көбөлгө судьялыырдар Вячеслав Константинов холобура. Бэйэтэ оннук Хаһан даҕаны утарылаһааччылары мэйиилэри эргийэ тула үүрэр буолар. Харахтар иримдерин барыахтары тула үүрэн баран биирдэ О, Николай Иванов батаха киирдэ. Дэрэ, охтордо. Буолуо үчүгэй охтордо Николай Иванов опыттаах мастер, опыттаах мастер был кыайда. Ол гынан баран Чижанын эмиэ иһин Дьүдүк киристэ. Бэккэ дьарыктаннаҕына санаатын ууран үлэлэтэ хамсаатаҕына хапсаҕайдаһыы. Онно. Рама иннигинэн туох барыта баар. Илиитэ атаҕа уһун барыта баар. Нэрэ билигин салхы Сандал Семенов Кэбээйи, Иннокентий Трофимов Алдан тахсыахтара, Алхы ол киисикэнтэн Любомир Тимофеев, Алексей Иванов. Дьэ, үчүгэй уолтар хатылаан иһиэхтэрэ. Дьэ, билигин уолтар киирдилэр. Ол курдугуттан Кэбээйиттэн Сандал Семенов уонна Алдантан Никитий Трофимов киирдилэр. Бу Никитий Трофимов оттон Былырыын манна МВД бирииһигэр эмиэ оҕон килэ олус үчүгэй киирсибитэ. Халкы бу уол Петр Алексей бирииһигэр 70 кило түһэрэн баран икки эргииринэн көртиитэн туораан хаалбыта. Уонна билигин бу Ағуан киле атақан кисадыр. Уксебекке халбарытан атахтаан баран дьэ киһитэ көбүөр төһө таҕасты гына баран тайаммата охтубата онон биир баалы үттэрдэ. Икер шо батыглар. Трофимовын италбаһын кыйа тутан оҥорооччу. Гына те хараманныгыттан үчү баат оҥорон баран көбүөр таһыҥ болон охторботоҕо биллэн турар кыһыла иккиһин баар киһитэ биириэ хуа. Үчүгэй бэлэмнээх буоллаҕына биэримиэн сөп. Бу бэйэтэ атахтатар буол. Көрө тэптэ. Олус Тэптэ молодец, олус үчүгэйдик оҥордо ити. Иннокентий Трофимов. Олус үчүгэйдик киирэн утусаатын сулларан дэ. Кыайтын сурунна, онуттан халқы үһүсэр кииргэ таҕыста. Трофимовын интириэһинэй тустууну көрдөрдө ити кылгас кэм иһигэр. 30 секунда иһигэр. Оннук үрдээ үчүгэй албастар оҥортоото. Онно кэнникити бырагыылаах албаһа Ахваттан атхабааттан бу атах киһитэ атахтаата. Хайа баҕар балаһыня тустарын көрдөрдө. Энигити бу көрдүнэ бу тэбэһэйдэрин бу. Араас балаһынньаларга тустар кыахтаахпыт диэн көрдөрдө. Онтон кэлэр эргиирдэргэ дьэ хайдах хапсыһыылар буолалларыттан көбүр көрдөрүөҕэ. Кинилэр жребий тугу быһаарар маннык күүстээхтэр хаалан иһиэхтэрэ буолла. Онно дьэ көстүө хайдах туох буолара бэлэмнээ бэлэм оһуо. Онно дьэрэ билигин оттон Любомир Тимофеев Нам улууһа уонна Алексей Иванов үөһэ Бүлүү таҕыста. Дьэ бу Алексей Ивановы көрөн кэбиһин, Саха сирин күүстээх много барыһа буолар, былырын Дыгын оонньууларыгар ол кыттыбыта, уонна быйыл бу Соторутааҕыта Кубок чемпион айан чемпион кубогар Иван Блюскай аатынан ыытыллар күрэхтэһии кэмэ олус үчүгэй киирсэн бэйэтин үчүгэй эрэ өттүттэн хаалларда. Иннинэн Алексей Иванов Деблин 70 килоҕа 80 килоҕа хата киирсэрин көрүөхпүт. 80 килоҕа хапса хапсаады сылдьар бэйэтин чисто яһаныттан 74-75 кило буолар. Кини турсааччыта Намтан Любомир Тимофеев билин тоҕо эрэ көстүбэт. Тоһодору кэминэн тахара буолар. Оо, хадыбы оттуку көбүөргэ киэн тэҥҥэ түстүлэр гынан баран быһаардылар хайа турар түспүтүн. Аркадий Улара бутта эмиэ хапсаҕай үчүгдүк билэр киһи быһаарар баҕа дьиҥ туох хайдах буолар. Аны уолаттарбыт дьэ Биир көбүөрбүтүгэр ким киириэхтээхтэ хойутаата тоҕо кэлимээрин Любомир Тимофеев тоҕо эрэ көстүбэт. Оттон көрөрбүт курдук кинини кэтэһэн турар Алексей Иванов Үөһээ Бүлүүттэн Үөһээ Бүлүүттэн биир тарбахха батынар спортсмена. Ыччат ыһыаҕын кыайыылааҕа Алексей Иванов утасааччытыгар Судьялар быһаардылар быһыла киһитэ кэлбэтэ. Она кыайын ылла. Тэкэлэр эргииргэ тустан көрдөрөр инни быһыырга да босхо киһитэ кэлбэккэ бэртээхэ босхо кыайын ылла. Ити биир өттүнүттэн кытта сылдьар киһиэхэ үчүгэй бөҕө буолла. Босхо кыайыы кэлбитэ. Токуоһаны кэлэйдэ. Онно сэниэтэ сылбата барбата. Ол гынан биһи хайдах туох тустарын бэлэмнээн көрбөккө хааллыбыт. Онон кэлэр эргииргэ кими кытары тахсан тустан хайдах туох бэлэмнээн көрдөрүө диэн эрэнэбит. Уккада хақылы шуба татуировкалаах ол таққан иһэр күөх муннуктан дьэрэ билигин көрөппүт. Оттон иһин инженер Алексей Осипов Сунтар кыһыл муннук уонна кини утары Пантелеймон Свешников Дьокуускай куорат. Бу Алексей Осипов оттон бэйэтэ тустар сылларыгар ыарахан ыйааһыннаах оҕолорго бу Сунтаар хамаандатыттан федерация кубогар кэлэн эмиэ олус үчүгэйдик киирсээччи. Билигин бу уол олох күүскэ дьарытынан ыйааһынын быраҕан 70 кило киирсэ сылдьыбыта былырыын иллэрээ сыл. Онтон дьэ билигин бу 90 кило таххан дьэ хапсаһа сылдьар. Ыйааһынын туппата буолуо, ол иһин хамсыы сылдьар буоллаа дии. Дигинэн оттон оннук наһаа улахан аҕыс киилэ буолуохтаах киһи курдук көстүбэт. Алексей Осипов. Просто арыы уҥуохтаах иэхтээх. Атахтатта блин. Манта кини бросаччы обычно. Оо, киһибит атахтаан баран Свечников сөрүнэ аалла ибе. Осиповын ити бэттээхэй ыраас кыйыны хитистэ. Бэйэтэ атахтаан баран тожа хаалан хаалла. Гынан дьэ. Кыргый кэнэтистэ Сунтаар хапсааччыта Алексей Осипов. Халқы Айсен Ефимов Муома, Айсен Копырин Уус Алдан Ньыгыска. Дьэ бу уолтар иккиэн тон көҥүл тустууга бэйэ-бэйэлэрин кытта элбэхтэ күн көрсүбүт уолтар буолтаах. Билигин хапсаайга кэлэн бараннар эмиэ бииргэ эрчиллэр, бииргэ күрэхтэһэр уолтар манна эмиэ иккис эргииргэ бэйэ-бэйэлэрин кытта киирдилэр. Иннин гынан дьэ билигин көрүөххэйин хайдах киирсии буоларын Айсен Копырин уонна Айсен Ефимов. Айсен Копырин тобуккө онтон тустар Россия чемпионатын кыттыылааҕа буолар тустууга бэйэтиттэн Хеттон килэ киирсибитэ. Николай Тарский бирииһин призера. Онтон Шавсайын бирииһин эмиэ призера болар. Тэбиһи өрөспүүбүлүкэбитигэр балай улахан күрэхтэһиилэргэ кыттан миэстэлэспит тустуугун иһин балай көрдөрүүлэрдээх буолла. Чоны Россия спордун маастара буолла. Россия спордун маастара буоларга олоччугаан бараһа буолта. Бу Момо була Айсен Ефимов эмиэ балайдааны үчүдүк кисер уол диэн этиэххэ наада. Эмиэ республика иһигэр көҥүл тустууга өрүү таккылаахтык тустааччы. Билигин аны хапсаҕайга төрүт оонньуубутугар, төрүт тустуубутугар хайдах туох бэлэмнээхтэрин көрүөхэйин, истиэхэйин тустубуттара мүнүүтэ буолла. Ол гынан баран быһаарыылаах бырахсыылар киһини үөрдэр көтүтэр гына көстө иликтэр. Ол гынан баран бырахсыахтарын наһаа баҕараллар, албаска киириэхтэрин олус баҕараллар. Анньыһа дьыллар, тутуһа дьыллар итиннэ биир өттүнэн бэйэлэрэ киирэр тахсар балаһыанньаларын тохтотор гына тутуһаха быһа дьаллар, онтон дьигинэн буллаҕына туора татардыһаллар буллар наһаа бэрт буолуо этэ. Оччоҕуна туора татардыстахтына эбэтэр умса анньан дуу, тиэрэ анньан дуу ол кэмҥэ көмүскэнээри көнөр уонна тохтуур кэмнэригэр дьэ утары кимиэллээх кимиилэрин оҥоруохтарын сөп этэ. Онон ити барыта баҕа хоту ордук этэр хоту барыта баран тахсан иһээччитэ суох. Икки өттүттэн хайаан да кыайдарбыт диэн киирэн туста сылдьар дьоннор тусталлар. Онон бу күүс-кыах өй оонньуута. Онуттан ким урут таба көрөн, киһитин сыыһатын алҕаһын таба көрөн, ону таба туһанан бэйэтин оҥоруохтаах албаһыгар киирэр тахсар суолу ииһи көрдүөхтээх уонна булуохтаах. Ону дьэ көрүөхэйин, истиэхэйин хайдах туох буолар. Умсарыта тыытыһан ити санныга дигин мурдаан умсарыта тарда сүрдээх үөдүйтиннэттэн көрдө бу переводтуох курдугунна ол гынан тохтууда бу переводтан тардан субуйа тардан ити хамсатыах курдугуммутугар батахтаата. Өрө тардан ылла, өрө тардан ылла, итинтэн охторуон сөп. Охтороро булу дьаһанныбын дьэ дьэ үчүгэйдик ылла. Ити ити олох үчүгэй ыраас кыйыыны Дьэкиимэбин ылла. Епимэп кыайыытынан салгыы өссө күүскэ тустууга дьаһанныбыт. Ото көҥүл тустууга бу уолтар бүтэһик киисилэригэр Айсен Копырин кыйбыдай плана быһырыга дьэ хапсаайга ону Айсен Ефимов кыйда. Иннинэн дьэ уолтар иккиэн астаһа диэн бэйэлэрин кыйсаллар. Тон класста тустутар бу. Ол иһин кисел. Бу үчүгэй баатаахтаан ылла ити. Көнтүн уонна өрө тардан ылла хараады хоонноон анныыр. Олимпийскай чемпион Павел Пинигин дэтинник баһан ылааччы уонна сан итинник сүгэн ылааччы. Уонна соҥсан тахсааччы итинник ыламмын. Дэрэ билигин иһи Арсен Парников Намулуха уонна Саха сирин мастардыһытын спордун мастера биһиги биир биллэр көстөр мажиноват Владимир Никитин Дьокуускай куорат. Уолтар киирдилэр, тустан саҕалаатылар. Арсен Парников уонна Владимир Никитин хапсыаларын саҕалаатылар. Мадьыныларга даҕаны хапсаайга тустар уолаттар элбэхтэр. Холобур, Уйбаан Бүлүнүскэй даҕаны Николай Дьяконовын. Николай Тихоновын, анараа кимин Амман Боотура туохту түгэннээх тустууктар буоллахтарый. Хапсаайдаан тустууга этэргэ үрдээ сүүр тустааччылар быйыл айын холобур Уйбаан Бүлүнүскэй бэккэ тахсан киирилээхтик тахсыылаахтык үөһэ бүлүүгэ тустубута. Онуттан барытыгар тэҥҥэ дьарыктана сылдьар дьоннор тэһитиһилэрэ эмиэ оннук үрдээх төрүт оонньууларбытыгар киһини үөрдэр көтүтэр. Ситиилэрдээхтэр. Ону түттү барыта ол этэргэ биһи хороҕор хорох түгэннэргэ туолатарбыт көҥүл тустунан мин тоҕо эрдэ дьарыктамматахтарын буолла дьаһанаалар киирээччилэр. Оннук оттон оннук буолааччы. Александр Аринкин даҕаны сүдү киирсээччи Мэхэ Анатолий Башев оттон көҥүл тустууга республика иккис миэстэлээх буола сылдьыбыта. Миэстэлэһэ дьыбыта ол гыныма халгы сайдан айыннаран тустубатаа дьарыктамматаҕа онтон ити төрүт оонньууларга көстөөйү уонна аат баайытынан дьарыктанан Анатолий оттон аатын суолун ааттатан дьоҥҥо эргэ биллэн көстөн оннуттан киһи мууммат ситиилэрин хитистэҕэ уонна ситиһэ да сылдьар аны туран. Ол өссө биир баалы биэрдилэр. Бу Никитин Никитин чорбойон иһэр дьэ икки баалынан чорбойон иһэр ол гынан баран барахсыахха баар Никитинин. Үрдээн тириһинэйдик кэтэһэйдэр аҥар илиитинэн тоһуйан алларааттан күүтэр курдук көстөр. Тардыалаһан илиһэн түбэгэччиктэтэн баран синтэн сүнньүттэн тутуһан дьэр ити сүнньүттэн тутуһан тардары Субазы кетлэн көрдө. Ол гынан ити кэнникитигэр бэйэтэ чүүт тахса сыста уолу өккө көмүскэннэ. Би бал паника бәте сурунна сан декки вигге болла. Дьэ бу хатыһыы буолла. 2 мүнүүтэ. 2 мүнүүтэ буолла тустубуттара. О, кушу бады хамсадан көрдө Парников че. Арсен Парников намо улуһун уола бу уолтан элбэхтэ хапсайдааччы раһына көртүлэргэ киисээччи. Онтон Владимир Никитины мен дыгынтан дыгыҥҥа эрэ хапсайдыырын көрөөччүбүн урукку сылларга билигин дэгини бу хапсаай көртүлэригэр эмиэ киисээн О ататтан эмиэ дыгын оонньуутун отборочнай киисээри бэлэмнэнэ сылдьар Оте эрчимнээхтик сүнньүлэриттэн тутуһаллар. Балай эми күүскэ шунгалаһаан Күүстээхтик эрчимнээхтик тутуһаллар. Дити хонногун дэстиитэ курдук балаһыанньа турар дьэ бу балаһыанньаҕа хайалар урут тугу хамсаан көрдөрөр эбит. Бу манна үрдээх интириэһинэй элбэх албастары оҥорон бырахсыахтарын сөп бу балаһыанньаҕа. Онно. Арсен Парников дьэ тугу оҥорор эбитий манна хардара билин кини биир ахсаанынан кыайтаран иһэр. Билин көбө таһар таҕыстары кыайтарыга бу Владимир Никитин көбө таһар күдьэн кэбистэ. Нигынан дьэ үс биир ахсаанынан баалынан кыайан этистэ. Владимир Никитин Амма. Ити бэйэтин тактически өһөпкө гынна. Тобуктууду тобуктаамыадын оҥоро сатаабаккыттан судургутун талан ылан ити балаһыанньата баарын кэннэ тоҕо куоттарыга ылан көбүөр таһыгар анньан үктэннэрэн ыраас Быйаһыҥҥыттан Төрдүники киһи тустубутуттан Петр Старостин дыгын оонньууларын чемпиона сынньанар. Иннигинэн дьэ аныскы эргилгэ билигин тоҕуһун килини аһары үктүүр. Уолаттар. Уолаттар тахан киэсэттэр. Петр Христофоров Хаҥалас, Степан Гаврильев Амма Модун тахсыахтара. Күүстээх бөҕө уолаттар дьэ тахсар буоллулар. Быһыы-таһаа олох атын буолуохтаах. Онно. Курдук балаһыанньалары булаллара булан онтон түннү көннөрдөххө ыпсыһан салгы тустуохпут. Биллэн түрүтэ арахсаанлахтарына көбүөр ортото хайаҕастынан иин хала сыыһа халтүктээн тайанан араас булуон сөп. Күндү көрөөччүлэр, режиссербытыттан көрдөһөбүт, А көбүргө көһүөхпүн сөбөбүт, онно хэттон киллэрдэ хаамыттан кыахтаах уохтаах уолтабыт кисэн саҕалаан эрэллэр эбит. Ол курдук билигин Сунтаартан көҥүл тустууга Россия спордун маастара Сергей Петров киирсэ сылдьар кыһыл муннуктан уонна кини утары тахан хапса сылдьар Сунтаар абсолютнай чемпиона. Иккиэн даҕаны Сунтаар уолтара икки сэргииргэ көрүстүлэр. Дмитрий Петров кипси хапсыахтара. Кырдьыктан интэриэһинэй киирсииһинэр бу Онтон дьэ Эрчим Ефимов, Рустам Прокопьев хапсыахтара. Онон дьэ хэттон килэ муҥутуур күүстээхтэрэ бары биир өттүтүгэр түмсэн хаалбыттар. Чугас-чугас эбиттэр. Чугас-чугас сылдьаллар. Манна кинилэргэ Айаал Павлов эмиэ чугас сылдьар, Владимир Афанасьев чугас сылдьар, Айаал Анисимов эмиэ манна олох бэттэх чугас сылдьар. Чугас сылдьаллар. Бары бэттэр арыс чугас буоллахтарына эмиэ үчүгэй. Күрэхтэһии тыына өссө уонна дьикти үчүгэй албастардаах хапсыһыылары буолатта көрдөрүөхтээхтэр дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр оттон хамсаналлара, эмсэнэллэрэ оруобун өһөпсөттүөн килэ яһаннаахтартан дьон киэнэ бэттэрэ мунньустан түмсэн оонньуур оонньуулара диэн ыйааһыннара диэн этиэхпин баҕарабын. Онно. Дэрэ билиҥҥи турунаттан Айсен Килибеев икки Килибеевин икки баана кыайан иһэр эбит. Онно. Тиэс спордун маастарын анда курдук кырыһыды суллабытын бары өйдүүр буолтааххыт. Кини онно сулларан дьэ олус кыайыыга дьулуурун көрдөрөн дьэ ханнык Айсен Килибеев. Килибеев кыайдын быһылаах. Өргөйүн биллэ. Петро бэйэтэ сыҥаланан өттүктүөх отхваттыах курдук гыммыта быһылаада үөс батаас биэрбэтэ көрүөххэ эрэ. Ол илиитин өрө тардаһа тыһыйдар. Ким Петров Яневичте уонна ити быраҕыстылар, онно кыайыыны уопуттаах судьуйа Омуосап дуу, атын Омуосап судьуйалаан таҕыста быһыылаах. Дьэ билигин кыа мунуттан Петр Сивцев намулуха Саха сирин биир тончалхай хапсаажыта үчүгэй хамсанылардаах элбэх албастардаах хапсаажыт буолар үһэ дьаҥы хотойо өдүү буотаха туманы 2011 сыллаахха Россия чемпионата ыытыллыбытыгар бу Петр Старостин соҕуруу Петр Сивцев соҕуруу уолтары барыларын Россия чемпионатын кыайыылаахтарын он таһынан оттон күстээн боостуру Александр Богомоеву атахтата сылдьан хады курдук үс баага түһэрбитин көрбүккүт. Оннуттан кини утарал бастаан Оннук Россия чемпионатын абсолютнай кыайыылааҕын дүкаатын сүкпүтэ. Оннуттан бу уол өрүү билигин кэре билигин олох улахан көрөтиэлэгэ бардыгар ол сүжөдүк киисэр. Оннуттаннар кини кини өттүттэн биһиги үчүй хамсынлары үйәттен баргылары элбетте көрөчүбүт. Кини осыны бырақсылардаах тустук. Тон дигинен қапсайгын оннук булуохтаах. Улаханнык наһа оннук кэтэн манаан ол күнү дьылы ыыппакка оҥоһуллара албаһ оҥоруохха наадаттан бэлэмнээх буолан оҥора дигин ылаттах. Бэлэме оһох киэми кыйын оҥорбот оннук бу бу быһырга қапсыһы хайдах хаамылах о тодор. Дьэрэ Пепе Такымыттан тиэрэ татты көрүөхпүт. Петр Сивцев. Бүтүн түргэннээһин майгынныр огунума такымыттыры татты ти бирилитинен болан саннынтан аста быһыла. Көрүөхпүт. Петр Сивцев олус үчүйдүк оҥордо бээтин албаһын. Оннуттан бу билигин нам улуһун Петр Сивцев улахан көбүдүнгэ өрүү үчүйдүк көмүскәччи. Отон эре бүк тарбаха батыннар ол көрдүн до. Олох үчүйдүк оҥорбут эме. Қаңас илиитинен эти атаҕын ис өттүттэн ылан татта такымытта. Дети хапсагай албастыры диэн итинник диктилер керелер. Итини барытын кемигер бириэметигер оруубун оҥордоххуна ити тахсар. Ата кыайан тахсыбат. Дьэрэ билигин нитер кыһын мунуттан Момо уола Эрчим Ефимов кисаджар, уонна кини утары күөх мунуттан Рустам Прокопьев үөһээ Бүлүү Саха сирин хапсайга спордун маастара. Элбэх бу кэнники сылларга хэттон киллээтэргэ Саха сирин биир хаам истэбиллэн хапсаажыта буолар. Бэйэтэ Рустам Прокопьевтон үөһээ Бүлүү Боотулу нэһилиэгин оскуолатын директора буолар. Элбэх күртейлерге кыайан хотон бу Рустам Прокопьев биир хаам өттөн күчтээх хапсаажыт, аатырбыт хапсаажыт буолла кэнники сылларга. Биллэн турар. Ситиһиитинэн оннук огунум эти же үһэ бүлүүгэ дойдутугар бу бу быйхайың оонньууларга оонньос оонньообоко хаалла. Оннуттан ол эппиэттээх курах тиһилэргэ ситэ кыйан тустубатаа буолла. Огунум оттон олус үгүс элбэх турнирдарга бу кэнники 5-6 сылга иннин кимиэхэ да биэрэлик диэхпин баҕарабын. Оннуттан биллэн турар оскуола директорын быһыытынан бу үлэлиир коллективигэр оҕолоругартан тыыннаах холобур булла. Онно. Эт хаан эрчиллии өттүнэн бүтүннүүтүнэн бу күүс көрдөрөн көҕүлээн инники күөҥҥэ сылдьар киһини батыһантан Боотулу нэһилиэгэ бүтүннүүтэ даҕаны тустар хапсаҕайдаһар буолан барган сөп этэ. Холобур көрдөрө дьэ Оннук буолла. Директордары бэйэтинэн тахсан бу үчүгэй бэлэмнээх кэлэн үрдээн тириэһинэй киһини үөрдэр көтүтэр ситиһиилэри ситиһэйдэр була хайдах киһи хомойуой. Киһи ону үөрүөхтээх уонна ону батыһыахтаах бу. Онтук онон тэн оскуола директордарыгар биир үтүө холобурга сылдьар спортсмен хапсаҕайдьыппыт буолар. Оны бу тустуутун дьэ көрүөххэ эбилигин биир баалынан инники күөҥҥэ иһэр. Оны бу Рустам улуун дьиннэ хапсаҕай албастарын оҥорооччу кинеттон тебер була тебер, атахтыыр була атахтыыр, тардар була тардар. Албаһы бартын хатыр ки. Оннуттан олус интириэһинэйдик бириэмэтин аттаран кини тактический үрдээш бириэмэтин аттаран тустааччы. Тоойотеха хапсаҕайга хорох түгэннэргэ тэҥ баайыла бэлэмнээх дьоҥҥо күүскэ кэтэһэн алҕаһын таба туһаныаххын эмиэ наада, ону олох мүччү тутааччыта суох. Олаатыттан балай үрдүк улахан кылаастаах хапсаҕайдьыт буолан оннук оннукка тириэрдэр. Дьэрэ кини утарсааччыта Момо уола меттон Эрчим Ефимов үчүгэй хапсылары көрдөрө дьар. Улаханна каттан баһайтар бакка да билигин икки нолгаттан биллерин күдүлүбүтүн курдук Рустам Прокопьев хапсыгына кыайан иһэр. Ол эрэнтон Эрчим Ефимов маннык курдук улахан хапсаажыттан кини саллан толлон турбакка эмиэттэн киисээчер. Бэйэтин тустуутун көрдүү хатыыр. Дьэ доҕор, хонноҕоннон биэрээри гынна ити утаранньар, итиннэ хассыһыах утаранньыы буолла, худьуо көрүөн эбит о сирэйдэрэ бу сыстан ылла кимин. Рустамын олус үчүгдүк Рустам ылла. ити сыстан ити киирэн атахтаан дьыл эмэн-эмэн лаппыйан ити ылла охтордо. Онтон Итинник мүччү туппат. Рустам Прокопьев бигэ төрөөбүт убайа Геннадий Прокопьев Саха Республикатын абсолютнай чемпиона манна эмэ Туста бүгүн сылдьар. ымбыдылар бөлөхтөрүгэр Туста сылдьар. сотрудниктар бөлөхтөрүгэр эмиэ туста сылдьар 70 килоҕа онуттан табыллар булаана уолтар иккиэн финалга эрэ көрсөхтөн сөп. Оннук оннук эмиэ буолуон сөп. Бу ити эмэн ситэн ылла дии эккирэтэн эккирэтэн. Охонноон төрүллэ бу ол ити илиитэ арахсар кэмигэр оруобуна атахха киирдэ. Ойоҕоһунан төбөтө тас өттүгэр киирдэ. Уонна ити ылла үчүгэй баайдык. Дьэрэ билигин эмиэ интэриэһинэй киси буолуоҕа Дмитрий Эспек, Хаҥалас, Борис Попов Үөһээ Бүлүү. Бу эмиэ үчүгэй киси буолар. Тоҕо диэтэр өттөн бу Дмитрий Эспек эмиэ мастер буоларыгар лаппа чугаһаан баран дьоро буолар. Киниттэн Аял Анисимовы уонна даҕанатын күүстээх уолтары эмиэ кыйтылыһы дьыбыт уол. Анна Кивицын да билистерин иккис миэстэлээҕи онно кини Дмитрий Ушницкийга сабыртабыт. О, хада бу. Дмитрий Эспек. Бу Дмитрий Эспек билин Хаҥаласка олорор бэйэтэ Красноярскай сахата буолар. Дьэһи хахата киниттэн биги төрөөбүт быраата билигин Виталий Эспек эмиэ туста сылдьар. Дьэрэ. Сүрдээх үчүгэйдик киирэн охторбута гынан баран Свистов буолбут эбит буоллаҕа. Ну, Свистов кэнниттэн то чэйиэн буолла. Бары хамнаны барыта Свистов кэнниттэн диэн буолла. Иннигин андьа билигин Дмитрий Эспек хапсыгыны биир нолох саанан кыайан иһэр. Дьэ хапсыһыылар тыҥааһыннара күүһүрэн иһэр. Мүнүүтэттэн отто бириэмэлэрэ бастакы кыайыылаах баал эспиэккэ баар. Атахтаата, атахтаата гыныма кыайан ылбата ээ. Кыайан ылбата Поповун сөрүһөпкө көмүскэннэ уонна ити өрө туран биэрдэ. Көрөрө переводтуох курдук, өттүгүнэн сыстыах курдук өттүгүнэн сыстыах курдугунар уонна туора хааман хаалла. Дьэ балаһыанньаларга куоттарбакка киирэр киириэхтээҕэ кыайан киирбэтэ да киһитэ киллэрбэт да буоллаҕа дии. Бу киирдэ. Оо, дьэрэ, Дмитрий Спилотта. Маарыҥҥа да курдук. Бэттэх тардыах курдук уонна төбөтүнэн да бисиэлийтилэн буккуйталаа истэ. Түүрдэ сүүрдү оҥордо. Дьиннээх ыраас хапсаҕай албастар этэ. Анна. Дмитрий Спеколос сүүрдүк кыайан дэ халқы билигин ханна кисэрин көрөхпүт. Бу хамнатта татты ол төбөтүнэн көннүнү саннынан астыти охтордо уонна. Нэрэ билигин оттон Николай Григорьев Хаҥалас кыһыл муннук уонна кини утары Иван Николаев Өлөөн таҕыстылар. Уолта дэхада кисилleri бу кисигэнниттэн онтон Дьулустаан Горохов үөһэ дьаҥы уонна кини утары Саха атырбыт хапсаадьыта Аял Павлов Чөрөпчү таххан кисиэхтэрэ. Интириэһинэ кииси ол буостуһу бу эмиэ интириэһинэ кииси. Гынам улахан маастар киирэр эбит бу кэнниттэн. Ону көрүөхпүт. Көрү оо көрү өр кэтэһиннэрбэтилэр. Уолун ылан араас ылан өттүгэр хыбаан ылан быраҕан түһэрдүн көрдүн дити. Оннук Николаев оттон кырдьык күөх муонтан кисэр уол олус үчүгүйдүк сулларда. Иннигинэн дьэ Иван Николаев үһүс эргииргэ таҕыста. Халхыы дьэ кисии. Бу хатылааһыны көрөбүт. Үрдээ үчүгэйдик олох күүскэ ыларды киирэ киирэни тохтол. Оо, буол эрийэ барахтаан көрбөккүн оттугу көбүөргэ. Күүстээх дьонно күүстээхти бырахсаллар эбит. Оннук. Амма Антонова улан эрийэ барахта ди. Дьэрэ билигин Саха сирин аатырбыт хапсаадьыта күөх муунтан тахсан турунан кэбистэ Аял Романович Павлов. Уонна кини утары тахсан иһэр үөһээ дьаҥыттан Дьулустаан Горохов кыһыл муннук. Эмэтэ быһыы таһаа былчыҥ боол таҕыста. Онтон Дьулустаан Горохов утарсын орору була. Эдэр эдэр кэскиллээх бөҕөс. Хапсаҕайдаһан тустуу күүстээх маастарыттан Айаал дьэ билигин бу хапсыһыыбыт хапсыһыыгыттан бэртээхэй албастары көрдөттүүрэ буолуо дии саныыбын. Кэтэһиэххэ, манаһыахха үрдээн, күүтэн, манаһан хас биирдии хамсаныыларын ааҕан суоттаан тустар тустуук. Оннуттан этэргэ Айаал Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх киһи хапсаҕайыттан төрүөҕүттэн илдьэ кэлбит хапсыһыылардаах хапсаҕайы барахсан үрдээ элбэх дьону үөрдэр, сэҥээрдэр хапсыһыылары күрэхтэри кыайталаабыт тустуук. Билигин да бу кэнники сылларга Чурапчы тиийэн үлэлээн-хамсаан онно олорор уонна оннуттан бу хапсаҕай анал тренерэ буолар. Ааспыт Манчаары оонньууларыгар оттон Айал Павлов бэһин бэс килэҕэ Чурапчыга ытылар Манчаары оонньуулары бэһин бэс килэҕэ киирсээри Петр Алексеев бириһэ кытта кэлбитэ. Оннуттан 200 граммы хатаан үөрбэккэ наман хасыҥнар 62 килэҕэ киирсэн бастаабыта. Оннуттан ол Манчаары оонньуулары эмиэ эрэлээхтик чемпион дукатын сүкпүтэ. Быйыл булан 62 килэҕэ эмиэ ааспыт Манчаарыларга Үөһээ Бүлүүгэ бэйэтин төрөөбүт дойдутугар тиийэн эмиэ маннайгы эргииргэ Егор Ивановы кыайан баран салхыы эмиэ олус эрэлээхтик чемпионнаан Айал Павлов дьэ күүстээх маастар буоларын өссө төгүл дакаастаабыт киһи буолар. Онон дьэ Айал Павлов билиҥҥи туругунан биир ноосаанна кыайан иһэр. Дустан Гороховы Кисикентэн Гаврил Илларинов, Николай Стрельдин Хаҥалас киисэхтэрэ. Айал Павлов оттон бэйэтэ Азия оҕолорун манныгы оонньууларыгар 1996 сыллаахха 42 килэ бастаан турардаах. Онтон манна 2002 сыллаахха эмиэ олус үчүгэйдик тустан Россия чемпионун кыайбыта көҥүл тустууга анныгынан Саха сирин эмиэ күүскэ үөрдэн турар. Бэйэтиттэн айал тустар сылларыгар олох үчүгэйдик киирсэн Всероссийскай күрэхтэһиилэргэ элбэхтэ бастаан кыайан-хотон Саслан Андиев бирииһин чемпионун Дукатын сүгэн Сахабыт сиригэр эмиэ Саха сирин элбэхтэ улахан күбэйдэргэ улахан тас дойдуларга көмүскээбит киһи буолар. Бэйэтиттэн Мавлет Батыраптыын, Жаргал Дондуповтыын элбэхтэ тустан Ял Павлов эмиэттэн элбэх күүстээх бөҕөһү бэйэтин күүһүнэн-уоҕунан бэрэбикэлээбит этинэн-сиининэн билбит киһи буолар. Билигин Дьулус Горохов биир асаанынан кыайан иһэр. Онон Айаал Павловтан биһи умса тардыыны бары кэтэһэн олоробут. Киһи барыта чэ Айаал Павлов умса тардарын билэр. Ол гынан баран киирэн биэрэ тураллар. Дьалбаска. Дьэ, 108 киһиттэн 14 сыллаахха ымбыды бириһигэр эмиэ бастаан турардаах эбит Айаал Павлов. Мин дьэ биттэн биир күстээх уолтары кыайталаан Айаал Павлов олус үчүгдүк таххан иһэр. Ок, дьэрэ, хонно ханныгар илиитин угуон баҕартылыыр. Дьулус Горохов эмиэттэн Дьулустаан Горохов бэйэтэ Дмитрий Петрович Коркин бириһэрдэ кытта сылдьыбыта. Атын Россия таһымнаах көрсүһүүлэригэр эмиэ кытта сылдьыбыта. Оннуттан балай даҕаны көҥүл тустууга опыттаах эмиэттэн көҥүл тустуу иэни оҥордоҕуттан билэн күн бүгүҥҥэ диэри бу хапсаҕайдыы сылдьар киһи буолар. Онтон бастакы хаҥа кэлбит киһи буолбатах бу тустуу эйгэтигэр гынан дьэ бу билигин бу олус этиилээтик киирсээннэр. Биир ахсаанынан кини Айаал Павловы кыайан иһэр. Хапсайыы түмүктэрэ 15 секунда хаалла. Билиҥҥи туругунан дьэ Дьулус Горохов кыайан иһэр. Ол эрэн Айаал Павлов диэн класс. О, дьэ тардан көрөр. Тохтоһуох, тоҕо эрэ толос эритиини биэрбэтилэр. Биир мүнүүтэттэн тахханы ыга хатаата Айаал Павлов. Икки күннэ хаалла бу. Икки күн хаалла, уонна көрөрбүт курдук Дьулустан Горохов үөһэ дьаҥы уола. Бииртэн биир сенсация таххатлыы турар. Айаа Павловоттон аҕыйах сылынан биир да икки да сылынан бэтэрээннэргэ тахха буолуохтаах ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ. Онтон кини күн бүгүҥҥэ диэри республика биир күүстээх хапсаҕайдьытын үрдүк аатын сүгэ сылдьар. Ол да буоллар билигин бу Дьулус Горохов кыайда. Марын буолтан хамдыга манна эргииргэ эдэр уолаттар Александр Халыев кыйбыта буоллаҕына дьэ билигин бу адара смена поколения буолан эрэ курдук көрөбүн улахан маастардар дьэ кыра-кыра кыайтартыыр буолан эрэллэр. Уурдаттолох аҕай халаата киһи кинилэр кыайтаралларын представляет дьэ планы дьэ билигин. Эдэр уолтар би-би кирен кыйар буолан эрэллэр. Дere халқы көбірге кисе тағыстылар. Гаврил Илларионов, Үһә Бүлүү СЛФУ, Николай Астрельдин, Қаңылас. Бу Николай Стрельдин меттон қапсайга хақырын спортның мастері олар. Әлбәк көртелігі кисен. Бәдін кемегерме алыс үшеді кисен. Қаңлас қапсағайын чемпиона Лифу бір қағайына бола жута. Инің ананда қаңластар меттон бәдін бу аяқ қылағыда қаңластар меттон бу Николай Стрельдинге олуған реле урулар это билен ол ариданы саатта билен сәттон килә қаңластарга меттон атын үчү олтыр. Элбаттар Дмитрий Спектн хагалан Александр Иванов котие олтыр баллар онтон билен Николай Стрельдин бу төптөрү қаңлас улахан капсаачыта төннөн эрер капсайга мантеннеттен көртүйлер көтөпөкө керистаана бу шүдү кисен сөптяханы. Ок, нере, тардан көрөр кылмынтан кесер. Үһә билүү ола Гаврил Илларинов, ты үһә билүү диэн болла даганы, төһө даганы атын әлбәттә бихи истибетер бит кейинтен бихики. Сахалы аббастары, әреккес хамсынлары ирдибит үһә билүү диэн болла дагантан хапсагай төрүт-төрүттөммит улуу болла. Анан тот көрөбүт, каники хылаготтон үһә билер түт сыл подряд соборучу федерация кубогунан баран бу кидегинче он хәтта хылка бес место болон калдылар хаңластар үһә билүүлер чөрөпчүлөргө кайта бутара жукуска коротага кайта бутара бес место таксандар кие катагара соһуйу дук балханитеме болар ханна кайта бакамандатан кайта бута албак кейинде соопу похта. Быйылтон федерация кубогар на түмүгүнөн билин букеверге сутту салый хадыр Станислав Афанасьев чүмөдөн командата Жукуска короттан чүмөдөн бу командата чемпион нүкатын сүкпүтэ. Иңаннан Жукуска коро командалары билинги туругунан хамын күчтә капсажыттар. Болажыл. О, када Николай Стрельдин атактада хырытта. Кейп турсачыты үһә биле ола Илларынап дебу әдер ол балайдааны опыттах спорт мастера Николай Стрельдин сулларан Гаврил Илларынап кыйын етишті. Эрблина олсын ичөй онотон терне киси болуға анна Юрий Сергеин Бүлүү Радик Слепцов Аллайыға. Дәрі оты киділер, эге энитер кығыл Юрий Сергеин қапсайға Сахалин спортының мастерінің моторы мараханжар, кені білін көріскін тұтарын кәтәханжар тоғыз білу ұлғыттан түріттәқ Юрий Сергеин тон бәті. Білін таққылаты қапсайды ғыджар, аммаға ұлған көрі тейді бұдан бірейін кыйлағы олар, ұнытон Атындааны улахан күрэхтэһиилэргэ барыта кыайан хотон Манчаары оонньууларыгар кини 62 килэ Владислав Андреев күн бүгүн оттон Киев Украина Олимпиецтэрин бирииһигэр кытта сылдьар бөҕөһү кыайан элбэх киһини соһуппута. Юрий Сергин оттон бу Радик Слепцов диэн Аллайыахаттан төрүттээх уол бэйэтэ бырааттыы Ноговицына бириистэригэр хаамай кылбар быраҕыытынан барыларын сөхтөрбүт уол буолар. Билигин кини Юрий Сергин утары тугу даҕаны оҥорбото. Радик Слепцов ааспыт нэдиэлэҕэ Бочугурас бирииһигэр тиийэн иккис миэстэ буолан кэлбит этэ. Онто быһырыга кинини Юрий Сергин кэннигэр тахсан тоҕтааны улахан утарсыыны көрсүбэккэ олох кыайан Юрий Сергин дьэ халқы киирсэр бырааба ылла. Дьэ билигин эмиэ интэриэһинэй киирсии буолуоҕа курдук кыһын Владимир Афанасьев Владимир Андросов бирииһин абсолютнай чемпиона таҕыста билигин кыһын мунуттан Чурапчы Ньургуна Владимир Афанасьев тахсан турар. Билигин хатлааһыны көрөбүт Юрий Сергин бу. Киһитэ өттүктээри гыммытын төбөтүн ылан берен кэннигэ биирдэ баар буола түстэ уонна өрө баһан таһааран халқы умса ажайан олус эрэллээх кэннитистэ Юрий Сергин. Дьэ Владимир Афанасьев эһи инитиэр билигин Тарсааччытын кэтэһэ турар Манчаары оонньууларын боруонса призера Владимир Андросов бирииһин абсолютнай чемпиона Владимир Афанасьев киһитин кэтэһэ турар. Владимир Афанасьевыттан билигин Чурапчыга олорор. Чурапчы күндүлээх эмиэ биир күтүөтэ буолар. Тарсааччытын кэтэһэ турар тоҕо уолбут Алексей Юрий Алексеев көстүбэт. Бу киси кэнниттэн Павел Иванов Хаҥалас уонна Айтал Федоров киисиэхтэрэ, онтон Роман Васильев, Айаал Анисимов хапсыахтара. Дьэ, утарсааччыны капитанынан Российская Федерация спордун маастара, күнүн тустууга уонна хапсаайга хакерин спордун маастара Владимир Афанасьев быһа кыайыынан сорунна. Көбүргэ ыҥырыллар Павел Иванов Хаҥалас Ягысха уонна кини утары тахсыыга Айтал Федоров Өлөөн бэлэмнээттэрэ Роман Васильев, Аял Анисимов. Инниитигэр Павел Иванов Хаҥаластан тахсан киирдэ кыһыл мунуттан уонна тобугуох мунтан таҕыста Өлөөн уола Айтал Федоров. Айтал Федоров дьэ билигин ханна киирсэрин көрүөхпүт. Бу кэмнэргэ хаһан муннуктанан былырыыҥҥы ис дьыала министрин кэккэтин 55 киилэҕэ 45 киһиттэн боруонса призера, Саха Республикатын 13 чемпионатын 32 киһиттэн өрүү көмүс призера, Саха Республикатын сүүрбүт кэлэригэр кэлэрин 12 сыллаах 39 киһиттэн боруонса призера, Иннокентий Авдеев 10 чемпиона. Оп, билигин Иванов киирэн киһитин ыган киирэн барда. Павел Иванов Хаҥалас уола Окуҥҥаттан турсааччытын сулларан кыайан этистэ. Павел Иванов Хаҥалас Ягысха. Билин хатлааһыны көрүппү хатта хамсаныы буолбутун Өлөөн уолуттан дьэ хаддары көмүскэнигэ баран хаалла оннуттан бу хонноҕун биэрэ сылдьар. Онно хонтон уккон ылла бу чугас атаҕа киирэн салгыы посадкайын баһы оҥорон Мухарлаах кинетиста Павел Иванов. 12 кыайыылаах үһүс эргииргэ таҕыста. Нера Роман Васильев Үөһээ Бүлүү Хотугу Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэх кыһатын ылаһдьар хапсаадьыт уонна кини утары таҕыста Айаал Анисимов. Айаал Анисимов Үөһээ Бүлүү көҥүл тустуук оскуолатын иитиллээччитэ билигин Чурапчыга тиийэн олорон үлэлии-хамныы сылдьар бэйэтин идэтинэн Айаал Анисимовтан тустар сылларыгар Бурятия аҕа баһылыгын бирииһигэр тустан олус үчүгдүк бириистэй миэстэ тиксэ сылдьыбыта. Миндиашвили бирииһигэр эмиэ тиийэн бириистэй миэстэ тиксибитэ. Дмитрий Петрович Коркин бирииһин призера Россия, Россия хас төгүллээх кыттыылааҕа буолар. Онуттан Айаал Анисимов Виктор Лебедев аан дойдуга бастыыр хаста да таххан бастыырыгар кини Виктор Лебедев спарринг партнерунан өркүмнэргэ сылдьыбыта. Гынан дьэ бу Айаал Анисимов эмиэттэн бэйэтин кэмигэр таккылаахтык тустааччы бөҕөс буолар. Билин де кинини утары Роман Васильев киисэдэр Үөһээ Бүлүү хапсаанчыта. Онтон Үөһээ Бүлүүлэр билин олорон биирэ Айаал Анисимов Чурапчы чэйин көмүскүүр. Ол кэмҥэ Бэркайаан кэртэ Виктор Юмшанов, Дьокуускай туһуннаах спорт маастара 17 сылга Саха Республикатын 55 киилэҕэ эр дьонун чөмпүйүөнэ Ок, қыды. Оу, олус дьэ эмиэ бу биэс сенсация дьэ Роман Васильев. Биттен биир үшө уолтар кыйтыртан эрэллэр бу Аял Анисимовтан аяқ халана тюрлоп битти дааны кини хадда кыйтырарын киһи хатан өйүр бата батата антон билигин бу эдэр уолтар кирен кыйтылы дыллар үһэ били уола Роман Васильев Аял Анисимов хадда курдук атахтан кыйбытын бәтиле харакыттан көрдүбүт тоохтан мөккөр суох буолуохтаах буллайын диэкканаада бу төбөтүттэн баттыһыйдан халхыы бу атаҕар көһөн чугас атаҕыттан соһон ылан дэ бэттээхи кыйын Роман Васильев. Дәрі билеген тон Алексей Кутуков онна Николай Попов таққаннар қапсыған әрелер. Иккен нам уолаттара дебөчү интернет киси булуга Алексей Кутуков буттан дыгын ойнуларын чемпиона бу ымбыды бирихин кайылагы болар булырыңы. Онно Егор Орожина икки атаққа кирен түндөрү көтөн Якарыхой кыйын чемпионлук атын сүгү Бу көрү кудук дыгын ойнуларын кайылага Алексей Кутуков тосачын кедеһе турар, кедеһе олорор. Алексей Кутуков буттан Мастер ДХГ республика чемпиона болар, Хапсайга БМД бирин чемпиона болар. Онтон сүүрүүгэ, эме сүүрүүгэ 100 метрге республика чемпионын кыйбыт эме барыта ыһыкка. Онтон үрдән дегиттер барытынан сайдылаах спортсмен Алексей Кутуков эгиттерде билен бу кыһын мунута таккан капса хаджар. Бүгүн Алексей Кутуков буттан 9 килеге 4 киттен бастабы дебит. Онтон Алексей Кутуков бәтин бу күүһүн олус үчүйдүк сөпкө туһанан кисер киһи булар. Кеси салгалар тоқтаны кимдаанытын бу Николай Попов эме бәтәдеген ойнуры кытта жутол булар. Эметтен ол шүйдік кисен кыттыбыта билген бәтә семи үлэхите. Николай. Асамын дәбіліңі тұрғынан бин нолга Алексей Кутуков туғатығар. Қапсы Болтырамида ағуста. Ол көңеде Алексей Кутуков отырсачытын кайда оста. Бу Алексей Кутуков бұттың қадары гинен қапсағай голох чугас ол хаджар. Шүйдүк анам менен ачылдар олар улаха сидейлери көндөрөтө. Чувствота тугу барта бар. Бу атын мажанлартан улахатын кисер бу. Ана хендан эриле эриен шубады атакка китлевтер бар булачы кини тренери бүгүн Юрий Эверстов маннеме тустан көрдө олар. Маннаги эргилге Василий Бурмистровка кайтыран. Кортейтен билген тургунаттан бик кайтырлах баранер. Билген Гаврил Сивцев намулуха, онна Николай Борисов юха жаңы. Бу олтыртын кен лохадыр оғылыр де қайын. Гаврил Сивцевтан ыччат уолтарга хапса дире пулана кене утарсааччыта бу көмөттөн кисер Николай Борисов олохого оҕолорго кини Россия финалиһа болар көҥүл тустууга Россия үрүҥ призера иһин бу Николай Борисов үһэ жаңыттан кисе сылдьар. Аналлар бу кэбэргэ алты Николай Алексеенко Виталий Дере билигин тон бихи режиссерда бутан көрдө хайын быка берге бары хайын быка берге Николай Алексеенко буды бирихин бастыгы улахан түлгетин чемпиона тагыста кыһыл мунуктан онна кенен торы жабы көх мунуктан тагыста Василий Осипов. Николай Алексеенконы көрөбүт. Да киси олары. Николай Алексеенкоттон бәйті Мәхалас паласкайтан паласыгар олорор блиноннар чиллер. Игнеттен Мәхалас әлі шөйттен түрттәх. Эдер киһи болар. О, када. Николай Алексеенко еще бадык зәйде қамсынан көрді. Деген тобы алтон километрге яһын түһөрнөн Алексеенко. Лошадь кисәдер. Буттан сотрудниктар беләхтәре булыр. Анна бәтин беләр баставыт, аннара группа баставыт гытта таккан бастык эмесне бу жахлар ден мангыттан этәбин. Онтон билин көрөппүт. Айда киселери олоттор. Яра оттартан кисе жылар билинге турган Василий Осипов бин Осанна Николай Алексеенконы кыйын ер. Санда много. Аким проиграл, он с университета, я вот не знаю, тут если посмотреть 82 СФУ, первая десятка. Дәрі халқы киси салғанар. Билинге тургунан икки Осанна Василий Осипов қапсыгыны кыйын ер. Онтон Николай Алексеенко үлелин надо. Это бу Николай Алексеенко бастыкы үміті бірихин чемпионы олар. Ақсанадя кинонга Василий Осипов туһатыгар. Қапсай теміктері балтыра минут қалды. Билген Алексеенко үлелен надо. Бәті білен. О, қада. Атақа керін көрі Николай Алексеенко тоқта соқ. Бұ, әме қамсандауыт. Ақсамыздың білінгі тұруынан кинонга. Василий Осипов туһатыгар. Икки болла. Ол күмгәттен Игорь Сафронеев дұрсачытын сулларын. Қапсығыны бәдеттін илән сағлан хыджар бұкырат Аллах арлаты кесәджер Игорь. Бинлога хәрәтнең кайнан хакы сулларын. Бәтәгә кайнан сәдисте. О, кадабы. Василий Осипов өсө төгүл көбөр тагар күжөн тагаран үс бир асанны кайан. Үс сәретине соғыручылан утусачы бердерен үс бир асанны кайан де. Алхы кисер браво Алла. Төнде бихеблин а көбөргө төптөрү көбөт. А көбөргөндө билген тон олоқчу кишилерime салынықтары окуду билин Клим Иванов, Пантелеймон Наумов тағыслар. А көбөргө Клим Иванов, Пантелеймон Наумов. Клим Ивановтан эмиэ өр ылларга бу Бүлүү бөлөх улуустарыгар балайдаанны бээтин қапсағайынан биллибит ол булар атаққа кийтилээн онутан үрдэ бэһилэ қапсаажыт нар үөрэ көтө булааччы ыллы көрүлүү хөтөр киһи. Онтон Пантелеймон Наумов кини утарсааччыта бээтэ улахан тустук текайын Россия спортун мастера болар. Архангельскай округ чемпиона күн тустуга. Онтағынан кини қапсайга сахайрин қасты төгілләх призері кыйлағы олар. Манчара ойнуларын призері онтон кини бәйті қаңалас қапсайын кетігілләх кыйлағы олар Пантелеймон Наумов. Пантелеймонтон бәйті аныгласытары үрдәхмет улахан тахарлаттык. Спортсмендер болалар кудук Петр Старостейник, Владимир Флегонтов, Игнатий Андросов, Тимур Пестерев, Кебарытон бигге үйрімет олаттар, би кластар. Онды білен адақ Пантелеймон Наумов кисерин көрөк бүт. Кенеттен бу қапсыға фаворит текайын. Маннаттан кенелох кайры биллен. Обу, шо базы қамсынан көрді. Клим Иванов туга хәребе табылуатақ, маннан гиргеге Игорь Сапарневка кайтаран баран деп билейін бу кесергеге Пантелеймон Наумовка сабыр тартты. Гынанда тоқтан улухан тұрсыны көрсі көрсөбекке әрдәк кайнетесті Пантелеймон Наумов. Көбір Павел Верховцев, мә қаңлас Мадун, Вячеслав Наговицын нам Мадун. Деп умей берін тренер принципиальный кесі болуға әдір болтар. Деби кайбытара халқы өсергенге даттақсыға кайта бұтыттан марын манагер эргиге Вячеслав Наговицын кайбыт хоппу деп боллағына кене тұрсачта кылымтын тақан кисе турар Павел Верховцев манагер эргиге Пантелеймоновка кайтар бұта. Нәрі боты кеділер Павел Верховцев деп нетер хаман тағыста кылымундықтан. Онуттан Вячеслав Наговицын. Бұл отырты кебәбілерін чөді білселер, әлбәтті кеберге биге әрчілер боластақтар. Мадун спорт кенегер Петер Нигентевич Бурсап салтасынан деп отыр ке айкаленер. Киселлер әрчілдерлер. Вячеслав Наговицын әркімге ауған келе кисе жібіті. Төнді білген бояғына тақсан. Тоғын келе болла. Опа, Верховцев атақа керін көрір. Тоқтоқ. Тобу кәлім баран бербәді болтыр екен. Болтыр кендерін күтіме қастады кисе жібіті. Бегі жыртын ачыбыт. Кәлім баран бербәді болтыр бұлачылар. Павел Верховцев бәті студенттер ылырғыр Хабаровскай Корокка бу Қапсағай федерацияның тәрибіті негінен Хабаровскайдар Дальний Восток чемпионатын ытахы жібітіра. Оққада Павел атақы келді, оны білген отырсашының кенне тағыста, оны көбе тахы күджен тағаран 2 балын сұрында. Тәчі шүйді керен бара негер кене суларар балайын таулық ұчуға еді, баға шүйді қылан бара деді коттарын кәсті. Ақсан 2-0 Павел Верховцев тоқтыдыр. Вячеслав Константинов Девлин тутуар. Тутуар гынна. Кене билин кинога кайтырын яр. Бәтөттөн темиринен қашыдындар бу Вячеслав Константинов. Наговицын нар темирге. Ләче онтон билин бу көрөбү кудук. Кене Наговицына биристен призеры бола жубута. Бронза призеры бола жубута. Онтон ол шүдүк атактада жана шүдүк кисәче. Линдегине Павел Верховцев отыры. Атақып сайрайды. Дere Уолтер Кентон кино санна тохтал уларыйы таққалек о қада Павел Верхосов эме канер тора хажайын бидде бар бол түсті билинне мантан солларын нада марынтон улубада хай планы бухырыга жа солларын нада Вячеслав Наговицын олус үчөйдүк көмүскен хажар о қада тохтохох ырыктайгын онто Павел Верхосов көбөр тахар тахары бар хо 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 Еще бады кодан қалла, көбөр тахар кыл мүччө үктеннерде икките олох кеннер тахсан баран. Коттарын көбүстэ Павел Вячеслав Наговицын тон худда тяртахтен марнеме этна хабытым буда хырыга ону бәте көддүрдө. Ингнанта икките кеннер тахсан баран Павел Верхосов солдурбата. Огаматы үснө аксанын харлах каниста Павел Верхосов. Дюгуска корот мә қалас. Кеннер тахсан баранта. Не өрөбаан тахаран халқы. Олар кахта олар Вячеслав Наговицын атағар күштах болан бу. Тустаджар, кисяджар. Манеметті көбет тахы кыл мүчі. Теммете. Дере халқы қапсығы киділер инитер Андрей Тарскай, Верхоянскай жаңы, онда кенютары Иван Борисов мән қанлас. Көрөк тубы Иван Борисов ден беги Илдар Хаммыт племяннигі олар. Ата Афанасий Борисов, Егор Афанасьевич Борисов, беги брата, декини ола билин бу Иван Борисов. Туста хаджар, күн тустуга бу хырдаата Николай Хачы бирин призеры болла. Өрүн күмүс призеры. Отахана тобу кеникаларга көң тустунан күскерчиллен бәйтин саслақтыры республика биттер баққабатынан тустуга болла. Ол қадыр ол тоғын ағысыллақ түрік. Онтон Иван Борисов мантан ине тәңі хартаған еме. Өсі күске, өсі күске білден е. Ол өсі сайдан еға емет. Әріне бит. Токенем тұры бұ Николай Тарский кисәджер, Андрей Тарский кисәджер, үйә жаңыттан түрттәк мұдын ола. Мұдынға чиллер бағаш. Андрей Тарскай эме мұдынға кехәтін кехәй кәләндәтчілдер, жарытынар, да фанат бол болар. Кені мында керин кайта бұтай бұлана кені тұрсачы бу Иван Борисов кыйын хетіспіті. Бүгін кенттен тон Роман Жирков, Александр Халыев қапсықтыры. Онтон Платон Сабынов, Алексей Захаров. Чөйтен оғылттар қалылар. Тоғын күләті уопсая сүббә алты бәуіз кейсер. Сүббә алты бәуіз кейсер биттен нұртыр керділіна класста спорт мастерін кентені кентеп бөткенге хінненар. Кене мандан кер керге тон. Нүргін сергені Мачар ойнуларын призерін олы қарылаты кайбыта. Тәм білен кене бұ өркерге сынненар. Дәрәл отыр Аллах акимданы үлем бағаббат, кен тураллар, кен осаны біліңі тұрунан Иван Борисов қапсығыны кыян ихер. Онтан да кені тұрсатчыта Андрей Тарскай хаддары. Ванның сават, кен олға кайтарын еркеге магынават, елін текені кайтарын еркеге олық. Үллән кисен ехтәт ол. Санекин ога тохтолор йох. Кин тутуһуман тураллар уоттар. Нере Тарскай Андрей үлләнерер, китленерер. Тебен көрөр тоттоох. Бейінде. Ок. Аас сүгүн хаалла. Андрей Тарскай таха келин көрөр. Онтон жа. Көрө куддук Иван Борисов тутан барын турар. Кыйны дисте Иван Борисов. Киноласаанан әрләтик кыйды. Өтө кенен киргирге ики кыйылах кыйтырды тагыста. Билинде Роман Жирков кебәйе СВФУ онда кене утары тагыста Сахайрин спордун мастера Александр Кылыев. Татта кök мунда. Александр Кылыев да көрүн кебе кайын. Кенеки кемгеттон кылатып тустаанжар. Бе сака үстерин ме бир эдеркен капсаажыты якайын. Кенеки хылагаттон быйыл аспыт сылга оларынты быйылгы сезонга бу күн кенеттен келер кисилерге Роман Сапанин бирейин. Абсолютный чемпионы болду. Александр Кылыев финалга Прокопий Петров кыян. Хаңлас капсайгар таккан икис месте болду. Негетин Негетев кенеттен. Онтон икки хыланна түр Хаңлас капсайгар Роберт Сидоров финалга кыян. Чемпиондук атын сүгөн турар. Капсагай ыгын призера. Александр Кылыев Мені бүгінгі күртейлі голоқтық қылатық кисен жоғынны қапсайды хедерге. Роман Жирков кебәйім учуттан кәлән қапсайды рол бұл сөріттірін бара тоғыра таққывата. Инде соғынан себәстән бұғы кайы берілер. Александр Кылыевка. Александр Кылыев маннан киргирге. Полтон сабыны кыйбыта. Билген жакине утырсачы да тақсабата. Инде гана өсер кирге биддааны кыйтыры тоқ икки кайылах әрләтик тағыста. Халқы билген Платон Савинов Алексей Захаров. Неуме бир интерне киси болуға бұл болтай хана бұттан. Республика абсолютный чемпиона Сахайрин адырбы қапсажы да болар. Манчара ойнларын кыйылаға. Таққан жабілен кылымнуттан кисенерер. Онда кейін Алексей Захаров. Алексей Захаров. Бұнина Владимир Соколовы кыйбыта хаңалас болы. Ереметтон таққыла таққап сайды хежер ол болар бұ. Алексей Захаров кәнекі хылларға. Бағытылар Лухан төлге абсолютный чемпионы болар. Онтон амма улуғын біліңі тұрғынан, күн бүгінгі тұрғынан бастық нөмірі болықта. Алексей Захаров. Әті білін өрек қағатынла хаджар әтер. Онтон білген өрек бүт хадары манна убайдар бары би-би кирен кыйтыр хомолтын биле хаджалар. Улухан қапсажыттан бұт оқыдың бұл болта Аял Павла, Аял Нисима, Кундук уолтар манныгы эргидерин кайтартанар не билген бу кисергидере таккан тустаанжалар. Балай ханап дә үлләнерер кини билигин тургунан бин ваксаны хәрәтенә кыйын һәр. Онтон хадара былтан билин кинике бир бала Алексей Захаров кебедилер, аксан би биге oldu. Балтай хамна буттун бәтә үһәблүгө тылыбыт республика абсолютный чемпионатыгар. Увар Тимофеевы Юрий Старостин утусубу кайталан. Республика абсолютный чемпион люкатын сүгө хаджыбыта. Онтон балтай хамна өркемнерге үһәблү командатын федерация кубугар жоһону көмүшкү көмүшкәнтен кыйы хозу калеригар Эмиэ бэйэтэ улахан сыралаах киһи буолар. Элбэх сыраны бараан дьэ Үөһээ Бүлүү хамаандата өр кэмнэргэ тэннээн булбакка сылдьар сылдьарыгар эмиэ улахан оҥорбут киһи. Балта хаҕына бэйэтэ эмиэ Мавлет Батыровы кытта элбэхтэ тустаан айан андаардаах тэҥҥэ киирсэн Россия Россияҕа тон аҕыс күүстээх бөҕө дьиэ киирэ сылдьыбыта. Бэйэтин тустар сылларыгар 66 килэҕэ. Билигин кини биир балл соруннаах Сани киибиргэ буолла. Сани киибиргэ балта хаҥап туһатыгар. Оккада Алексей Захаров көрдөн көрөн кэбиһинэ. Хадда курдук кырыһылдык Алексей Захаров утарсааччына таха киирэн кылбардык кайда иннигинэн дэ болтан саамын курдук улахан маастар икки киркениттен күрэтиттен туоран халла дэ болтан саамын манныгыты манныгыты маннык буолуп буоттаах икки киринен күрэтиттен турur ден дэ болтан саамын курдук улахан Голливудда қапсажыкка да эреккес көстүү болар Алексей Захаров да икки кайылаах халқы олоғарда тек бара турда бу. Атақ қолы сүйді киді бу. Пасечкалан көрді бастан онтон бу. Төбөтүнөн кирен атаға болтын атағанлан болтын дите охтон яхны уже арасынан бар уже күллө йөрдө. Анда уже чувствудата улан ревинде инде бір Алексей Захаров. Алексей Захаров деңге хартаган оттон бир эме топовой қапсажы болон сөптеп мағарауын. Күнтен күнө билен хәр жол. Нере билген Владимир Соколов қаңлас, Альберт Нестеров мә қаңлас. Үмеде әдер Уолтер кидилер сахайран қапсағайын негелері яқайын. Дәл баққамсынлақ Уолтер бұттан Владимир Соколов қаңлас ола. Түстүгөттөн оҕолорго республика лидери де онтон жабы уладан баран капсагайынан этчилен капсагайынан жартанан эме кимнерге күскө кийсер онтолох көйтөрү хомолтон оҕолорго билбекке ден баран жабы улахан жоңго таксан бүгүн манныгы капсагайын көйтөрдө же Алексей Захаровка сабыртырбыта бу билин ай болтан хаванап кирен барах барах бутолга көйтөрү хомолтон билен баран жабы бу кисер кирге такан кисе ажар. Бихи бу олтыр хадда кисиптерин кепсеппит бихи булин буланна бу кеберге көһө кайын бу кеберген би бирин олох шөй интернет киси сагаланна онун де бу кебери көрдүрүккө Режиссер бүттен көрдөбүт дере бу Афанасий Сидоров мә кыһыл муну кидде мә Павловская буттун сотрудниктар тохторы болотурар иннитерин группалары бөлөктөрө онна кенин утары Владимир Романов. Владимир Романов быйыл Хаңлас капсагайын чемпион дүкатын сүктө бәйті Манчар ойнуларын призері болар. Владимир Романов Элбэх республиканский квартирге гаян котан Владимир Романов меттон улахан капсажыт була. Үйнө Манчар ойнулары меслехер Хаңлас капсагайын касты ула кыйлага ула республика призера Нигменде билдер көстөр капсажыт текнелери Афанасий Сидоров. Афанасий Сидоров бәте барабалты оксууга деблейин. Ана менен эрчилде хажар. Онотун республика бир табак кабатындар. Байы хайыкка. Көрбү көдөттөн капсайын капсага ме Афанасий олог чугай. Быгы тахатынан күрдө каметтан. Олон көрөр пул холох. Ханданы лишне хох тып-тап күрдүк ол. Этен улан табу Афанасий Сидоров. Тәнне. Браво то куксуга сакайрын чейинде албатта көмүскөгө. Дера Афанасий Сидоров үлләнерер Владимир Романов кадарнар көмүскениге хаджар. Афанасий нарыга хаджар. Би бал Афанасий Сидоров каксанья. Икки виге олла. Тоғыра икки балы Романовка халантылын бир битеребит. Тухтаны тугу хулли жүзә дигәр. Тәңгә көрсәм ман турбуттара, онуттан. Икиз балы ме. Владимир Романов кибер битеребит. Билин 100 баллы Афанасий Сидоров кибердилер, Ахсан кибике ол. Бир киге яққа күндөрөн. Афанасий Сидоров да кейтин бу көрүбү күрдүкнар. Күңү жар тугур оңорору бәті ойдонтон республикаға 100 метрға чемпионы болар Сидоров Афоня. Тон ойдон күскө спринтер сүүрүгө оңшудук сүүрүрөтө. Тонja билин улатан баран күн тостугу тостустан спорт мастері кандидат болбута. Тонja вакап саанга билин эме оңшудук кисажар. Өсү бир ба Афанасий Сидоровка. Аксан киккиге болла. Капсы сытыдык барар болла билген. Аксан киккиге капсы өтүмүктөрү бир мүйтө калды. Ок, бүтті. Көрөбү күрдүк. Өсү бир балы сорунан Афанасий Сидоров, отырсачының Владимир Романовы үстө көбөт тахар тохторуен тахаран кылбардык кайда ден айтап. Афанасий Сидоров мә қаңалас Паска ола бітәғы кірен селісті. Төптөрөттөн беге билген А күбе битер көһөбүт. Төптөрө А күберге оннотон маныңы олтыбыт. Владимир Соколов, Альберт Нестеров киселергер. Кибер асанынан көрөбү күттү Владимир Соколов кыйын итисте, нигынан Альберт Нестеров киргир каниттен көртейттен тората. Деревлин Георгий Данилов Горный, Александр Горохов Жукускай Корат. Білімнестір Станислав Степанов, Ариан Гоголев. Деп биринтене киси болары бит тоғын килләтерге. Не көрөкайын, иннитер бүкө окнуттан тақсан турунан көстө Александр Горохов. Не картам билен Георгий Данилов Горный ола киси андар. Георгий Данилов көрөкайын, ол хадак кисерен. Бүкен бидди кайтырда холтар. Дәрі олтыртын киселергер бин осанын біліңі тұрғынан горны ола. Георгий Данилов қапсығыны кайын ехер онытан бұл көрібі күдік умсатардан түхерен кейтін суларан кайылақ дүкатын сетісті Георгий Данилов горнай. Нигман Александр Горохов Якутскай город Эдеркен қапсажыта көртейттен тората. Дәрі білген тренер киси болуға Көберген ырылар Станислав Степанов үйе білі Сахайрин спорттың мастера, онна Ариан Гоголев намулуға. Дәрі көрін кәбейін білен тоғын келіға тренер киси болуға, олар ол киси иннинен бейін қытлағаны көрөбүт, анда күрдік қамсананын көріні олы күйін хетіспеден, онытан көрөбүт күрдік, Георгий Данилов олығы жүдік қамсанан тұрсатын суларын күйін хетісті. Дәрі білен ехі нетер республика төттігілләқ призера хеттон килаг, ағуын килага, онда тоғын килага төтті соғыручы месләһән ехі нетер күштәк қамсажы дүдігарын сүкпіт Станислав Афанасьев, Станислав Степанов кылмыннук, онна кеню тары тағыста Ариан Гоголев. Нам күйақ мұндық. Не көрөбөт, анда киси боларын Станислав Степанов аттон бәті кумаққа тостуға андай дой төлінгетін сәттон килатрин кайылағы болар. Оннан Румынияға тылуыт күраттеге. Онда кене финалға Денис Сивцеві каян. Бәтін бір дойдылаған каян де. Барықтың соғыпта. Станислав Степанов бәті Үһэ билигэ тылы улахан ыһыққа бе убаһа быдьыһытыгар убаһа быдьаспыттарыгар онно дьэ Станислав Степанов, Увар Тимофеев курдук, Семен Тимофеев, Семен Семенов, Никитин Иннокентьев курдук күүстээх бөҕөстөрү кэннигэр хааллартаан чемпион дугатын сүгэн турардаах. Станислав Степанов. Онтон улахан түһүлгэлэр түһүлгэлэргэ кыайа хотоон дьубут Стас Степанов бу кисике кини фаворитынан быһаарыллар биллэр. Онтон Жарьян Гоголев эмиэ бу уолтарын игинен хаста да киси буолтаахтар эмиэ санаабар. Онтон Ариан Гоголев эмиэ биир стабильный боец болар куруутун. Бу уолга кыл мүччү тиийээччи тоһуга улахан түүлүктэргэ миэстэлэһэригэр былтыын саабынабы даҕаны атынан күштээх уолтары бу Ариан Гоголев кыйтылы сылдьыбыт уол. Онтон манна даҕаны тэҥ киси болар буолтаах диэн хара манныгытын эрдэттэн күүтүллэр этэ. Тоҕо билигин О, хада. Ариан Гоголев хамсаммыта Станислав Степанов утары атахтаан киһитин өрө баһан таһааран халқы чугас атаҕын булларан тэбэн чэпчэки оннуттан холку кыайан Станислав Степанов үөһэ биле. Олох кырыһы кыайан Былырыын то Станислав Степанов манна Петр Алексеев биригэр Вадим Семенов кытта үс миэстэнэн киирсиилэри даахытыытык барбыта. Александр Ларионов Амма, Павел Николаев Хаҥалас, Александр Михайлов Ньургун Сергин бэлэмнэнэллэр. Олох үчүгэй онтон бэккэ хамсанан Станислав Степанов очертаах кыйтын этистэ. Онтон бу ыйаһаҥа киниттэн биир фаворит быһыытынан таҕыста. Онтон Игорь Сафарниев бар, Иннокентий Иннокентьев бар, Станислав Степанов бар. Ону таһынан Александр Халыев бааллар. Бу түөрт уолтарын миһанаба пидестері бастыыр. Чески тексері ола. Александр Ларионов, Амма, Павел Иванов, Хаҥалас, бэлэмнээхтэр Александр Михайлов, Ньургун Сергин. Билин биһи бу киссиге прогиб көрөхпүтүн сөп. Күндү көрөөччүлэр өрөөн чөрөөн олорун. Александр Ларионов таҕыста. Бу ол таҕыстара биһиттон үөһэттэн бырасыылаах хамсыылары күүтэбит. Тоҕо диэтиргэр бу бөҕөс араһаны күрэхтиилэргэ барытыгар дэ прогиб оҥорон туох араһаны албастары бартын оҥорон биһитин элбэхтэргэ сиппит ол буолар. Бу да хырыга киненнук оҥорору булуйаһаныбын. Ханнык бары күрэхтиэ кини кэллэ даҕаны хаатар даҕаны кырата биирдии үчүгэй бырагылары көрдөрөр. Оккадаларына патаха кидде бәтін атағынан көйен баран киһин атағар станан кидде оннотон бу көрөбү курдук киһитин атағаттан өрө маан таһааран чөй кырыһы кынитисте Александр Ларионов Амма. Александр Ларионов Ақмолоға. Александр Михайлов Модун, Ньургун Сергин Сунтаар Дәрбилин Александр Михайлов Модун, оннан Ньургун Сергин Сунтар Хигасқа. Бу яһаңа Иннокентий Иннокентий Иннокентьев үһэ бүлүктэн хыннанар. Эрөлин тон хада кисиоларын көрөбүт. Билин Александр Михайлов үһэ бүлүктэн төртө модун спорт кинигер билин ачиллер бол кидде. Онна кинитары Манчары оонньуулар Манчары оонньууларын бронза призера Гун Сергин тыынча он хэтте халлаққа ола битер былырын Николай Тарат Николай Тарский бирин бәтне ханар оң тикелләхтерге чемпионлыгын сүппүтэ. Онда текине Максим Томачев тен билинги тургунан 33 таккылақты кисажар бөҕө кыян. Бәтин бәтин бир дөйлахтыран Даниян үрдүбүтэ. Де, ол киһи билин бу. Көрөрбү курдук. Бүгүн черген. Билин тархан бу кисажар. Кис кисажар. Андрей Захаров Бүлүү университет. Айыллар Антонов Гаврил Симсен бэлэмнэнэллэр. Бу кабелге кирдилер сәтті келелер баштары. Айтан Михайлов Орос гвардия Дьокуускай, Тимофей Чөкөлөп Дьокуускай. Аял Көстөкүлөп, Көстөкүн Бейте билигин С көбүөргэ көһүппүтүн сөп. Онон ол синдирине киси саҕаланна. С көбүөргэ Вячеслав Федоров Мэҥэ Хаҥаластан Саха сирин спордун маастара, Саха сирин чемпиона таҕыста. Кыһыл муннуктан уонна кини утары Андрей Захаров. Саха сирин эмиэ күүстээх маастара, МВД бирииһин кыайыылааҕа, Саха Республикатын биир күүстээх маастара таххан дьэ киирсэн эрэллэр. Онтон бу киирсиини көрдөрбөтөхпүтүнэ биһитинэ буруйдаҕынан элбэх киһи сыаналыыр буолуохтаах. Вячеслав Федоров Мэҥэ Хаҥалас республика чемпиона, хас да курати кыайыылааҕа, армияттан олус балаан кэлэн баран быйыл Наковицына бириистэригэр эмиэ олус үчүгэй киирсэн чемпион үрдүк аатын сүкпүтэ. Онно кинини утары Андрей Захаров Дьокуускай куоракка билигин олорон эрчиллэр, хапсаайдыыр, бэйэтэ Бүлүүттэн төрүттээх, Бүлүү Өкүндүтүттэн төрүттээх уол. Андрей Захаров оттон Бүлүү билигин чемпиона, бэйэтэ оттон греко-римский тустууга Дальний Восток билигин призеры буолар, онуттан көҥүл тустууга спорт маастарыгар кандидат Андрей Захаров. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыы кыайда Айтал Михайлов. Урут гвардия Дьокуускай. Аҕырыллаллар Айаал Константинов Амма, Константин Хомукуров Орто Халыма. Уоттартан кэн тутан маһдьыллар Андрей Захаров бу хапсаанын эрэ буолбакка кини эмиэ олус үчүгдүк ыллыырынан биллэр, гитараҕа олус үчүгдүк оонньуур. Дигэнэ Андрей Захаров Немете эргиччи хайдылаах киһи буолар. Вячеслав Федоров туһунан кэпсиирэ булаппытына бу эмиэ оҕо дьон тустууга олус үчүгдүк дьарыктанан эрчиллэ сылдьыбыта. Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа киирэн үөрэх үөрэх кыһатын ыла сылдьыбыта. Билин дэгинэ утары Андрей Захаров хапсыһыылар тэбис-тэҥҥэ бара турар. Ким даҕанытан улаханнык өскүддуон кисиэн хайам ыксаан ыксаан киирэн биэриэн баҕарбат. Вячеслав Федоров бэһин 5 килоҕа Саха Республикатын айбат даабытай плана Андрей Захаров бу харамыныгытын 6 киилэ киирсэр. Нигынан дьэ кини бу бэйэтин ыйааһыныгар кис киисээдэрдэн этеппитин баҕарабыт. Вячеслав Федоров мантан немэ 6 көстүм диэн биллэрбитэ. Кини билигин 5 кило киирсибэккэ мантан нянаар 6 кило киирсиэҕэ. Тэҥҥэ улаана Мэҥэ Хаҥаластарга эмиэ улахан очколары бааллары биэртилиир бөҕө сылдьар. Сүрдүк эрчиллэн бэйэтэ хапсаҕайын уннуокка наар эрчиллэ сартаҕына бу бөҕөсүттэн кими баҕарар хайдах баҕарар кыайан кэбиһиэн сөптөөх киһи. Онтон Мэҥэ Хаҥаластар бу үс кырайаһыннарга үчүгэй уолтарданылар диэххэйиҥ. Айаал Лыткин диэн баар. Манна бэһин 5 килоҕа эмиэ былырыыҥҥы МВД бирииһин призера, элбэх квартираларга хаҥас хапсаҕайын бирииһин призера, Саха сирин спордун маастара Айаал Лыткин баар. 6 кило Вячеслав Федоров баар, 7 килоҕа Андрей Сивцев уонна Серафим Терентьев бааллар. Онтон барыта бэйэ дойду уолаттара, легионердэрин буолбатах, онтон бу уолаттар этэҥҥэ аһардахтарына Хаҥалас хамаандатын дьэ федерация кубогар этэҥҥэ көмүскүүр уолаттар дьалла. О, хады билин бу эмиэ атака киирэн көрөр Вячеслав Федоров. Асан билиҥҥи туругунан киирбиргэ Андрей Захаров хапсыһыыны ылан иһэр. Билин кини төбөттөн баттаан турар. Киһитин чубадык төбөттөн баттаһынан зацептаан көрдө Андрей. Олор Вячеслав бу эриллэн киирэр, олох чохчойон эриллэн киирэн атаҕар, чугас атаҕар сыста-сыста. Билин Андрей тутан баран турар. Хапсыы түмүктэнэртон 25 секунда хаалла. 5 секунда хаалла. Андрей олох киһитин хам тутан баран турар. Төрдүн 15 секунда хаалла. Төрдүн 5 секунда уста 10 секунда хаалла. 10 секунда хаалла. Оннотон көрбү курдук билигин мэһнэ бар. Андрей Захаров көмүшүдүк тэҥҥэ көмүскэнэ бу. О, кода. Күбөт төһөр күдэн таһара ыста олорон Севсток кэнниттэн булла бары хамсынылар барыта. Иннигынан Вячеслав Федоров курдук республика чемпиона элбэх кортиилэр кыайа хото сылдьар бөҕөс икки гир кэнниттэн кортииттэн туораата. Мин Андрей Захаров кыйытынан биһи Андрей Захаровы эҕэрдэлиибит. Онтон үһүс эргииргэ икки кыайыылаах эрэллээхтик таҕыста. Дьэ, 62 кииллээхтэргэ алхыы Айыллаан Антонов Ньурба, Гаврил Сивцев Хаҥалас таххан киирсэ сылдьаллар. Бу киирсигэнинтэн Петр Васильев, Михаил Охлопков хапсыахтара. Бу 62 киилээхтэргэ уопсайа олох элбэх 70 эмэ лаппа элбэх киһи киирсибититтэн билигин 69 бөҕөс хаалан турар үһүс эргииргэ. Маннаттан үһүс эргииргэ 69 бөҕөс хаалбытыттан олох элбэх уол маастар буолар. 10 Сахалин спордун маастардара хаалбыттар. Асан Попов баар, Олег Федотов, Айаал Лыткин, Афанасий Тимофеев, Петр Софронов, Мирон Дьяконов, Андрей Захаров, Вячеслав Федоров. Уонна даҕаны манна эмиэ мин диэбит уолаттар элбэхтэр. Олор бары дьэ мантан киэһэ ахсын бу икки күн күөн көрсөннөр кыайыылааҕы быһаарсахтара. Маннык 62 киилэ элбэх маастар мустубатаҕа хаһыс да сылыгар барда. Быйыл ытыктыы бары даҕаны үчүгэй күүстээх уолаттар дэ билин кэлэн киирсэ сылдьаллар. Анарааҥҥы эрги анарааҥҥыттан сеткаҕа эмиэ Мичил Заморщиков баар. Ону таһынан Ньургун Давыдов баар. Эмиэ улахан маастардар бааллар. Бу 62 киилэҕэ олортон дебют кыайбыттара бу бөлөххө бастаабыт бөҕөһүк киирсиэҕэ. Ол кэмҥэ көрбүт курдук кыайан Хаҥаластан төрүттээх Михаил Охлопков. Утарсааччытын Чевкис уулун олус үчүгэйдик кыайда. Бу Михаил Охлопков бэйэтэ оҕоһуттан республика абсолютнай чемпионатын сүгэн Москва бириис хаһаайына буолан турундаах. Дьэ, Айыллаан Антонова кыайан. Хаҥалас уола Гаврил Сивцев халқы кисе браво ылла. Нербилит Петр Васильев Чигивкис, Михаил Охлопков Хаҥалас таҕыстылар. Билэмнеттэрэ Яков Семенов, Денис Васильев. Оо, қада, отырлық төбелерін ордерінің барын түстілер. Оннук түһүгэ дьэ, тэҥ түһүгэ кыайын итистэ. Хаҥалас қапсаажыта Михаил Охлопков. Неребилин Яков Семенов Нюрба, Денис Васильев Сунтар кисеттэрэ. Ол кисиининэ дебеһе билин хатлааны көрөккайын, хада курдук Михаил Охлопков атака киирэн. Турсааччыны суллабытын билин кытахха түһэн. Бу. Арах паатник кытахха чугас састан киирэн бырахта. Онтон төбөлөрүн оройдорунан түһүгэ. Бастыкынан турса утарсааччытын тайнатаран Михаил Охлопков кыайын этистэ. Дьэ билигин Яков Семенов Нюрба, Денис Васильев Сунтар кисенерилер. Бу Нюрба уола Яков Семенов. Ок, ол кэмҥэ көрөбүт курдук кыһыл киирсибит Яков Семенов Ньурба уола турсааччын Денис Васильевы тардан түһэрэн бэккэ кыайда, бэккэ кыайарын көрдүбүт. Мин аннаан көбөрө олору көрө олорон хааллым манна чэйдэттэххэ. Оттон Максим Заморщиков, убайа Мишин Заморщиков турсааччытын икки күн аҕабын кэннин суолларын көбөй таһар күдьүн таһаран баал ылан кыайылаах таҕыста. Оннуттан лох дьиннээх хапсаҕай классическай албаһын көрдөрбүт Семен Яков Семенов иннигинэн дьэ да кырыһылай кыайан этистэ. Дьэ билин Ньурбаттан Алексей Николаев кыһыл муннук уонна кини утары күөх муннуктан Дьокуускай бөҕөһө Егор Потапов. Егор Потапов билин Дьокуускайтан киирсэр, ол эрэн бэйэтэ эмиэ хоту дойду хоһууна буолар. Егор Потапов бэйэтэ Роман Михайлович Дмитриев бирииһин кыайыылааҕа буолан норуоттар икки ардынан күрэхтэһиигэ өссө турнир бастыҥ бөҕөһүнэн сыалына сылдьыбыта. Быйыл кини Россия чемпионатыгар кыттаары сылдьар. Кини Дальний Востокка тиийэн иккис миэстэ буолан путевка хаһаайыннаах. Бәдей Сибир Россия кытта путевканы тутан бара сылдьар уол буолар. Көрөбүт курдук олох атахха кылбар үлүгэрдик киирэн халкы сулларан түргэн түргэн үлүгэрдик кыайа оҕуста. Егор Потапов мантан өссө күүһүрэн биһи Сахабыт сирин Россия чемпионатыгар оны даҕаны атын улахан түһүлгэлэргэ көрдөрүүгэ ииммит олох күүскэ эрэлээхпит уолбутугар. Неревлин Мирон Дьяконов Кэбээйи, Иннокентий Бережнов Ягысха. Мирон Дьяконов дьыбы Кэбээйи буолбут уол өр кэмҥэттэн Нам улууһун чэһин көмүскээбитэ бээтиттэн Нам күҥүл тустуу оскуолатын иитиллээччитэ билигин бу көрөр курдук оукка да Саха сирин хапсаайга спордун маастара булар Мирон Дьяконов Кэбээйилэр эмиэттэн бу чэпчэки кыра ыйааһыҥҥа күүстээх маастардаммыттар. Онтон Кэбээйигэ билигин элбэх маастар мустан түмсэн олорор. Ол курдук Афанасий Атласов, бу Мирон Дьяконов, ону таһынан атын даҕаны күүстээх уолаттар Григорий Дьяконов баар. Онтон уолаттар бары бииргэ мустуннар улахан күрэхтэһии оҥордохторуна элбэх элбэх үчүгэй уолаттаахтар эбит. Петр Максимов, Кирилл Павлов элбэхтэр өнө тобуотара. Бу бэһин бэскилээх кисер уолтара. Прокопий Григорьев даҕаны баар киирсэн кэбиһиэн сөп. Билигин көрөбүт курдук кино ахсаанынан Саха сирин спордун маастарын Мирон Дьяконовы Иннокентий Бережнов Ягасха уола эрэлээхтик кыайан иһэр. Мирон Дьяконов кытары иккитэ кэбирэх баатык көбөр таһыгар тахсан хаалла. Икки баалы биэрэн кэбистэ. Эрбилин Мирон абатаха киирдэ. Онно утарсааччытын дэ ыарахан балаһанньа тутан сылдьар. Оу, хада. Көрөбү курдук тиэри көтөн Саха сирин хапсаайга спордун маастара Мирон Дьяконов кыайыылаах таҕыста. Онтон салгыы үһүс эргииргэ таҕыста. Биһиги уолу эҕэрдэлиибит. Олох үчүгэй кыайыыны тистэ. Индия көбүрүк ыҥырыллар Айсен Амосов, Уус Алдан, Юрий Горохов, Верхоянскай. Бэлэмнээхтэрэ Михаил Степанов, Валентин Моякунов. Нера уолтарбын киирдилэр. Алтон кииллээх уолтарга Айсен Амосов Уус Алдан, Юрий Горохов Верхоянскай, бэлэмнээхтэрэ Михаил Степанов, Валентин Маякунов. Оо, хада. Тугун түргэнэ. Көрүөх бэтэрээ түөр түргэн үлүгэрдик кыайан этистэ. Күөх мөттүн тостубут Верхоянскай хапсаанчыта Юрий Горохов. Дэрэ. Билигин көбүргэ тахсаттара Михаил Степанов Горнай, Валентин Маякунов Ньурба. Билэмниэтэрэ Кэскил Савинов Үөһээ Бүлүү, Петр Софронов Өлөөн. Оо, кол күҥҥэ биһи аал көбүргэ көһөххөйүҥ. Аал көбүргэ биир центральный хапсыһыы буолар буолбут. Ол курдук Михаил Тихонов, дед Мээ Хаҥалас, Алексей Некрасов Күөх муннук Дьокуускай куорат. Бу биир хаамый центральный оннуттан күдүлүбүт хапсыһыы кайын куратиттан хаамый биир бастыҥ хапсыһыыта буолуон сөп. Михаил Тихонов Михаил Тихонов хайдах хапсыһарын дьэ билигин көрөбүт. Уол бу иннинэ эмиэ кыайыыны иһитиспитэ. Хаҥалас хапсаҕайын хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Республика абсолютнай чемпиона буолар Михаил Тихонов. Онтон былырыыҥҥы МВД бирииһин кыайыылааҕа. МВД бирииһин хас да төгүллээх чемпиона. Оттон Михаил Тихонов СССР спордун маастара буолар. Бэтэрээннэргэ тахсан тустуута хаһыс да сылыгар барда. Манчаары оонньууларын призера буолла. Уонна кини утары бу Алексей Некрасов. Быйыл оттон бэтэрээннэргэ хаҥа таҕыста. Олох эдэр бэтэрээн диэххэйиҥ. Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона буолла. Быйыл битэрэннэгэ таххаттаҕына тутатына бастаан онтон олох барыларын салыннартыы сылдьар. Оҕон киллээх битэрэннэгэ дьэ дьиннээх фаворит, дьиннээх лидер кэллэйэн толору дакаастыы сылдьар киһиэхэйин бу кураттыйыгар тон кини мана гиргиргэ эмиэ саха иһин хапсайга спордун маастарын кыайбыта. Билигин булаана дьэ кини Михаил Тихонов кытта хапсай сылдьар. Кини та манна иргиргэ кими кыйбыта диири буоллаххытынаттан олох кисэн Дьокуускай куораттан тустар саха иһин хапсайга спордун маастарын кыайан барытын соһуппута. Михаил Тихонов бастакы напордарын тулуйда. Некрасов Алексей бастакы кирилерин ылла. Тулуйда ян билигин халқы кине өсө онно хай бобакы илиттен баян сұрсачытын ырхан булханя тара хырта. Билинте Михаил Тихонов Алексей Некрасовы бибир асанынан кыйын хер буохтах. Алексей Некрасов отто былыры манна МВД биригер эдедерек кисеригер эметтон күстах уолтары барлын кайталан баран акыл мүччө бәдин группатыгар ки кире хыспыта. Бәдин группатыгар икис болбута боларыттан таққан үшөйү жаатаата. Онтон дәвлен кене Алексей Некрасов. Быйыл хаңа битеренеге тақсан баран деп өчүдү кисажар. Олтыр иккен толох Михаил Тихонов күүһүнэн олох баһайтар батын көдөрөр. Өссө хаддара баһая тоту курдук пасечкалан көрөр. Билин хонно ханыттан кини балаһынытыр хаддар. Алексей Некрасов ыганарар. Харыйдаантан кини күүһүнэн баһаяр курдук эте сиинэ олох тыга такка хаджар. Михаил Тихонов капсыгыны кыйын Билин тугуна. Херетин о тохто тохто. 10 секунд қалды. Алексей Некрасов үлелер. Михаил Тихонов атақа кетлен көрір. Тохто 5 секунд қалды. Оу! Кыл мүчі тулы батыбыт, кыл мүчі олох кып карынан тулы бата. 4 секундана тулы бакка те бәдім субарын қалды. Атақа кибді болын тақсан янте. Алексей Некрасов динна қапсай албаһын туһунан Михаил Тихонов усуллара. Де, үші кыйны, чөй жоһун кыйны сетисте. Боло. 4 секунданы толып батыбыт. Алексей Некрасов кейтелән. Батақы кибіті болған тақсан қалды, оны илитінен әре тардан. Тарбағын төбетінен тарды өтіп. Алексей Некрасов. Тарбағын төбетінен тардыға жанна Михаил Тихонов солларда. Бүлгінен мына тарбақ таспаққа жібіті олда соллы хоға бит. Онты бұ. Бұ. Тарбағын төбетінен біреке дер тардан. Ол шөйдік солдар инде кыйын етісті. Дәбілген те бесі көберге көбіт, сы көберге онны ментеріне киси бола турар кескил савнап. Үйә бүліттен республика олық әдер оғы жан, олған жаныңы келен олық шөйдік кистен мәсліхан тұрдақ. Биреметтен таққыла қапсажы болар. Кескил савнап күгін тостуға мер сізге федерация спортының мастері кандидат. Онна кені отырай Петр Софронап. Өлөннер түн білген Түйес оққыныр олар еқі, бұл Петр Софронов өлән ола қапсайға хақайын спорттың мастерінің оматын толырды. Онна олық жүдік кейсен білейін ұттан алтын киләтіргеме бір хамай стабильный тұстуғынан қапсай жытынан білдер. Бұл Петр Софронов көрін көбейін лоқсы қой ол, қанандағаны бартолық кенегені барта тып-тап, бұлчыннары олысы шөдік оларлар бәтер. Онта бұл сандары тәңгартаны өсі күштікі білден ер сөптәқті ханыбын бұйыл текіне 6 киләтірге дері мастақы ұлған түркіға чемпиондық атын сүппіті Алексей Никифоров сырды керегер. Оны Владислав Петров тен Нарутер Кирман класста спорт мастеры Дмитрий Рушнинская республика абсолютный чемпионы. Онна Андрей Захарова республика призерын, МВД бірінші чемпионы. Кенлер халаттан де әреләтік бастан, Ошко ақсытығыр бастан. Бұл Петр Сопронов әметтен сенсация орын тұрды. Билин кини икки санынан кыйтаран иһэр, Кэскил Савинов хапсыһыны баһыйа тутан иһэр. Икки санынан Кэскил Савинов буттан эме олус үчүгэй кисерол тустуруол атаҕынан үчүгэй баты күллээччи буол төгүнүччү дара барда. Эме ол кинига сордуу курдук хапсаан тируол сылдьар нитер. Бу Кэскил Савинов билин кини икки санынан хапсыһыны кыайан иһэр. Төһө кыайан иһэр буоллар ол көрөппүт курдук наар үлэлии ыга сылдьар. Тахсыы түмүктэрэ. Төрдүн сүгүн хаалла Петр Сопорно буллахна мыһаанан кирин атахай киир хатаата. Ол эрэн Кэскил Савинов олус үчүгэйдик көмүскэнэн куотан қалла. Дьэ тутуһуу буолла. Тутуһуугаттан Кэскил Савинов арыйдааны преимуществолаах тиһаныбын ол эрэн Петр Сопронов куттаммакка токине сэритинэн кыйтарын яки боларын быһытынан киители хатыр. Бу кэннер тахсан көрөр. Оо, бу Кэскил Савинов зацеп. Внутренний зацеп диэн иһиттэн атаҕынан тордуохтуу олуйан салхыы түһүнэн ыган киирэн олус үчүгдүк түһэрэн бэттээхи кыайын Кэскил Савинов. Кэскил Савинов меттон хапсайга хакерин спордун маастарын норматын толоругар олох кыра хаалан баран буолтаах. Нигынан дьэ Кэскил Савинов бэттээхи кырыһы кыайын ситиһэн салхыы киргигэ иһиллээтик таҕыста. Дара Афанасий Тимофеев, Сахалин спордун маастара, утарсааччыта Михаил Коженкин соҕунан сибээстээн быһыгы бериллер Афанасий Тимофеевка. Небилинеме биир интернет киси болугал тон килатрга Дмитрий Гуляев таатта Аял Лыткин Мэҥэ Хаҥалас. Дэрэ билигин 62 километрга Дмитрий Гуляев Таатта уола таҕыста. Бу Таатта улууһа федерация кубогар Таатта улууһа бу республика чемпионатыгар үс миэстэ таххары буоларыгар бу Дмитрий Гуляев мен элбэх бааларын биэртилээбит ол буолар. Бэйэтэ ЕГУ аҕас куртиһитин иккис миэстэлээҕи буолар. Онно кини утары таҕыста Мэ Хаҥаластан Айаал Лыткин. Айаал Лыткин Хаҥалас хапсаҕайын призера буолар. Быдын бириһин призера, Андроп бириһин чемпиона, Лифу бириһин призера. Төрбөх куртиһилерге дьэ бу Айаал Лыткин киирсэн кыайдан кыайан хотон Сахайын спордун маастарын норматын толору ылла Линте кинини утары Дмитрий Гуляев. Айаал Лыткин тобу быды бириһигэр 62 киирсэр, онтон дьолухан түрүнгүлэргэ Манчаарыга, оны даҕаны атын республиканскай күрэхтэһиилэргэ бардыгар бэйин бэскэ яһанын түһэринэн тустааччы. Оннуттан аҕыйаҕы ох килини үүрэр лииннэ. Кини көрбүт курдук биир баалы Дмитрий Гуляев бээтигэр сорунна. Ахсаан биир нолга Дмитрий Гуляев туһатыгар. Эрэ аяллыы кинтон бу мен дьиннээх хапсаажы булар. Эмиэттэн тохтунааны куттамакка киирэн кисэн биһэр буолунан биллэр. Наартон. Олох үчүгэйдик. Хапсаандааччы кинини киисэрэ барыта өрүү ыһылаах ыһылаах буолааччы. Бу да ыһыргыттан кини үчүгэйдик киисээччи бу куратейга манныгы баалын Дмитрий Гуляевке биэрэн баран салгыы бу көрөбү курдук наар блиныга дьэ окко да Дмитрий Гуляев еще базы умсаттардан көрдө. Оннуттан че Аял Лыткин тирехтаах болон барбата. Блин киитлэн эрэр Аял. Аял Лыткин мунугар Серафим Терентьев олорор табары атаха доҕоро бие командаттан биггетчилер уола. Онтон Дмитрий Гуляев мунугар Айсен Келебеев. Сунтартан Сахайрын спортун мастера олорор. Бир баалы аяллыытын ахсаан бибиге олла. Уккада. Дмитрий Гуляев меттон. Бир ағас қапсығыла қапсажытынан биллер. Арытты кини кирен кисен ыган күржен көрі кейтен қолан үчөл бүшө бат қапсадыру. Тоқтундан мен куттамакка халлыбакка нар кетилен кисе баш. Аяллыт кин тот. Кайбы тохоппута өлбөөнөн кене билигдаана бахая тутахаджар. Бир бал. Дere. Дмитрий Гуляевка бир бал булла. Ахсаанжа кибирге билиңи туруп туругунан Дмитрий Гуляев хапсыгыны кайнер. Беттен бу кисекендиттен а кеберге көһөкпүт, оннотон отуктагулла агам хастаан битереннер тагыстылар, ырганы ханна улаттар. Онна Николай Григорьев, Александр Румин, Николай Усинов, Михаил Плотников. Олус интеллигент кисилер болуктара. Онон беhe бу кисекендиттен тотатына а кеберге көһөкпүт. Яраби балая лыткинга, Аксаны киккиге улла. Аксаны киккиге хапсай түмүкнere отут сүкүндө калды. Ок, аял шо бата камсанын көрдө. Билен текене хертинен кыйын хер. Билен көбөт тахыга. Ок, Дмитрий Гуляев ыган үлләнерер. Бу көрөн көбөндө хадда кудук болта камсанын эрелери. О, көрөн көбөндө Дмитрий Гуляев. Көбөр тахыга күжөн тахаран, үстө тохтурен көбөр тахыга күжөн тахаран үстө касанын кыйын хетисте. Дмитрий Гуляев тата. Дмитрий Гуляев гадылыбет. Натуол алыс үчүдүк кыян. Атага капсалары көдөрөн халкы үсенгилге кыйтыры токтагыста. Эби билин а көбөргө көбөт. А көбөргө атыктабыллар битеренде бит тахандар кисен эрелер. Онтон Николай Григорьев бараханан улубунан Себастьян Александр Рюмин бакыйны сорунна. Билиңде көбөргө таксактара Николай Устинов кылмуннук амма онна кенюторы Михаил Плотников. Көк муннук багласкай махамас. Яра Николай Устинов, онна Михаил Плотников киреннер кисенерилер. Билгентон икки дааны, икки дааны уолтар кихи уолтар да хунир уолаттара тагыстылар. Улах жинна. Арханы ханна уолаттар. Көрөбү көдөттөн бу кисиге арыйдааны опыттаах манчары призера Николай Устинов. Фаворитнан сын-сынылар кинери эдер. Кыйбыта копутадан үлбә хонтан Михаил Плотников бәтеме Андроға бирген призеры болар. Роман Цыпанин бирген призеры болар. Үлбә кортилеге дә кирен кисен. Эме әлбәттә мәсьәләстә улус хаста дәүләт чемпионы болар бу. Михаил Плотников. О, када. Николай Устинов шо батык умсатардан көрдө. Онотон кейде суллубата нигынан бир балы бәтия сорунна. Асан билинги туруна бир нонга Николай Устинов туатыр. Бу Михаил Плотников аттан мән қаластан Федерация кубогар икките супурчу кийсен турда. Онотон кини Петр Табунановы унананатын күчтәг болтыры республика аттак капсажытырын кайталан эме видеолатырын өрдөн турда. Асан бир нога Николай Устинов капсыгында бахылы көһүлү худжар. Қапсығытыттан 1 минут түрден 5 секунда аға ұста. Киси ботта билиңи туруна бир нолга Николай Устинов қапсығына кайнер. Жәрі қапсы түміктері. О, қыды. Оны олтыр екен тәпсен көрділер. Легентон Николай Устинов. Кейтен нарыға хаджар. Биба Николай Устинов. Асан икен олға болла. Михаил Плотников дебрин тугыран оронна да. Николай Устинов бұттан бәті қабарсыға өркімнен тиен олорон онна әрчілден қабарсыға төніме тосту тренерінен білән әлбәқ оғыны тустуга уйбут киһи болар бәтә амма амматтан төрүттәх. Бебесі күнді халла кен оқсанынан Николай Устинов қапсығыны кайны. Дәрі күнді халла, онытын көрбі күрдік кен оқсанынан бағынан кайны тесте Николай Устинов амма. Оңғыдан маруттан Николай Михаил Плотников Утарсачыдыгар утарсыны оморто. Балайма кисе хатата енді тепте мағару. Нері білен сәттон келләхтерге. Эдер Уолтер қапсығын сағылықтыра. Манна Серафим Терентьев, Александр Илларионов амматтан тақын кисеттірі. Серафим Терентьев мән қаңалас. Онна Александр Илларионов амма. Отын кен тон килла отыр киселері сағалан. Шыданы манна отыр балалар бит билген. Василий Афанасьев, онна Андрей Протопопов тағыстар. А кеберге. Саха Сирин атыр бұл қапсағачыдың көрін кебейін. Василий Афанасьевы Саха Республикатының абсолютный чемпионын. Нертон киси салғанар. Василий Афанасьев, онна кинетер көк онтан киси ажар. Андрей Протопопов усалдан. Кисилere салғанар. Асан олты кенері. Билги туругунан 0-0-га. Василий Афанасьев бит баллы бәдер сурунна. Муметтен өркемнерге. Афанасьев Белый медведь спецназка үлі дебута. Тонде көңіл тұстуға бұл Василий Афанасьев ме бұл ағай дері республика курутун дот кистен месләһәрдә. Битәһеген бу үстө таламна төр тустан. Кисместе бу бута, оны текене Владимир Коломиеhe, оны оны анатын көрт телеге. Олохчу кисетлә. Василий Афанасьев Мелинданы олохчу форма хәдәр көтә биде. Оу, көрөбү күдүк. Василий Афанасьев утырсачыдын сатардан түһәрен. Әтәгә көн сорунан да. Кайтыры тоқ үсәгергә әтләк тагыста. Билинде кытлаһаны көрөбүт. Василий Афанасьев хадда күтүк кешебитни унаттан күндү көрөчлөбүн. Эр жоннору барытын бу кебит бирахнини титиксин кадли магарабын. Хасы катыр дааны тон бехи финаллары бартын бехи набытыр көрөрүн. Бүгүн оттон беги берибит манын хомуя хөнтүмүтүнө чаа тиен келле бары чеген чебди кыддын спорду таптан спорду ытыктан. Анын сефирге көршө кадери. Ыҥырар эйигин дойдуҥ Сөрүүн салгыны сайары Көмүс долгунунан куһары Сахалыы сайыны бэлэхтэри Ыҥырар эйигин сахам сирэ Сүрэххэр баар уостубат төлөн Ыҥырар эйигин сахам сирэ Сүрэххэр баар уостубат төлөн Уостубат төлөн Баргыга сыгыскэ Сахалыы тылынан этитэ Хомуһум хомоҕой тыаһынан Үрүҥ күн эргиирин батыһан Оһуохай оһуордан таһааран Ыҥырар эйигин сахам сирэ Сүрэххэр баар уостубат төлөн Ыҥырар эйигин сахам сирэ Сүрэххэр баар уостубат төлөн Уостубат төлөн Уостубат төлөн Сахалыы тыыннаах Сахамин! Махтал буолуохтун үтүө киэһэнэн тапталлаах көрөөччүлэрим бүгүҥҥү үөрүүлээх көрсүһүүгэ айар киһибэр маанылаах Хылдьыполга битэриэхэ үс сүрэхтэн махтанан тураммын бүгүн ыллаары туйаары эһиэхэ анаан бэлэмнэнэн бу оҥостон турабын альбомум сүрэхтэнэр кэрэ киэһэтин миигин кытта мантан киэһэ бу залынан олороҥҥут тэбис тэҥ алыһыаххыт үөрүөххүт көтүөххүт диэн эрэнэн тураммын салгыы ыллыырбын көҥүллээн. Саҕахтан саһарҕа тэтэрэ тахсыыта Үрүмэ үүт туман үрэхтэн көтүтэ Биир дьикти сарсыарда түннүгү манныгар Маҥанат таһырдьа чырылыы кистэҕэ Ол дьоллоох уһун суол төрдүгэр Олоҕо айаса түрдүгэр Аһаҕас халлааным анныгар Аяса айаннан элэҥнэ Оччоҕо ороҥҥор далалан сытымар Эр бэрдэ бытаарар хойутуур буолумар Сыбыды хайаса үрдүгэр түһэҥҥин Дьол көрдүүр айаҥҥар күн диэки көтүтэр Ол дьоллоох уһун суол төрдүгэр Олоҕо айаса түрдүгэр Аһаҕас халлааным анныгар Аяса айаннан элэҥнэ Хайа ханна бааргытый? Орто эрэллээх доҕоруҥ, ол дьолуҥ туһугар сиэллэри көтүтэр. Олоҕу эрбэрдэ аккыттан суллума, салахтан самныма, охтоохтон охтумар. Ол дьоло уһун суол төрдүгэр, олоҕо аяса түрдүгэр. Аһаҕас халлааным анныгар, аяса аяннан элэҥнэ. Аяса аяннан элэҥнэ. Hey! Онтон бүгүн ыллыыр ырыаларым буллаҕына бу сылга омук уолан тылларыгар Виктор Иванович Хон тылларыгар ырыа бөҕөтүн айылынна. Ол ырыалар баар буолуохтара, ону тэҥэ биир дойдулаахтарым ырыаларын эмиэ хайаан даҕаны толоро сылдьабын. Ол курдук билигин эһиэхэ Анна Барашкова репертуарыттан ыллаабыт ырыабын Сахаҕа диэн атаах ырыаны бэлэхтиибин көҥүллээн. Хаһан эрэ былыыр-былыр хаҥнан хаалбыт хара хааннаах, ахсыма туорҕата һыттыктаах, кумах куйаар киэҥ дуоллаах. Баай куораттар солотуу хобуордарын саатаан туран сатарыппыт, дьөһөгөйүн чөмчүүк туйаҕын, дүрбүөннээх дүҥүр тобулҕана, добун халлааны хайыта тыыран, суостаах сураҕын соргулаабыт, туойдахха бараммат чулуу мааны, олоҥхо номох олбохтоох. Кырыытааска кыһыллыбыт, кылааннаах кэрэ тыллаах өстөөх, кирбиэннээх дарбааннаах олохтоох, түүр омук төрүттэрдээх, бороҥураан хойучуордаах, самныбат саргылаах сахалар буолабыт. Төрөбүт сахабыт сирэ сайына тугун кэрэтэ, ырыата тугун дьиктитэй, халлаана тугун үрдүгэ, олоҕун эрэ ханыттан куһаҕаны баҕарыма, саха саханы.